Ибрахим, вайга наб яйта вара, уже вайн хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьйсуш. А так صعب. А так صعب. А так صعب. Со хӀинца цхьа накъост больницехь ву, цӀахь ву иза. Кхо буккха дерг ву-кх и. Ну, больницера цӀа веача вистхир ву аьлла. То есть он должен мне предлагать что-то. То есть он уже предлагал, но, типа, хӀинца хуьлий, мотт бийш ву со цара. Короче, им нужен работник здесь. Поэтому я должен ещё продержаться, ещё чуть-чуть надо продержаться. Эти больницы, да, бронхит, ну, да, не хила, и ден дан шина. Короче, иштта положение ю. Так, просто и это, цхьа раз аьлла, юкъара дӀаваьлча, всё, аьлла, дӀа ма вер ву со. Раз начал, надо дойти, то есть пройти до конца, аьлла, иштта хета суна всё равно. Оцу видео тӀе Ахматовича сурт хӀун дан диллина кхеташ вац, со цига Путина сурт ду хила дезаш. ХӀунда аьлча ФСБ кера Ахматовича кера ма яц. А? Иза иштта отводящий ма ю, хӀара кхузахь чу хецна хороший русский шеф, иштта цара отводящий. Как бы чеченаш бу между собой, иштта гӀаьсхишина хӀума ца хаьа цара хӀун леладо. Государственный ничего баьхкина вай дам. Нохчийн зударш наложницаш беш болу государственный чохь буй те? Сразу Ӏалам ца лато, как мое имя. Уже со Бари, пацан, цхьа шун сийсал ма хеза. Моллам ца кхайкхинера ван лерга. Ну, со уже то куьг хьалаенчун дин эгош вара. ХӀинца Башар, это, короче, Башар, это, цхьа наказание ца я. Да, Ӏийса, хьажал, хьайн мал кхайкха дуй, цхьа иштта буркъаш беш, хӀума хезий хьуна, тӀаккха ислам тӀелаца мегар ду. Мал кхайкха, бакъду дац хьажа. Если учуешь там запах. Я официально говорю, что я выбрал Владимира Владимировича Путина, лидер мира. Ахмат сила, Россия мощь. Фу, бех ма биллаш, хинде, вообще хинде. Бех, да, бусалба динехь, аьлла мегаш ма ду, пайхамар волуш, шайн денаг хьалаьцна. ДӀа ца яц. А бех, да, бусалба динехь ма бу. Хьан дас аларе тӀаккха? Сан дас, сан дас, и аьлча, сан дас дӀабошар бу. Хьан да бусалба вацара тӀаккха? Да, муха бусалба, бусалба цхьа нохчи ца хилча. Представь, я. Да, думаю. Вах мичара ву, хьайна мила ву дийца? Ма да, итла дела, ца вешу. Беш тагийца, самукъадолуш вац. ХӀокхуза хьажа. ХӀокхуза хьажа. Постоянно хилам, хилам, самукъадолуш беш. Хьажа, хӀокхуза хьажа, хӀокхуза публикаци. Наш брат нуждается. Ой, вообще рубает. Рубает, ты серьёзно? Да, рубает. Дагам, даг ца дош. Наш брат нуждается в помощи. Социальную помощь дети не получают, так как их отец сидит в тюрьме. Несовершеннолетние дети не могут сами брать деньги. Я жена Цуцуева Мухаммад Салах, со мной шесть детей, ещё три находятся у приёмных родителей. Их у нас забрали. Забрать, да? Собар дела, у нас забрали, забрать дийр, да, сардерш. Нормально, хьай дӀалелча, да, ФСБ мотт вогӀий, хӀун аьлла, шун дӀатогӀий. Нормально, хьа велча. Хьай нийса новкъа дӀа а лелаш кхуза. Хьан гӀуллакх а деш, дӀалелдаьр, атта ма дара. Я не получаю пособие в Бельгии, у меня нету документов, тут и по закону Бельгии у нас нет официального брака. По этой причине они сначала мне не давали разрешения находиться с детьми, поскольку я уже год. Короче, и дукха из ахча совнах дахаеш, брак, развод, развод, беш, короче, гӀурт бух. Юха вахана цхьанна ФСБ-н тӀе болх беш, стучать деш, иштта ша хӀун лело до ца хууш, цхьа гӀурт бин, по сути, хӀара цхьа недалёкий цхьа пекъар ма вуй, дац, цхьа пекарь. Иштта ваг лоцу цара, дац, цхьа дӀалела, хьалела ца хууш, я нормально нийса. Ӏама мо цара зато лела ца хууш ваг. Кел дийца хӀума дац и къанделла шинара ца дийцча? Дела, цхьа чу тохана цхьа тема, бисмилла. Уьйцуре кху накъо. ХӀара тахана 3 и атлас яц, цо сецуш меца дела йоху хӀара Telegram. Да, иза, цунна тӀе ер уьй атлас ю бохуш, инопланетянаш буй бохуш. Пурга эр иза, знаете, что это. Ой, украинцаш Кремер мост шен дех дӀатоьхна боху. Сам тема яц. Шех цхьа тема. Ахча даккха вариант яц цхьа. Вац шу ян тема. ДоӀа дичарна Аллахо хьалуш ду. Ахча, хӀара ца гон, хӀинца гайтинарг ахча даккха а вала. Полностью вай хир хезна спасти вайнаш. Дети, не надо, ни помощи нету, не надо, нету. Цхьа иштта нормально. Потихоньку, шета аккуратно, дӀа ца лелаш, но цхьа резко иштта деньги дахка а иштта. Резко. Иштта хӀун я иза? Деньги. А, это иштта агӀорам ца дезар вайна. Иштта агӀорам ца дезар вайна. Да, да, это нормально, аккуратно, нормально варианте есть. Цо санна да, доккхуш догӀан. Специально йора бар йорш. Мамас Ӏамир бу йорш. Вообще доьшуш долуш бац шаьш, яр государственники. Бамбам тагята, бамбам тагята. Да, да, тагята. Хьалха яьлла ерш ма ю шу метте, ахен. Тхьамдавина Ӏаш ма ву шу иза. Хьан дӀайга мегар ду, хьан дӀайга мегар ду. Хьан дӀалахьон вай бесплатно. Хьадийца хӀун гучу дела. Суна хьан юха хьавайча бамба. Всё нормально. Цхьа жин дӀайсвет дика вара суна. Соьгара озина хьан ма вехкарш. Хьан педофил, къамел таса, Да, цхьа цицка да, цхьа цицки, цхьа клубок гина, ловзуш, и санна, цхьа хӀумма яра сан бан. Хьай куьйкара педофил вуй гучуваьккхи хьан, кегин, кегин. Кхера озина хьан вехкина. Вообще, цхьа бег вехкина, хьан кхуш ма ву хьан вехкина. Иза саг ца хилла баьлла дац. Та легко определять, вай саг вуй, ваций дац. ДӀаяла дезаш дара бамбел. Сийсар ас цуьнга аьлла, ала дезарг, и доцург аьлла ас цуьнга Сийсар. До этого он Ванет амца ханцун разжалатан зоин. Ху аьлла хета хьуна? Примерно атеист вуй бамба? Вообще бала ам бацар мила хуьлучу бадаг дийсла. И буддист вала. Болар дамза ваьккхина. Последнее время Ӏийса кху чу такъо гӀерташ лелаш вара иза. ХӀун вийра цунах Ӏийсас хьатӀекхош хилча иза? Бамба ибн Абазин ца вуьйцуш? Деш дара, цхьа деш стаг валаве бохуш. Дела хьоьга даим лоьхург ду. Лоьхург. Иза гӀазкхаша использовать вина ваьллачул тӀаьхьа, эшкал боьха тухум бохуш, хӀора дийнахь дуьйцуш ду хьоьга, всё равно шайниг лело хьоьга. Бамба Зюрзикете бохучун чат чохь стабильно язош хӀун. Зюрзикете. Саннаг. Саннаг. Встретились два одиночества, улица. Ой, Каспи вайн, хьаерзина оцу Зюрзикете, со хуьлуш ду те цуьнца. Штакетник керте еш ву боху, между сулак и он, и он ядана, штакетник керте волалла ба. Ибра, хьуна хӀун аьлла хета, хьаерза еза аьлла хета? Каспи ба? Ца боху вуьйрес. Суьйлишкахь ду вай латтанаш. Ва вежарий бац уьш тайга латта. Суьйлишкахь, гӀаьскхишкахь, дерг ша дерг хьадерзо деза. Не, тахана ца боху аса царна. Мох паргӀат а баьлла, ца дахча боху аса. Хьадерзо деза деш, лаьцча хьадерзо деза. Ца деза иштта. Зурзукете золотое кольцо ара а ваьлла, цу чуьра золотое кольцо чуьра ара а ваьлла дерзийр дац хьуна ши цхьа хӀумма хьан. Цигара хьаер волуш ма вац яра. Не. Лаьттана ша иштта дерзо ца деза, боху цхьа. Цу чуьра ара кхуьйсий. По закону дан дезаш ду ша дерг, мел деш, нехан цӀенош дуй уьш чу хевшина Ӏаш болу. Царна взамен нагахь санна гӀаьскхаш еллай цхьа кхин меттигаш. Меллаша цига дӀадехьа баха беза, шайн царна хьаелла. По два-три раза елла баха царна уже, насколько бакъ ду ца хаьа. По три дома делла. Да, цига меллаша дӀадехьа баьхча, шен и конкретно керташ, цӀенош, хозяеваш, царна дӀадала дезаш ду. А так цу территори тӀера дӀабовлий, иза уже кхин вопрос ду. ХӀинца цигахь Ӏаш болу суьйлий буй нохчийн территори тӀехь. Вообще не домаш, а ша территори юй. Иза уже выбор хӀотта езар ю царна. Либо уьш вай гражданаш хила безар бу, либо ша Российский Федерация дӀадехьа, тоже гӀаьскхашца цхьана аьлла договориться а дина, царна цигахь цхьа меттиг хӀума нисъяйтина цара иштта хӀума. Просто цхьа ара туьйсий, дӀатуьйсий, вай, короче, как бы гӀаьскхи дац, я суьйлий дац, ну, по закону дан дезаш ду кхин доцу дича. Буьйса хила йо тӀаккха. Муа? Буьйса дика хила массеран юха тӀаккха, халиф хьан хила буьйса дика. А, ма шо, буьйса дика хьан хила. Хьо хӀун ала вала, буьйса дика? Буьйса дика ю ала вала, буьйса дика кхойкхуш ю ахь? Доброе утро, добрый день ма ала. Саламун алейкум ала бах вай. Шен шича ала ин. Шен шича ала ин, хьан веанарг вац. И хьа а ца хеташ дац, нохчашна юкъа хьан веана. ХӀун аьлла, иза гӀаьскхашкара хьаэцна ду шуна, цхьа хӀун аьлла, иштта мила ву социал? И цхьа Фатхьи боху цхьа, я кел вацара. Мила ву те? ДӀагойту. Биллахи, те дӀадолуш ду бара иза. Халиф Мухаммад ву со. Маршо, ма. Маршо. Халиф, ас и гӀуллакх дера ву ас хӀорша, ас ай доттагӀашка дӀа а йовзийтира ву. Ладно, ну, оцу цигахь долу низамаш царна дӀалелча олуш ву хьо, хи цхьанне кеба, цхьанна дена отчет еш вац хьо. Делла да, пӀелгашна шайн цхьаъ ма ву, сайн нана а эцна, кхуза дӀавахаш ву со, кху гӀалара. Хьажа, цхьа цигахь личный хӀуманаш дуй, оцу личный хӀуманаш тӀе вообще ма вала хӀара. Сеть юй русского международного исламского терроризма. ХӀара иштта дуьне а дац цуьнца бороться далуш, да? Бороться-м дало цаьрга, но хала ду-кх иштта, хьалегӀий фонарикица. Дийнахь лехьа еш. И ша йолу мезий ю иза цхьа, гӀазкхаша дӀасахаьцна. Цундела иштта цхьа личный хӀуманаш тӀе иза мегаш дац кхузахь долу хӀуманаш. Аккуратно. Хьо цигахь верса иза хьайн. Как порядочный гражданин, либо как, если ты в статусе этого мигранта конвенционного, хьайн по закону, короче, дан дезаш ву шаьда. Кхуза хьо вари, со вари, я цхьа личный разборка яц вайн кхуза. Личный разборка, хьо цхьа личный хӀума хасто шайна, хасто. Общественный гӀуллакх и кхин ду. Вац ма со, ИбрахӀим, личный ду аьлла, ас цхьа а хӀума даже сайга тӀе волу аьлчи, цкъа шовзткъа кхуза вахана со. Со уже тӀе а ца воьду, цаьрца дийца ма дац, тӀекхаьччинчу корта баккха беза цунна, кафир ву, муртад ву бохуш, цаьрца тӀе ца кхуллуш дитина дац хӀинца. Ас шайн вовшах а тухий, полностью куьг таӀадай. Тхуна хӀокхунна корта баккха а лаьара аьлла, заявлени а язъе. Оцу ООН-е, оцу ПАСЕ, там, Европарламенте, массанхьа. Цара къобалдо иштта кортош дагӀа, халифаташ дӀахӀитта, шариаташ дӀахӀитта. Пожалуйста. Хьовсалаш шайн хӀун хуьлу кортош цигахь догӀуьйтуш ву или. Меллаша коллективный жалоба ду, иза яза а дай дӀачуло. Цигахь шу корта боккхийта я хӀун йоккхийта гур ду вайн тӀаккха. Мухьаммад, хезаш вуй хьо? Хезаш ву ваша, хезаш ву ваша. Деши хӀинца Украинехь вуй хьо цӀа веана? ХӀа, дай ваша, дай ваша ву-кх. Суна хаьа, дика хан ю тхо связе валаза. Дуьне дина цара-м такфир сан ваша. ХӀара цхьа хьо Швецехь ву ма, цунца хьо ца ваьлла вуй? ХӀаъ, ву. Цхьа чистокровный араб аьлла ву цигахь, вайза TikTok чохь хуьлу кхин. Делан да, ас оккхе со хӀара ерг инцидент эккхла, со цхьаъ вара ваьлларг. И массо а нохчашна юкъе цхьа и тадаш, и дай деш, и некъ байбина дуккха нах чубовлуш. Ну, вай хьажа муьридаш, кхиберш, пхьармат. Ткъа цхьа нохча хӀума дуьйцу. И чистокровный араб как раз оха вуьйцуш варах ца вайна. Оха Швецехь ву иза элира цара. Вуна суна со Ӏаш волу гӀали тӀехь ву элира цара иза Ӏаш. Оцахь скоро, очень скоро бохуш, цхьа нашида а латтой, цо зударий а хьийзор бу шу бераш, лайша бийр бу бохуш. Ӏаш волу гӀали тӀехь сан бӀаьрг вайна вац и цӀачунена, со Ӏаш волу гӀали тӀехь. Ну, хуур ду-кх Дала мукъ лахь, кхузахь валахь суна карор ву иза, каравахь шен мажа яийр ю-кх вай цунна. Личное хӀуманаш дац. Макалов санна кер ву. Макалов ву. Дин тӀехь. Личное хӀуманаш, самодеятельность кхузахь лелда вариант яц. Кхузахь Ӏедал шайга ю. Шуьгара. Иза. Иза TikTok ю сан. Ас ялан тобанаш уже дӀакхайкхина, уже Делахь лийча цхьаьна деха хӀума дац, ас аьлла со сой зуькар деш обычно саг ву, айса лело долу дин ас сай чохь леладо аьлла, ас Нохчийчохь мифический халифат хир долуш дац шуна. Я будулачи, я будулачкаши хир болуш бац шуна аьлла, шайн гелаш коьрта тиллина аьлла. Цхьа жиммалц вежарий, йижарий гӀо дайш цу чохь, цхьа жимма накъостал дай, вистхила хууш верг дош ала хууш верг, ца хууш-м со ву, ца боху ас, ну, шуна хуучул суна-м ца хаьа иза. Баккхийнарш. ХӀа, иштта марха кхобуш ламаз деш вуй хьо? Делахь, сан сайн хӀума ду-кх иза, даш, ца даш. Не, дуй дац, ма ца боху шуьца. Вай хуьлу-кх, цхьа ламаз ца деш, нах хаа баьлла вайна тӀаккха, шаьш бусалба ламаз дийр долуш вара-кх со, муьлхачу аятехь ду хьуна. Сан ваша Чукоткехь ву иза, цигахь вариант яц. Аттен дӀавара, вара, вара. Шайн ларвала лаьаш валахь, хӀумма а дац. Ас тӀехь ца аьлча. И ламаз деш вуй хьо, хоттуш верг вац. И цунна цхьа эхь ца хета аьлла хета цунна, и къамел дан, и ша дуьйцучун, и къамеле бух боцу дуй ца хаьа цунна. И, ну, хаьара цунна, эхь хетар дара. Хьо ма вац, хьажал, ас хьоьга хӀун боху хаьа, цундела хьуна эхь ца хета хьуна, и цу ламаз цхьанне аят чохь доций хаьара хьуна, эхь хетар дарий хатта. Не, хьо ма вац, и деш вац. Эл возлур вац, я кхин дийр долуш ма вац. Суна хаьа, хьо воций, хьан да варий и деш? Дер вац, Дала мукъ лахь, дийр долуш ма вац иза. А цунна дас ма ца дина, я цунна дас ма ца дина. А дош хьахийна ца хилча, ламаз аьлла дош хила ца хилча, Къуръан тӀехь муха до хьай, собар де. Шен тӀе тойжан деш до хьай. Ас хьай дайша хьадеана ду, хӀунда аьлла? Дайша хьан цхьа хӀума ца еана, хьан болтаьцна царна хьал чохь. Валлахьи, сан дас дина, сан ден дас дина, сан ден ца еана, хьан дайша цхьа хӀума, хьан дайша ламаз хуьлу ца, болтаьцна хӀунда йоху чохь. Хьан тӀе агрессивный чит ца деш, нормально. Не, ас сразу, Ибрахим, вот цхьа муха ду, цхьа шака сан цхьа, муха ниш хьоьгу, хьан дайша, Хьан дайша, массара а ца дуьйцу. Нормально, дискусс ма дай вай кху тӀехь, цхьанне сий тӀе кхуьйцуш вац, цхьанне гӀо ма бохуш вац. Аккуратно дийца, вовшах кху чохь дистхилар аккуратно. Ой, сан аккуратно кега вайш сан, да, цхьа сиха а ца луш. А, дика ду тӀаккха, нохчалла мича боху? Нохчалла дац дайша лелийна дерг? Дера со сайн гӀиллакхаш лелош ву со. Суна цхьа дино новкъарло еш яц суна сайн нохчалла леладан. ТӀаккха цу тӀехь язъе дац кхечу къаме вахча церан низамаш ларде аьлла? Аса лардеш вац Францин низамаш. Дера ву, Дала мукъ лахь. Француз, бусулба дина, именно аш история хьаэцча, история ешча, 17 век, то есть 18 век, заман чохь дуьйна хааделла ду иза, 12 век, я 13 век, я нападкаш хилла церан со стороны Дербента. Но чекх ца яьлла-кх церан иза. Окончание 17-го, начало 18 века при Мансуре Ушурма, цу хенахь Мансур бусулба цхьа а волуш, но частично пӀелгаш тӀехь багарбаллал дуй, хӀинца муха хир ду иштта, хьенех динарг юрт йистехь цхьаъ бусулба семья ю, дехьа юртахь кхин цхьа шина семья ю бохуш. Иштта хилла-кх и хуьлуш дерг а, то есть шаверг хилла вац цигахь. То есть в 19 веке масштабно ислам начал развиваться, то есть как бы расширять свои границы через чеченцев, которые присягнули на верность имаму Шамиля через мечом. То есть урс дика детташ, нах байа а бойуш, иштта тӀелаьцна ду иза. То есть 19 векехь даьржина ду хӀокху бусулба дин чохь. ТӀаккха хӀинца Ӏад хӀунда ца дуьту цара и тӀаккха и дин? ТӀаккха нийса дин ца хилча, Государственный. Кхечара Ӏад хӀунда ца буьтуш? Государственный. Алло, алло, вистхуьлу. Церан хӀолцана вай цхьа иштта аккуратно, иштта обсуждать дан меги вай иштта. Хьан хаттар ло хьай далахь, иштта хьоьга хаттар луш, иштта хӀокху аятехь. Соьга цхьа, со деш вац хьуна, аят суна, иштта ца девза хьуна, со цхьа муха ду, сам гӀийла стаг ву со дин юкъахь, дарий, сайн ламаз до ас, марха а до, кхобу ас, кхин сов даьккхина цхьа. Хьенан вирдехь ву хаттар, хатта меги. Дела, Ӏовди вирдехь ду волуш дара оха. Со ву Аш волу Дала эле тайвел Ӏовди. Уьш борам законна кӀентий, хӀинцале йолу Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб боху зуда юй, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб боху зуда юй. И зуда хьалха а яьккхина, 19 веке бен еана йоцу йолу. Цуьнан идеологи тӀе а тоьжна, Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаби идеологи и зуда бахьана долуш дуй, Нохчийчохь дац шуна вай тахана. Даймахкахь дац шуна, разрозненно кху дуьнен чу декъа а декъа Ӏаш ду вай. Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб, цунах тера йолу Хаттаб. Ваша, и зуда яц и, и Ӏарбо ву и. Кхетий, Ӏарбо, шен Саудовски Арави хьавеана саг ву и. Зуда яц и, зуда это выше него. Государственник, хьоьга хаттар дара. Француз, бехк ма билла хьуна. Государственник. Вай Ну, вай цхьа вайн хууш долу хӀуманна тӀехь иштта обсуждать дан мега вай, иштта хоттарг хьоьга хаттар хоттуш, вай. Ас сайн лаьачунна жоп лур ду, сайн ца хуучунна, ца лаьачунна ас жоп ца ло эр ду. Хьажал. Ас хаттахь. Хьажал, хӀинца со сайн долуш долу хьал ала ас. ХӀинца сан нохчалла бохуш долу хӀуманна тӀехь, хӀинца ала дашна, хӀинца со цхьа цӀе яьлла сан чохь, сайн семьяций со вогуш даьлчи, со хьанах тешар вара, со сайн нохчичунах тешар вара. И къаркъа муьлш и дӀаваьлла уггар конченный наг санна и валахь а, со гӀо дан дог йохо сайн нохчичунах хир яра-кх сан. Кхетий хьо ас бохучунах? Цундела вай хӀокху чохь а вай ша дерриге нохчий, вай вежарий ду вай. Вай хӀинца хьоьга цхьамма хоттучунна хьан хьуна хӀуьттаренна дац хьуна, вай мелла а вовшех цхьа кхета хьовса гӀерташ ду хьуна вай. Цундела вай иштта аккуратно, иштта обсуждать дайта хьовсуш, хӀума чайне ца лоруш, вай кхета а хьовсуш, хьоьга делла долу хаттар хӀуьттаренна дац хьуна, но хьо эц балхана цхьа кхето бохуш ду ма дехьа ду. Халиф, Халиф, вистхила. Халиф, чу ас бо. Окхо цхьа генара хаттарш ло, окхо со генара хаттаршна дала жоп дац. Ма дика ду гена, аят номер олий, ламаз муьлхачу аят аьлла. Ца довзуш, суна ца довзу. Ас сайн дайша хьайн дайша доцуш долу хӀума, хьан дайша ца лелийна, хьан дайша лелийна хьуна мотт. ХӀинца цхьа кхин цхьа собар де, ца лелийна боху ас. Ва муха хьуна хаьа или дика я суна хаьа, сайн дас, сайн ден Суна хаьа, хьан дедас цхьа а дин ца лелийний. Ва мичара хаьа хьуна? Ва хӀинца хӀун, и цӀахь Ӏаш вуй, ламаз, марха а долуш вуй? Ламаз, марха кхаьчна бусалба хуьлу. Шимме сабар де хьуна цкъа, шимме сабар де хьуна. ЧӀогӀа дехар дара сан. Вай къийса а ца къуьйсуш, хьажал, цу лелийна ца лелийна бохуш дерг, иштта и подход, иштта цхьа жима ца нисъелла, цу бохуш дерг хӀун дара, и хӀума дойуш лелийний те бохуш долчун тӀехь, иштта ду цо бохуш дерг. Хьо сиха ма лолахь, государственник. ТӀедало. Ийсела, государственник. Да, государственник. Хьан дена, хьан дедена кариъна зуда яц бусалба динехь, дӀанисса мегаш дуй хаарий? Хьажа, Хаар я ца хаара? Ӏадат дац вай дуьйцуш дерг, аят ду, 140 аят. ХӀан-хӀа. Хьан ден, хьан деден хаарий боху ас. Хаар я ца хаар, ахь жоп ло я ца ло ала? Ахь жоп ло я ца ло? Хаар я ца хаар? Шича вита, шича. Собаде, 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 собаде. Собаде. Хьан верза шича яла, бусалба любойчун мегаш ду, бал. Керст динехь ма нисса, ара хьалоци, керст динехь дӀа ма нисса. Керст нах бита, хьан дени, хьан дедени кариъна зуда дӀанисса маге хаарий боху ас. Нохчи, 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 Ӏадат. Хьан ден, хьан деден и хаар я ца хаар олий ахь кху чохь? Хьан деден хаар я, ала тӀаккха и. Ала. Ас ца хиъна со, ас сайн нохчалла. Айхьа ца ваьлла со цӀа сайн деца, дедеца. Хаар бо, ас сайн дена, сайн дена, хӀинца ца хаьа бо. ХӀинца ца хаьа сан дена. Халиф, сабар де. Ваьз доцуш хьан дин ду. Ваьз доцуш хьан дин ду, алло, алло. Хьан дин ваьз доцуш буйа дин ду. Государственный, хаттар дара сан. Собар де, собар де, собар де. Нормально, дис ца хило вай, ца хило иштта. Просто къамел хьайда а дина иштта. Да, всё, хьо дӀавали, хьо вали. Ца лууш хилча, ма далле, жоп ма далле, ца лууш хилча саге. Цхьа хӀума ала а ма бара. Цунна ца хилча, я цунна хууш ца хилча, цуьнга ма алийта иза. Хьуна хаьа, ахь ала деза, хьажал, хӀокхузахь хӀара аят ду, хӀара аят ду, кхо и баха, я и ца баха. Шуна ас доьшу шуна аяташ. Пайхамар сайна шалац. ИбрахӀим, ахь нийса боху ас тӀехь, государственный хьоьга хаттар ду. Ас хьоьга хьан гӀо ваьлла, ас хӀинца хьалха халифиг. Дин чохь баруш ма баха, дин дойуш бацара ала мегар ду-кх цо. Вай Къуръан деша хууш саг а вацара, цхьана метте цӀена гатана юкъехьара чин догӀу лакха тӀедиллина лаьтташ хуьлура иза. Деша хууш чохь цхьа а саг вацара. Хьан веана цу молдо цхьа хӀума шуьйцура, иштта аьлча нийса хир ду-кх и тӀаккха. Дин дойуш дарий, дин чохь варий, дин чохь мичахь вара, цхьа а вац вай дин чохь хилла, юххехь даже. А ди боьха дин чу вала йиш йолуш ма вац цигахь, нохчий хила йиш йолуш ма вац цигахь. И совет Ӏедал долчу хенахь, и дин Ӏамо школе, и нах бай, хӀунда байина тӀаккха вай гӀазкхаша керста нах? Цхьа а дин Ӏамо гӀерташ вийна вац, обарг зенамин проблеминаг вину. Бийна цара цу хенахь, советский Ӏедал долчу хенахь, кто не хотел подписывать бумаги с ними, молла дӀакхойкхий, молла хӀоттеш ву йо, дӀакхойкхий саг, цуьнга тхуна тӀе болх бе волуш, удостоверение хьан ло хьуна, яра ло хьуна, хьайн болх бе яра ахча ло хьуна олий. Хьо болх бан гӀерташ ваций, бийр бац аьлларг бойуш бара цара. ТӀаккха и молла мила вара, хӀун дин дӀахьош вара, дин, бусалба дин дӀахьош вара? Молла цхьа а хьоьхуш вацара, царна мел ву, молла ву бохуш, царна тӀе болх беш вара. Шайн зал ала хьа а веш, мел волу молла советские времена. ХӀинца а ву. ХӀинца мила ву хаьа хьуна? Маьждиг жима, самый маленький маьждиг дуй, цу чохь вега 130 зарплата ду хьуна цунна. Бесплатно машен ю хьуна, салон ю хьуна, бесплатно. ХӀинца понятно. Ва советские времена то же самое дара хьуна, цхьана гена ца даьлла хьуна иза. Государственный. Со хьоьга агӀо, хьажалахь, француз сабар де. Государственный, со хьоьга агӀо ваьлла хӀинца, хьажалахь. Халиф, со хьоьга дала хаттар ду хӀинца тхан шиъ цхьаьна нисвелла. 4:24 Къуръан чохь хӀинца айхьа аьллачунна бух бало меттиг буй хьуна, суна государственникина хӀинца бух беза тхан шинна. Экран тӀе дӀахӀотта, гайтийтан доказать дехьа тхан шинна. Суна интересно, да, суна. Вайн довза дезаш ма ду государственник, вайн довза дезаш ду. Вайн довза дезаш ду. Лелийна меттиг дарий, лелийна меттиг гайтеса. Оксана, цу тӀехь язйина далахь, Бусалба, шу бусалба доцу дела, уьш ца лела доккху, шу бусалба ма дац. Лелийна, собар де, собар де, лелийна меттиг, доьссина меттиг ма ю цига язйина. Мичахь доьссина ду, язйина ма ду цига иза. Ва мичахь доьссина ду, хьажа, мичахь маца доьссина ду, цигахь шен леладан мегар ду аьлла, Делера ду аьлла, Делера аьлча, АллахӀера ду аьлла, хьадаийтина ду Мухьаммад пайхамар, цӀа доццийна иза. Мегар ду аьлла. Лоьхаг, цо хаттар муха деш ду, хьажа, хьан долахь йоцуш йолу зуда дӀанисъе аьлла ду. Аса-м вогӀу, ахь нехан цӀийнан да, дай, ваша а вийча, хьан зуда дола йолуш ю. Не, иштта дуй цу тӀехь язйина? Эр ду-кх. Ду. Хьан дуьйцу? Ва ду бохуш дац иза, цигахь доьссина, мичахь доьссина, хьажа, ма бу цигахь. Государственный, государственный. ХӀа, хьуна интерес йоцу, хьо балаболе деш, дӀалелаш ву, хьуна интерес хир яц, хьан бала боцу де цу динца. Государственный бехк ма билла. Халифе сурт тӀехь верг вуй. Аса йолу цхьа гӀертар Иракехь кхаа стагана юкъа хаьржина паччахь, который является потомком и чистокровным курайшитом, то есть потомков из Курайши аьлла. Цара лелийнарг ас хьуна лахьа видео шу соьгахь, 8 шо кхаьчча йоӀе тӀехьа меже Ӏийда а Ӏоьдуш. ХӀара АллахӀ Дала хьаелла гӀанима ю хӀара бохуша, Кобани Ӏамале чу баханчу хенахь спецопераци еш. Собар де, собар де, пайхамар вай, хьан асхьабаший и лелиний гича уьш нах яц аьлла доьналла дуй? Государственный, цхьа хаттар дара сан, дац. Шиъ, точнее. Хьуна Ӏарбой мотт хаьий? Хаьа или ца хаьа? Ца хаьа. Вот, уьш дуй, а дайна хаьий? Хьуна хаьий? Суна ца хаьа, сан дайна ца хаьа, сан дайн дайна ца хаьа. Вот, ас хьоьгахь хотту ас. Хьан дайна хаьий Ӏарбой мотт? Сан да тӀам тӀехь дӀакхелхина. ДагавогӀу хууш. Жимора. ДагавогӀу. Исс шо дара сан дӀакхелхича, дагавогӀу. Ӏарбой мотт хаьий? Хаьий цунна? Вот, задумайся над этим. Всё, я закончу. Эбе, хезо. Хеза, хеза, кхузахь. Хьо цӀа волчохь жамаӀат юкъахь хир ма ву. Вуй, хьо ца ваьлла. Ву. И эцхенахь нийса боций ца хаьара тӀаккха. Ну, уьш ма баций уьш, со ву цигахь. Цкъа хьалха подчеркнуть дийр ду ас, со во время военных действий хилла ву жамаӀат, не вот эти довоенные. Ну, военный йолчу хенахь выбор яцара цигахь, жамаӀат юкъахь ца хилла, кхечанхьа юкъахь хилла. ХӀинца а тӀе вацара, жамаӀат юкъахь вацара. А, ваша, Дала гечдойла цунна. Сан выбор яцара цигахь вариант. Сан яцара вариант. Кхин яцара сопротивление. И оцу. А хьайн цо дийцича, хьайн жамаӀат вара. Лачкъийна дала, ца лоьшу. Мартан-Тиерча. Ахмадоваьрца ма хилари? ХӀан-хӀа, Ахмадоваьрца вацара, дӀо цхьа Абдурахман бохуш вара. Иза, ну, и хи чу вахара юха потом, и хи чу ваханчул тӀаьхьа. Кун бохуш Мартан-Тиерча цхьа жима саг хӀуьттира цига хьалхаваьлла. Юха иза дӀаваьллачул тӀаьхьа. Ну, иштта, короче, Мартан-Тиера берш бара. Ахмадоверниг иза отдельно яра. Со аьлла гӀертарг хӀун ду, со довоенный цхьа идеологический иштта юкъахь хилла, цу хенахь сан хьажий вирд лелош, сан зерат лелош ву со. И тӀом болабелча а ву со цу хенахь. Юха потом уже 2001 ду, 2000, по-моему, первый или 2000-й. Что оцу периода потихоньку жамакайтовский оцу движенешех дӀакхетта ву со. В плане там религиозных убеждений тоже иштта пересмотреть дина сан взглядаш. Ну, цу хенахь вообще хилла болу, цигахь хилла болу нахана, хӀинца вайна хӀара билгалдойла долу хӀуманаш вообще хиъна ма дац. То есть и цхьа довоенный хилла болу идеологаш, цара сразу тӀетаӀийна. И дуьххьара тӀом болабелча вариант яцара церан тӀетаӀе, хӀунда аьлча амираш, цхьа движенеш йолуш. Цхьаболчара тӀетаӀийра сразу. Ну, цхьа повязанный берш буй, оцу юкъа цхьа вариант яцара. Юха уже позиционный тӀом дӀа а баьлла, партизанскую переходить деш хенахь, вот цигахь полностью рассосаться дира. Цхьа уже нормально иштта, более искренне берш бац, уьш бисира. И в основном цига хьан тӀегӀерташ берш уже вообще новый нах бара. То есть идеологически вообще полный ноль берш буй. Там Доккица, например, хилла цхьацца кегий нах, пригородный, цигара хьаоьхуш. Вообще ваххабистический ноль бара уьш, понятиеш ю. Юха по ходу цига иштта тӀебогӀуш хенахь, уже там это как бы формировалось идеологически. Просто цхьа кегий нах буй, цхьа не, скажем так, вот, системан просто протест еш, цуьнца недовольна болуш, раз вооружение ю, царна дуьхьало ян аьтто бу иштта. Вот из таких побуждений дӀаихна бу оцу юкъе, а потом там уже идеологически обрабатывать бина. И сам даже Докку, если взять, Умаров, уьш Гуьржехьара сехьа бевлча 2000-м, сехьа бевлла, Ӏа а даьккхина ю, весной в первом уже на предгорье хьан тӀебаьхкира. Цу хенахь вообще вац иза. Оцу буддизм тӀехь абсолютно. Я цул тӀаьхьа вац иза там пару лет, скажем так. ХӀинца оцаьрца лелла хӀинца уьш бусалба бара, уьш бара жамаӀатехь, беш а, шайн ламаз, марха а долуш. ХӀинца тахана йолу хьайн, муха хӀинца хьо цу юкъара араваьлла хьо хӀинца. Хьал суна ца хаьа, ламаз деш ву я вац, я бусалба ву я вац, суна ца хаьа. Со 75%. Понятно. ТӀаккха ламаз, марха а долуш хир ву, 75% цу юкъахь хир ву, ламаз, марха а ца ваьлла. Да, иштта. Вай иштта дукха сан. И, ну, хьайн личный хӀума ду, хьоьца каш чу иза веш вац, со Далла дуьхьал ма вахана, хӀораммо ша лелийна диканна къона жоп лур ду. Ну, хӀинца хьайн тахана йолу убеждени царна, цу хенахь хӀинца некъа тӀехь хилла болу нах, хӀинца жамаӀатехь хилла болу бераш, церан яра иштта хӀинца, муха эр ду хӀинца, тахана, хӀинца муха эр ду, хӀинца соьга луш долу хаттарш, цхьа муха эр ду, цаьрга делча, церан иштта убеждени яра хӀинца, цхьа муха эр ду, цхьа Церан понятие яцара, может, еш а бара иштта, например, цхьа религиозный цхьа, цига распространять деш, как бы, цу юкъа именно идеологический обработка еш бара. Просто рядовой иштта, как бы сопротивление вооружённое, там, молодёжь абсолютно яцара церан иштта понятие. И, ну, кхорги, и гӀуш буй, и копать вообще кхетам бацара. Тем более тахана сан вай тахана шайга доступно ма ю, а любой хӀума, Google, хӀинца вообще GPT синца ма ю. Раз, раз чу язйина, любой хьехам, уггар чӀогӀа ву бохуш волу Ӏелам саг хьахӀутту хьуна, ша ваг хьахӀутту хьуна, цуьнан перевод делла хьуна, с арабского, с английского, без разницы. Даже гӀазкхи габникиш бац, через них обходить а дичи, ша даг хьахӀутту хьуна. И церан яцара иштта цига вариант, проверка ша хӀумаш лела. Просто Делах тешам бара. И дара Дела вуй, ша ваг и Дела, цунах тешам, Дела везар цхьа иштта хӀума дара. Да, иштта разница, боевых хӀумаш яра юкъа-юкъа тоже. Цхьа зуламаш лелийна, догӀу цхьа, мила ву хьан, цхьа Даудовый, цхьа и санна берш буй. Нах байина, разный цхьа бабушкаш байина, иштта хӀуманаш лелийна, юха цул тӀаьхьа вайл меттиг боцуш, гӀаскхаш розыске ваьлла, юха. Короче, юха вайл вариант йоцуш, раз аьлла. Обычно и санна берш переманивать беш иштта, короче. Я помню, тхоьца хиллачарна Ахьмад-Хьаьжас иштта хабар хьатоьхна, короче. Типа, иштта шайх хьакхета туда-сюда бохуш. И некоторые, да, были готовы даже, что повестись. Иштта хӀума ду хьо конкретно, жоп хилла, короче, как-то так. Не, со просто ойла ю сан эцу хӀуманна, ну, сайн ма-хеттара цхьа кӀоргера хаттар дала ца хаьа суна. Цу хӀуманна цхьана агӀор цхьа хатта гӀерташ ву со, ну, ойла тӀе ца йоьду сан и хаттар. Государственный. Цхьа иштта яц, хӀинца цхьа нах буй, цхьа нормальный кегий нах бац, хӀинца даже а гӀаскхи структураш хьаэцча, цу юкъахь ма бу нормальный кегий нах. А нормальный дог-ойла йолуш, просто система, она вот так вот, таким образом там сейчас установлена, что цуьнан вот юкъахь Ӏаш ву, иза раз аьлла, цхьа хене ваьлла веза цу стаге, он попадает в сети вот этой системы русской. Точно так из русской системы, я думаю, цхьа шеко йоцуш, тоже та же самая русская система, которая как что паутина санна, цхьа ловушка санна, иштта цу юкъа вуьгур. Просто цигахь хьуна хьо иштта вац моьттара, иштта со хӀун аьлла динарг иштта. Бисмилла вуй, цхьа хӀун аьлла динарг вуй. Это чисто просто, иштта со стороны ша ягеза иштта проанализировать йича, хьуна чётко хьагу-кх иза, дац? ХӀун дара иза, хьан тӀе догӀуш дара иза, хӀун динера иза, муха бесить вар долуш цо. Просто хьан дика ойла ю, а дика ойла это не показатель, как бы, дика ойла. Хьан дика ойла иштта ловзо на пальчике хьуна лела ца хаьа, дац? В стадию действий веза. Стадия действий, потом защита этого действия. Это круг замыкается. Сначала ойла, потом действует, и третье защита это. Государственное, да, положение муха ю хаьий? Иза бусалба бу моьттуш шаьш лелаш болу нохчийн кӀентий бац. Багарш хеташ, оьхуш, шен нохчех кхерина, ша бохург бакъдан гӀерташ, шена девзаш доцу хӀума дац шу тӀе а хуьйцуш, ша хӀун дуьйцу, шега дуьйцу, олуш хьерадаьккхина хӀума адам. Вайна вай хӀума ду моттуьйтун, гарз аьлла вай. Вай хӀума дац, мелхо а нохчо вац, нохчалла дӀадоккхуш хӀума ду хӀара. Хьайн хӀума охьа а тасийтина хьоьга доцахь, шира делла, тиша елла. Дуьйцуш там бац, шарбале хача яц, тиша елла охьакхоьссина. И санна хьайн хӀума охьа а кхоьссина, хӀара боьрша, те доцуш долу дин дац, вообще дуьнен тӀехь цхьана меттехь цхьа цивилизованный къам дезаш доцуш долу дерьмо яц, и коьрта тӀе Ӏала а яьккхина, хӀара тхо хӀума ду бохуш, представить де, нах белош, дуьйладелла лелаш ду вай. ХӀара кего яьккхича, хӀокху чохь йолу бехал яц, вообще любой кефирша, хьан французашка тӀе а гӀой, французашка хаттахь, шуна хӀара муха хета аьлла. Цара дӀавала, хӀара вообще беха хӀума ду эр ду. Представить де, хьо и беха, а французо молланаш бац. ХӀун ду? Бусалба дин ду. ХӀора стаге шен мнение хила йиш йолуш ма ду. Мнение яц вайша буьйцуш, дин ду ваша. Хьан мнение, сан мнение кхузахь цхьаьна. Вообще вайшин мнение кхузахь интересно яц цхьаьна, хӀун ван цхьа буьйцуш. А французиг. Французчу дина дийца ма дезахь тӀаккха, дуьйцуш далахь. Именно бусалба А дина дийца. Церан дин ду, зачем мне платить куда-то ещё? Не, цун дин, нохчалла тӀехь, ай нохчалла дийца, Абдулли. Обаде, французи цхьанне кепара оценка елла аьтту бац цуман, хӀунда аьлча, Хьан дика ду, хьо нохчи, хьан ма юй бакъо йий, хьан бакъо йий, хьайн дин оценка елла. Дери. Хорошо. Нехан зударий сий тӀе кхийдар, нехан зударий сий тӀе кхийдар осал хӀума дуй? ХӀинца ас аьлларг дуьйцуш вуй хьо? Вообще, нехан зударий сий тӀе кхийдар осал хӀума дуй нохчашна юкъахь? Хьо ас аьлларг дуьйцуш вуй? Со аят дуьйцуш ву. Не, хьо ас аьлларг дуьйцуш ву. Двац, со дуьхьал, сура 32 аят дуьйцуш ву, пайхамаро, Аллахо караийна нехан зуда дӀанисъян магийна. Мах ца беш дӀанисъе боху цо, боху. Дера, мах муха бу, а тӀом беш лаьцна хьо хӀун мах буьйцу? А, иза ас аьлла ма ду, наложница лоцур бу аьлла, ца догӀу. Ну, хӀинца со кхана сайн хӀусамнана ялош, дӀавоху Франце, хьан лоцур ю хьай? Замужничунца мах муха бийр бу? Из дозволены вам замужние, вернее, и запрещены вам замужние, кроме тех, которых вы захватили. Нехан марехь йолу зудчуьнца мах муха бу ахь? А, зуда ялош хенахь, молла а валий, мах бина ца яьллина ахь зуда? Да, да, боккха нах бохуьйтина аьллера. Ну, тӀаккха цара мах ца бира, просто хьабаьхкира, да, баьхкира ахь. Алло, 29-е, да, молла юкъа валли вай, дайша хӀун деш хилла? Ага. Йоьхуш хилла? Ага. Забар де. Молла бусалба дин хьакхача вай дайша бойуш бар боху, яла гӀерташ ву. Суна ца хаьа, цу хенахь хьо хилла вац? Суна хаьа, да, суна хаьа. Бусалба дин хьакхача вай дайшна зуда яле ца хаьара аьлла гӀерташ ву. Валлахи, ца хаьа хьуна. Делан Къуръан вора ца хаьа. Со хьоьга бусалба дин хьакхача вай дайшна зуда муха яле ца хаьара аьлла гӀерташ ву хьо соьга? Всё, ас хьуна кхин а пример яьлла. Пайхамаре да-нана Ӏовш муха кхетта? Заманахь ма ду вай. Пайхамаре да-нана Ӏовш муха кхетта? Вай истори хьуна ца хаьа, я суна? Пайхамар къотӀал вина ала гӀерташ вуй хьо? ХӀа, вайниг дийца, хьо нохчалла юьйцуш ма ву. Пайхамар къотӀал вина ала гӀерташ вара хьо, хӀинца иштта дала гӀерташ вара хьо? ХӀа, вац те, ахьа мах муха бина хаа лаьа шу? Ас бинарг битахь, пайхамаре да, пайхамар къотӀал вина ала гӀерташ ву хьо, хӀинца мах ца беш дуьнен ваьлла ма вуй пайхамар. Пайхамаре дас, нанас бусалба динехь там мах ца бина. Иши пайхамар къотӀал вина ала гӀерташ ма ву хьо, вуй? Со хьоьга хоьттуш ву, со пайхамар вуьйцуш ма вац. Со хьоьга, цундела хьан динера хоьттуш, хьан пайхамар къотӀал вина ала гӀерташ вуй хьо? Хьан просто хьо лаьцна ас, цундела хьан дала жоп дац. Хьо лаьцна ас, ваша, ахь со лоцу, ас хьуна двойной такие йина. Хьан пайхамар къотӀал вина хуьлуш вуй там мах ца бича? Хьо ву къотӀал вина хуьлуш тӀаккха. КъотӀал вина хьо ву, хьо таг яц хьо кхин тӀехула, тӀе хьан пайхамар ю къотӀал вина. Нагахь санна, хьажал, нагахь санна личность тӀе ца долуш, хьажал, нагахь санна идеологи, ну, там мах ца беш, по-муловскому, муха дара иза, по-муловски. Там мах ца беш, ялийна зуда, масала, церан доьзал олуш хаза цхьа къотӀал вина хуьлуш вуй, иштта именно мула замулить дина, иштта хӀума ца дича. Значит, если идеология это говорит, значит, любой пайхамар вала, пайхамаре да Абдулла вуй, иза церан ден да, церан ворхӀе да, ша вай къотӀал хуьлу нислуш ма ву. Просто простой логика ма ю иза. Нагахь санна иза иштта делахь, дац иза? ИбрахӀим, дийцина тӀаккха. Не, Га, царна, га, жоп ца ло аша, ай, шайга цхьа хаьтташ дарий, жоп ца ло. Жоп ас хьуна делла, хьан пайхамар къотӀал вина муха ас жоп делла хьуна. Собар де иштта, собар де иштта, собар де иштта. Хьажа, ас по сунне ца ялийна. По сунне ялуш, куьг таӀош иштта ялуш ю. По сунне ялуш вуй нагахь санна. Цигахь куьг а таӀош, иштта яло езаш ву, иштта Ӏарбош иштта ду. Иза важно ду именно куьг таӀор билгалдаьккхина, подписать деш. А зуда муха ялийна, ма ца боху. Зуда-м вай цӀа яда а йой яьлла ас, и ма ца боху. Мах муха бира боху ас вай. Ну, и цхьа личный. Баа ца бина кхинца, ас ца бина лара, хӀу хуьлуш ду и ца бина? Цхьа личный, короче, цхьа кухня йийца мастер, цхьа, ну, мула там. Не, Абра, собар де, и ца бича хӀу хуьлу аьллийтахьа цуьнга? И ца бича хӀу хуьлу аьллийтахьа цуьнга? Мула там присутствовал. Мула вара цигахь, ну, мула, пример. Не, ас хӀинца хьабар де, и ца бича хӀу хуьлу олий ас? И мула цигахь, пример, цхьа стукач мула хьаоьллина, цигахь вахайча, и чо, и стукач цигахь хилча, ца хилча, например, ба, именно сайна горг боху дац. ХӀинца любой цхьа стукачок вуй, гӀаскхашна тӀе, болх беш, цигара зарплата хьаоьцуш маьждиг чуьра. Хьаоьллина и вахайча, и стукач цигахь хилча, шен погон чохкуш чугӀал, кучан чугӀал. И цигахь ца хилча вообще разница вуй, вот это непонятно. Ибра, хаттар дайта ас, и там мах ца бича хӀу хуьлу эр дара, а ца, ас ца бина, и там мах, доьзал бу сан, хӀу хуьлу и ца бича? Нохчи вара, цӀена нохчи, кийра дог долуш. Цо там. ЦӀена нохчи вац вай, бусалба дин дуьйцуш ду вай, нохчи битахь, хӀинца и там мах ца бича хӀу хуьлу олий ахь бусалба динехь? Нохчи бусалба ву. Дуьнен чу волуш ву. Нохчи бусалба бац, хьо болтать еш ву, хьайх жоп ло. Хьажа, дукха, кхин собар де, пример яйтахь, цӀахь вай нохчи буй Ӏаш. Хьан гергара нах ма вуй цигахь Ӏаш. И молла вуй, церан белло вуй, хууш вуй хьуна, массо а маьждиг чохь волу молла царна тӀе болх беш ву. И молла воцуш, хьоьца собар ладугӀа цкъа, ладугӀа. Хьо ван хьоьца зуда яло гӀерташ ву, и молла хила везаш ву цигахь. И прогонаш йолу молла вац, и ца хилча хӀун хуьлуш ду шуна боху ас хьоьга. Ас хӀун боху хаьий, ас хилчий, ца хилчий ца боху. Ас нагахь санна и мах бина, и зуда ялош йоций, яций, хьо цӀена нохчичо шен йоӀ йоуьйтур яц боху ас. ДӀавала, хьайн хӀоста ца дойуш, нагӀост вай дайш зударий балош, Ӏаш хилла молланаш мо де боху, ахь хӀу ца доху, чохь дойуш. Халиф, Халиф, Ӏарбошна тӀехӀоьттина дийцаш вуй хьо? Цара махлой оьцуш ю зуда. Церан говрий, машенний цхьа мах бу церан, одинаково вещь ю иза. И зуда одинаково вещь, нохчий иштта дац. Вещь яц иза. Хьоьга йогӀуьйту шайн йоӀ ю. За неё ты отвечаешь. А церан и дац, цара юхкуш ю. Хьо маца кхетар ду-м ца хаьа суна шу? И маца кхетар ву хаьа хьуна, хӀара обработкехь ма ву, хӀинца Бельгера гайтинарг санна шен цӀоган тӀе а лаьцна, ша елха йоллой котам, ша дина къамелашна жоп доьхур ма дуй, тӀаккха кхетар ву хӀара. Свобода, свобода. Аса свадьба дӀагойту шуна, свадьба муха хила еза, по сунне. Законно, по сунне свадьба юй. ХӀа, Ибрахим, ма гайта, Ӏарбой вайн гена ма бу вай, цаьрца Ӏарбош вай бала ма бац. Не, не, не. ДӀагойту, дӀагойту, тӀаккха кхетар ву, муха хила деза хьайн. Вообще, по сунне муха ю хаьий свадьба? До тунсхой бац, церан чохь салам алейкум. Иштта ю по сунне. До нохчий буй, до шайн нускал дӀа а дуьйги, шай уже всё, шайн дӀадерзуш, иштта дац иза. До суьйлаш леладо по сунне. Шай прям дӀаюьйш на месте. Ибрахим, а аьлча ма ца кхетта хила тарло вай. Свадьба цигахь ю церан на месте, потом кхо де даьлча цигахь дӀабоьлхуш. Государственный. Цхьа более подробно аьлча, стунтхошка вахь тоха езаш ю и. Иштта ма дара аьлча. Цигане муха ду, йоӀ стагал сразу дӀаюьгучу хенахь, церан цхьа бабушка я йо, пӀелг буле, вот, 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 цига на месте, цига на месте, короче, товар пайдан далла, дӀадуьгуш ду иза, да, ца, юха назад вахтуш ду иза. Хьуна ша бусулба бац, церан Ӏадат ду и. Кхетий хьо, цхьа испанский циган ша. Кузма бар, цигонаш ца бойзу. А цигонаш буьйцуш дац вай, а бусалба дин дуьйцу, а бусалба дин дуьйцу, бусалба дин а муха ду боху. Ӏарбой, суьйли, кхиберш буьйцуш хир, тӀаккха цигонаш бийца ца мега? Собар де, хьажа, хьо циган, хьоьга дин дац, а бусалба дин дуй. Иштта нуц хьан. ХӀа, хӀара церан Ӏадат ду суна хаьа. ИбрахӀим, хӀара Ӏарбош волчу гена вала ма ца воьшу хӀара вай, лулахой ма ду хӀара хӀума. По сунне ма дац. Церан Ӏадат ду, ду, да. По сунне. По сунне мода, гайта, цхьа гӀалгӀай яц, гӀалгӀай новый долуш дерг дац, юкъадоккхуш долу. Хила ма дезара по сунне. Хьажа, хьажа, государственный, по сунне пророко ма дар дуй. Вот как пророк делал, иштта дуй по сунне. Хьажа, цигоний ма дуй, и тайпа хӀума дарий, уьш бу. Вай юьйцуш циган бац, вай буьйцуш берг хьан пророк Мухьаммад пайхамар ву. Собар де, собар де, да, вай циганаш по сунне хьаэцна ду иза тахана. Дац де, уьш бу ма бац. Ну смотри, вай циганаш ма вац показатель, пророк вац циганаш. Пророк ву вайн показатель, если хоть по суннат валахь, сунна лелош валахь, ты должен на пророка равняться. Как он делает, как я делаю, как я хожу. Понял, а? Йома ас по сунне дац боху, ас церан Ӏадат ду боху. ХӀора къамий. Ага, пророк мел динарг. Пророк мел динарг сунна ду. Ткъа цигоний ду, и ду, йоӀ стагара лар яш йо, тӀаккха сунни царний. Цигоний цхьатера, просто цхьатера догӀуш ду цигоний. ХӀинца, например, жуьгти бац, церан мажош лелар ду, иза по сунне, тӀаккха церан по сунне. Да, церан шайн сунна ю, просто цхьатера ю. А, яц. Миши Ӏадат. Иштта ду иза пророк, цундела лелийнарг дуй цо. Например, Ӏайша лош прям сунна схьа болча. Салам алейкум аьлла. Вот это сунна является. Цхьа хаттар далийта хьуна, хӀинца ас бусалба динехь суна хӀара долург ас лелор ду, хӀара долург ас лелор дац. Сайн лаьа-лаьа гай вара хьан веза, сайн ца лаьа ца лело. Иштта нийса хуьлий сайниг? ХӀун аьлла хета хьуна государственник? Ца хуьлу дела. Лоьхуге жоп далийта, сайн адвокат дӀахӀоттийна кху чу. Ас-м алар, ас-м хӀинца ахь Мухьаммад пайхамар диннаг лело дезаш ву хьо. ТӀаккха государственник хӀинца ахь аьллачунна и долу дуй ду. ХӀара долу суна мегаш дац, вай Ӏадатехь догӀуш дац боху. ТӀаккха со сайн лаьа-лаьа гай вара хьан оьцуш, сайн лаьа деш ма хуьлу со. Халиф мича ваьхьа аша, эр тесна? Пайхамаран суннат ас хӀинца гойтуш зуда ма ву аьлла. Стунда вац, цо шен йоӀ дӀанисйо, реза ву йо бохуш, къамел деш, иштта аьлла, бусалба дин аьлла. عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана Делан къинхетамца кхуза Варшавехь, Польшехь цхьаьнакхетта вай, цхьа вай бусалба нехан диканна цхьаьнакхетта ду вай, Дала мукъалахь, вай бусалба ваша Мухьаммад, оха ислам, вай бусалба вешин ислам йоӀ, иштта цхьаьна а тухуш, Дала мукъалахь, церан иштта бусалба динца хила ма-деззара, вай суннатехь хила ма-деззара, церан иза иштта цхьаьнатохар чекхдоккхуш, Дала мукъалахь, цхьаьнакхетта вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала церан барт цхьаъ бойла, Дала массо а вонах, зуламах, зехах лардеш, хаза дика бусалба хӀусам кхуллийла Дала мукъалахь церан. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хьасан, алло. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Микаил, яра Изнавр воӀ Мухьаммад ву, вайцани гаргало безам ву, боху, уьш вайн хӀума вай, вайн масхара ву хьала. Мухьаммад, бисмиллахӀ, АллахӀ цӀарца, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Вежарий тешаш болуш, сайн йоӀ Ӏайна, хьуна сесаг ю аз, АллахӀ тешалла царний дийна. Къобал дой иза? Дала мукъалахь, тхо шаверш теш хуьттуш, Дала мукъалахь, тахана цигахь билгалдаьккхина урду. 200, уже 200, Дала мукъалахь, тхо шаверш теш ду. Иштта ду бусалба динехь. ХӀокху вай лулахь ма дуй, вай доху аьллинча, цига вонаш буьйцу, хьо чохь балтаьтта еш ву, хетар ду сан, хьуна эхь ца лела, эхь дац цуьнгахь, гӀиллакх дац цуьнгахь, хетар, доьналла дац цуьнгахь, тагал яц цуьнгахь, цхьа хӀума яц цуьнгахь, хетар. ХӀу гайта вала, хӀу гайта вала, хӀокху чохь гуш ду кху доьналла, хьо хӀу гайта вала. ТӀеял цӀе эцча гайта валара. ТӀеял цӀе эцча гайта валара. Та хӀу гайта вала, хьо чу нахана, хьо чохь ладугӀуш болу нахана, хьан мел доьналла ду, мел тагал ду, хьан шадерг хьан гуш ма ду. Оскорблять ян ван боху. Уккалде хьалха муцӀарши бидал хьайта цӀога вилаьтташ волу доккха ду. Ма-дарра шен хӀума гайчий дац, цура цӀога хьийзар ду доккха. Лай, лай. Ма дийца, Хьо тӀе дӀадовла, ма ехка иштта, нормально вистхуьлуш хилча. Обязательно аша ма баха, иштта дӀа тӀе кхаьчча, дага ма нийса баха, аша иштта ала дезаш ма дац кху чохь цхьа. ХӀинца тӀаьххьара Польшехь хилла йолу и свадьба юй, хӀу юй. Суна инзаре пайда боцу-м хета. Стаг волу стаг и къамел деш, шен йоӀ маре йогӀуьйтур яц. И милла а валахь, и осало ма боху аса. Осал мо бусалба бу-кх, настоящий бусалба. Милла нохчийн Ӏадатехь иштта доций хьуна хаа ма хаьий. Вот Ӏадатче, Ӏадат дуьйцу вай, собар де, я бусалба дин дуьйцу вай? Ца де, Дела да, хьо всегда цхьа на нервах ву хьо, цхьа обиженный ву хьо, хӀун хилла хьуна, хила всегда. Собар де, хьажа, я вай Ӏадат дуьйцу вай, вай нохчалла дуьйцу вай, я бусалба дин дуьйцу вай тӀаккха. Къанвелла стаг ву хьо, суна хьехар дала волуш. Цхьа успокоиться дай. Ва хьо даккхийта ца хилча, хьажа, хьоьга дӀабоху ещё раз. Я вай Ӏадат дуьйцур ду, вай нохчалла дуьйцур ду, я бусалба дин дуьйцур ду вай. На эмоциях къамел дечу хенахь, хьоьгара багара ца долург дала йиш йолуш ду. Хьайн успокоиться. Хьажа, хьоьгара цхьа хӀума соьгара даьллий хьуна, хӀумма аьллий ас хьоьга? Ас хьоьга боху ещё раз. Я вай Ӏадат дуьйцу вай, нохчалла дуьйцу вай, я бусалба дин дуьйцу вай? Хьажа, дин дойуш волу Панкисера Султано деш долу къамел хезий хьуна, Билакиев Исламица цо йина цхьа эфир ю хьуна, цуьнга ладогӀа. Хьарматица йина-кх цо эфир, гина-кх вайна, хуьйна цо аьшпаш буьйцуш лелаш вара иза. Хьармат мила ву ала, мила ву ала, Хьармат? Къуръан дагахь хууш вуй, Къуръан Ӏамийна вуй? Хьуна Ӏилман тӀуз ву, Хьармат, есть тебе Ӏилман тӀуз. Ух, къаьда ду. Хьуна и тӀуз хетахь, Дела, хьаял положение юна ваша. Цхьа молла ва, ваьхьашан вац, цхьа молла ва, ваьхьашан вац, цуьнца на стул. А, цуьнца къамел дан оьшуш дац. ХӀун дуьйцур ду цуьнца? Эц ютубе чу хьо удийта веана ву кхуза. Хьо удийта, дин чуьра хӀума хьуна, хьайна хууш хӀума дац хьуна, хьайн хууш ерг хьавала веана тӀаккха. Ас хӀунда валош вуй? Ткъа хӀун дан веана, хьо кхеташ вац со, ткъа хьо хӀун дан веана кху чу тӀаккха? Къамел дан веана, нохчи дац вай? Хьо цхьа нохчалла дуьйцу вай, я хьан бусалба Ӏадаташ дуьйцу вай, бусалба дин дуьйцу вай тӀаккха? Бусалба бу, ца хета эцунна, нохчи бусалба ду. Собар де, ас хӀинца хьо мел нохчо ву, ас хӀинца хьо мел нохчо ву, хьо мел нохчо ву, чу а юха дӀахозуьйту. Сан минута собар де, ас. Маста хьан хир яц, ас хьо мел нохчо ву, хӀинца дӀахозуьйту, дӀа ца тӀе, чигирдик сан минута. А, оскорблять, о. Оскорблять. Хьан сий хила деза, хьан сий хила деза, оскорблять. Я ца хӀума я, собар де. Болтается я. ХӀара къам, хьовса, ладогӀаш, демократия хьарам ю хьуна, собар де, баца ца ладогӀа. ХӀунда хьарам демократия? Амма ю бохуш, демократия ю. Цхьа минута, дӀакъовлийша шуьца. Хьо кховсийша, хӀара мел нохчи ву, хӀинца гайта вала со хӀара. ХӀара Бамбо педофил яц, церан компашкера ю хӀара ублюдок. Кху нохчий сунтхой нах яц, нохчий зударшах наложницаш йийр ю бохуш, йолийла лелаш йолу пришман долу кхокху чу хьаеача нохчий гӀиллакхаш дийца йолийла хӀара. И къамел дац, хьуна ас дича дитар долуш дац, и къамел хьан дӀакхетий, кхаьрта дезаш. И къамелашах шу жоп дала дезар ду шуна. Шу Францехь ярий, шу Китайхь ярий, шу Меккехь ярий бохуш, шу дукха лелийтар яц шуна. Так, ладогӀал, хӀара ю шуна, хӀара петух, нохчи ю хӀара, хӀинца хӀокху чу еача нохчи хила лаьа хӀокхунна. Дийцина хьуна, ас хӀу ю вара. А, дийцина цара, кхин дуьйцур ду, да, цара. Дийцина. Юмаш дуьйцу. Ахь ца аьлларг тӀетухуш лаьцна юмаш дуьйцу. А, ас боху, ирония. Церан зударий наложница лоцург бу ас сайн керта ца найта. Ма бац церан зударий цхьанна. Цхьанна зударий болуш нах ма бац иштта. Валла, церан тунцхой нах хьана, церан зудчух. О, нах муьлш бу хоуьйтур ду шуна. И хьуна Бельгера котам гирий хьуна иццу йоьлхуш? И хьал иццу хьо обработкехь ю хьуна хьо петух. Это вай Францехь ма буй вай шорта кефирш. Хьо мудак яц, хьо обработкехь ю хьуна, хьо ду, шу просто очередность, шу муха хир ца хаьа суна последовательность. Хьайн очередь тӀекхаьччалц собар де сих ца луш. Петух Аллаха. Это, шу нохчи сунтхой нах яций, нохчи зударий наложницаш бийр бу бохуш. И цӀога а ду шайна юкъахь, ю хӀокху чу хьаяхча цхьа гӀиллакх ди, вай гӀиллакхехь ма даций бохуш. Хьо вообще нохчи гӀиллакх дуьйцу, хьо таг яц хьо. Это, хьайн ден докъа тӀейогӀург. Бусалба дин дуьйцу, ткъа нохчалла дуьйцу, кху нохчийн Ӏадаташ боху. Ша ХӀокхо боху Казарян, ша лаьцна хьо боху соьга, иштта там мах ца бича, хӀара суна хӀун ала йолу хаа, цундела юха вигар ма вари догуш, я мер Ӏуьргаш тӀе хьа а лаьцна. Алло, 29-й, пайхамар къотӀалла ву ала вал, я со вал боху. А нохчи там мах бан беза аьлла декхар ду. Хьан пайхамар бо педофил ву, ма бар там мах бе бу тхо цӀерачара, тхо дайш, тхо йижарш, тхо вежарш. Ни хрена себе. Это, шайн дин тӀе а товжа, шайн пайхамар къотӀалла ву ала, тӀаккха оха тхойнаг тӀелоцур ду шуна, тхо, да, пайхамарца аьллехь хила. Шайн цкъа пайхамар вийр ву аша къотӀалла вина. ТӀаккха тхо нохчийн къоманна, хӀара шайн петух яц молла. И юкъа ца хьоьжуш, и бракаш, уьш къотӀалла бина бу аьлла, шайн пайхамар къотӀалла вина ву ала везар ву шу? Шайн хӀума нийса дан гӀерташ дуй шу, и бакъ дан гӀерташ дуй шу? Дуьххьара шайн пайхамар къотӀалла вина ву аьлла признать дойтур ду оха шу петухешка. ХӀунда аьлча шу пайхамаран да-нана бусалба ца хилла, пайхамарс и ши мича догӀун ду аьлча, они в аду аьлла. Жоьжахатехь догӀуш ду ма аьлли цо шен да-нана. Признать дан деза кхара. Цундела тхуна тхо нохчийн гӀиллакхаш дуй, цу тӀе ма тийжа, тхо нохчийн хӀума бехдан ма гӀерта, шайн педофил юй, цунна дин тӀе а товжа, шайн полный бусалба хилча чекхйовла. Хьан винарг цхьа а дин войш, дойш вацарш, дин дуьйцуш хуьлуьрш. Цхьа дин дуьйцу кхара, хьан чу веана, дин дойш вац со. Суна ца хаьа, со метте сайна лаахь ответий дийр ду, сайна ца лаахь дийр дац, и ма. А нохчийн хӀумаш а дуьйцу. Слово, мичахь демократия, свобода слова. Вала демократия, хуьлу. Леха, ответить кхо хӀунда сен дийр ду хаьа, бусалба динан кхунна тӀохал дара кхунна шена. ХӀокхо дона, зударий сий тӀе кхийдур ду ша бохуш, дина къамел ду, цу тӀохал изам дан дезар. Со ниццехь ву, если что. Эца ниццехь со валахьара дукха хир вацара, хӀунда аьлча хьо кӀенташ хьан информаци вай кефирш буй, вежарш перевод дина, хьан дина къамел шайга дӀаяхьийтина хьан хочет. Хьан Бельгера петухи, хьо банда, хьо цӀера банда ФСБшник, проститутка связь дина, хьо цигахь дукха гойтур ду моьтту оха. Цхьа ФСБшник уже йоьлхуш ю шу Бельгера. ФСБ, со ФСБшник ву боху. Хьо ФСБшник ю ца боху, хьо ФСБ тӀе болх беш ю боху. Ела, ела, йоьлху хан, йоьлху хан тӀекхочуш ю хьуна, пока ела, а йоьлху хан тӀекхочуш ю хьуна. Ялгӏитчу хан. Нам, он тхай шора вала цигара аркъуттара мо цара. Дискуссия. Дискуссия начала. ДӀаяхийта просто. ЧӀогӀа цхьа нохчо. ЦӀий сиха дохуш бу. Демократия йийца, демократия йийца болу. Хьо оцу меттехь хила йиш йолуш ма вац, хьо дин чохь вуй хьо. Хьо къурба беш ма, Афганистане хьалха веш ма ву хьо. Цига Ӏа йиш йолуш ма вац хьо. Чохь веш ву? Мича? Ай, бусалба йолчу хьалха веш ма ву хьо. Бакъо яц, а бакъо яц, нийса вац. Лера, Франция хьайн лаьаш долу дин лело йиш йолуш хӀун хьайн лаьаш дерг. Хьайн дин лело дан ца боху. Шан юкъе хилан Ӏа йиш йолуш вац боху вега. Проблема, цхьа проблема. Тем более, пляжный меттиг чу ларвала еш ву. Ница меттиг шу. Мегаш дац цигахь. ДӀагойту ас Ӏелам саго хӀун дуьйцу. ДӀадешал цунна, сура аят цу тӀера дӀадешал, цигахь Ӏа йиш йолуш ма вац. Хьо дин чохь ма вац, хьо цигахь Ӏаш валахь. Хьо дин дӀалеладойтий боху ма дац хьоьга. В чем заключается первопричина, по которой Аллах Субханаху ва Тааля предписал вам переселение? В чем состоит причина? Наш любимый пророк сказал, как приводится в достоверном хадисе в сборнике Абу Давуда в третьем томе, в хадисе под номером 2645, пророк сказал: «Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди многобожников. Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди идолопоклонников». Почти во всех западных странах всюду процветает безнравственность. Непристойности прямо бросаются в глаза. Будь это алкоголизм, наркотическая зависимость, проституция и ещё немаловажный фактор — это риба или ростовщичество. Практически ни в одной из этих стран вам не избежать ростовщичества. Шансов на то, что мусульманин отдалится от своей религии, намного больше в западных странах, чем в других странах мира. И тем более больше в западной стране, нежели в мусульманской. В Соединенных Штатах, в США, 25% мусульман, родившихся в мусульманской семье, теряют свою религию ежегодно. Вы только себе представьте, 25% мусульман, родившихся в мусульманской семье, ежегодно бросают свою религию. Я знаю многих проповедников, чьи дети стали наркоманами, чьи дети стали совершать прелюбодеяния, стали принимать алкоголь, и вам этого не остановить. Да, я знаю, что даже в мусульманских странах, как, например, в Пакистане, Бангладеш, люди тоже попадают под влияние этих изъянов, но в процентном соотношении их меньше. Поэтому обосновывать это тем, что в Пакистане нет шариата, как будто бы в Канаде действует шариат, это неправильно. Если сравнивать Пакистан с Канадой, Пакистан будет в 1000 раз лучше. Я знаю, что и в Пакистане есть изъяны, как и в Бангладеш, но они в 1000 раз лучше, чем немусульманская страна, даже с учетом всех проблем. Да, немусульманская страна лучше тем, что в ней можно заработать больше денег, жить в роскоши, ездить на Мерседесе. Сколько вы собираетесь жить в этом мире? Скажем, в среднем 70-75 лет? Вы можете умереть и в 10, и в 20, и в 90. В среднем 70 лет. Но что будет в ахирате? То, что в ахирате, вы уже променяли на свою роскошь. Если же вы примете страдания в этом мире и пожертвуете мирской роскошью, то в ахирате вы получите джанна. Разве они не знают об этом аяте из Корана? Более того, он был ниспослан в контексте мусульман, проживающих на немусульманской земле. В суре Ан-Ниса под номером 4 в 97-м аяте Аллах говорит, что если вы живете среди многобожников, вы попадете в ад. Все просто и ясно. На сегодня лучшей мусульманской страной для проживания среди всех других является Малайзия. Тут есть и свои недостатки, но, альхамдулиллях, в целом это лучший из доступных вариантов. Иза долу цхьа двусмысленное даже хӀинца ламаз олу вай, Къуръан чохь дуй даци. А тут чётко 4.24, 4.97, 5.57, 3.27, даже 3.28 навскидку. Просто чётко аьлла ма ду цигахь. Вообще, что о тех, кто берёт себе в друзья, помощники неверных вместо мусульман. Цхьа двусмысленный, двузначный доцуш, чётко вадим дукс. Но иза как бы обходить до, цхьа иштта, цхьа посумный, цхьа иштта, цхьа такой двузначный, двойственный, цхьа непонятно иштта. Или до вообще хӀокху пачхьалкх яц, или исламское государство. Это вообще интересно. На прецедентах чьих-то там. Абу Бакр, Умар, церан разборки, церан дӀабалла, да? Иштта хӀума ду чётко вадиллина долу хӀума. Ца деза, иштта тергал ца деш, кхуьйсуш дӀайода. И бусалба дин дитий цхьа ахча даккхун дийцийша, ахча дезар. Ну, хӀара дуьне 70 лет. Сколько? 70 лет ты проживёшь, и дӀайийр ма ю хӀара дуьне. Ма дац. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Бадиа, ица. Хо цхьамма элира сан хьарам ду, мила вара юха ала? Хозяин государства. А, со бадиа, вистхилийта, хӀинца ИбрахӀим вистхуьлуш цхьа, юкъа а иккхина цхьа, элира цхьамма. Хьарам ма ду я. Жоп луш. Вистхила, вистхила. Вистхила, хьадита. Аса хӀун баха, ахи, брат, соьга хьахаьттича, тавхьид уггар коьртаниг ду. ХӀун аьлла хи? Со ца хаьа. ХӀокхо юьйцу-кх и дуьне вообще. Цхьа хӀума хатта мега ас, цхьа хӀума хатта мега ас. Соьга далийтий хӀинца хаттар? Соьга цхьа хӀума алийта, цхьа хӀума алийта. Суна ца хаьа хьуна, делла ду хаттар, суна ца хаьа хьуна. Хьо цӀа болчу. Дика ду тӀаккха. Тавхьид тӀехь вала, сразу корта баккха боху цӀа болчара. ХӀокху ваца. Иншалла рахман. Тавхьид тӀехь ду вай, иншалла рахман. Всё тӀаккха. Вот, го, иштта хуьлу бусалба, суна ца хаьа иза бохуш, цӀога а ца хьийзош. Проблема яц, цунах хила йиш ю, суна ца хаьа, суна ца Зикар деш берш голубой шал дӀабойла нах хетий хьуна? Вай усташа, НКВДшникаш бу бохуш нах а ма бу вайн, суна ца хета. НКВДшник ву бохуш бац, архиваш ю карийна. Мичахь ю уьш? Представить, ну. Надо, шу, аш вообще шу. Хьан шеф Бамбиг хатта, Бамбин хьал. Бам, дӀаваккха, Бамбин. Цхьа муха ду? Бам, чо дика описать вира. Та, чу цхьана забунтовать ца дина, чуьра аравала ца ваьш. Бам, бала дӀаваккха. Со аравала ца ваьхьаш, хӀума эла, и шен кӀант хьавойтур волуш вац, и ма чӀогӀа ларвеш. Суна вон, ваьчу вава, ша, са тӀе, хьо волчу Ниццехь вон цуьнан кӀант. Ва со, ва окху Ниццехь суна тӀе ваийтича ма, цо точка а дӀабахьийтина сан. Ахча дохуш ваийтича ма, цо зон тӀе. А, ша тӀе хьалаятуьйтур ю бохура сан, хьа а ваийтина. Ас хьа ваийтина, задание выполнить ца йина хир ю, а? Йох, собар де, задание, сан задание, цхьа дуьнен чу Дала стаг ца кхоьллина. Ва цу Вистхилийта, Ибрахим, хӀума дац, вистхилийта. Ткъа сий тӀе кхуьйсуш хӀума ца аьлча, вистхилийта. Хьалочи, хьалойна. Аса-м Бамбица охьахиъна нохчийн зударш наложничка бий, нохчийн зударий суннатхой нах яций, цаьргахь зуда ю бохуш, къамелаш деш вацара, хӀун хилла шу? Хьан тунцхошна хаьа, бусалба воций аьлла. Хьо дуьненна наха а деза хӀинца, хьаьнга ала деза? Не, хьо мила ву хьо гайта а гойтуш, къамел деш ву. Кхин хьаьнга ала деза? Хьо цхьа мотт хилла там ву, ала. Суна ма ца хаьа цхьа искусственный интеллект хилла там ву, суна хьа ма ца хаьа, мила ву. Иза хьарматан дийцара, хьан гучу ваьршина, юьхь гайтина, гучу. Самагатди, Леха, гучу ца ваьлла, гучу. Цхьаммо хьайохкур яц, ца гаттеш, хьай даг дӀачу а, нормально. Ну, ларвала веза, бакъдерг. Алло, государственник, со бусалба ву аьлла яйтина ма яц, алло, алло. Ас я бусалба ю аьлла, а, мах ма бина, алло, алло, цхьа мах, цхьа барде, цхьа ма, ас отменить бина. Алло. Ас отменить бина кхин. Ас хьоьга хӀун боху хаьа, ас и нехан йоӀ а бусалба ю аьлла ялийна яц, я ламаз деш, и бусалба ю ца хӀиттина, я цаьрца ца хаьттина. Хьенан, мине, хьенан тайпана хӀокхеран ю, тхо хӀокху тайпана ду, баккхина, тӀе цхьа а молла шу петух яц, и молла НКВДшний, ФСБшний проститутка юкъа хьийзаш дац цигахь. Это нах, тхо нах дӀа а бохуьйтун, шуьца гергарло дезара аьлла. Барт бина, иштта яло шу нохчу зуда. Шу мичара йоьлла ца тхуна ца, шу муьлш шу, цхьа молла ца хилча зуда а ца яло, шу петушкаш яц Аллахе. Тхо дайша цхьа молла воцуш ялийна зуда. Ниццехь вац яра, цигара молла вац, мел вара иза, цигара. Демократ хилла. Басхан, сатуьйнар. А, Садота Темиша ву. Садота Темиша ву, тхаьши цхьаьна пляже, сох ма а молуш тхаьши. А тхойгу де бо. Олу ай, болтаьрца дешку ветте. Самоллера вуй там. ЦӀога ца дойш. Нормально, нормально, меттиг мило егици я государственники. ШарӀ долуш меттиг еш вуй хӀара? Нормально, цхьа по шариату пляж яц. Паранжаш яхи. На, юх, машалла. Сварщики маска йоан лела везаш юх. Маршал. Скорпион, дин тӀе лоцуш бац хӀара нах. Од амал дан, ша дин тӀе ца оьцуш. Ялсамане ца еза. О, ялсамане ца еза, гур еш ца беза, чо балаца, эзар кӀант ца еза, никъ а ца еза тхан. Точкаш беш. Вай, муьлхаш бу те кху чуьра? Бистхуьлуш беш бу, я говорили, Бамба 2, Бамба 3 бохуш, Бамби аккаунт шер ду. Вежарий, хеш вуй сан? ЧӀогӀа дика хеца. Хеш ву. Делахь, со хӀо алахь чуьра. Аса-м и тавхьид дац, и ду-кх самый коьртаг, самое главное. Делахь ду-кх, и дӀадаьлча коьрта неӀ ду. И дӀаделлачул тӀаьхьа полный дӀаделла лакха шадерг. Аттия дӀавала, вист цо вуьту. И ца юуш Ӏийна, ца молуш Ӏийна, я не знаю, короче, вообще. Цхьа хӀума ца дичи просто. И тавхьид лардича. Тавхьид лардан деза. В первую очередь тавхьид лардан деза. Делахь, тавхьид. ЧӀогӀа дика ма ю шуна тавхьид. А хьо вуй ларуш царна? Ву де, тхан устазо. Ша дӀакхелхачу моментехь кхузза тавхьид, тавхьид, тавхьид аьлла бах. Хьехам беш хьуна аьлча дуй, тӀаьххьара дешнаш олуш. Кхузза тавхьид аьлла бах. Муха хилла, муха мила те, я олуш хьуна. Мила муха хилла. Дела, шен аьхница дӀабелларг вуй цара? Ах буй, мел бу ца хаьа суна. Хьан аьлла дешнаш и ду. Вай цу тӀехь дӀалелаш а ду. КхоалгӀа декъа мани дӀаэцалахь, короче. Вообще шаьш хӀоьттур дац хьо, короче. Букъан дӀабита хьайна. И баьм, и настолько дац, реально дӀаойла йича, и тавхьид оццул чӀогӀа цхьа важно хӀума ду и ларо дезаш. Сайн цӀе хийца вал со, тавхьид аьлла язйо вал со сайн паспорт чохь, хӀун аьлла хийца. Дела, ас вообще Абу Тавхьид. Налбу язйо. Да, не Налбу Тавхьид, а Абу Тавхьид аьлла, туьлле. Полностью. Не, да. Абу Тавхьид же бидӀа, бидӀа ду цигахь. Дац, дац, бидӀа даже татуировки. Наколки, белш тӀе цхьа якари цу тӀе олуш дац, Абу Тавхьид. Налбу язйо бац. Куьзган чу хьаьжча сих-сиха дагадайта бахьа. Да, гуш хир ду хьуна, нормально хир ду хьуна. Да, дӀаойла йича, любой хӀума хьалаьцча, ахча, вай дуьненан цхьа дика меттиг, болх, балхахь дика меттиг, хьайн нахана юкъа лела статус, и ша долу хӀума цул намного важный дӀаойла йича, хӀора адамс ша дӀаойла йича шайн коьртаца, и нагахь санна и адам хьекъал долуш делахь, цунна тӀаьххьара и тӀевогӀур волуш хӀума, хӀара ду-кх ас ларо дезаш аьлла, и тавхьид хир ду аьлла уверен ву-кх со, шуна хӀун аьлла хета? Ба ду хьуна, хьажа мах бечу. Лела веза, веза дина, налог тӀетойтан, клеймо ватийтан. Всё. Мах бечу метте хӀара сан, хӀара молла ву шуна велуьйтуш. Мила, Лёха гий? Бакъо йохаяр и куралла ю шуна. Ва гӀамтун-нас, ша нахал лакхара хетар и куралла ю шуна. Лераме вежарий, вайн некъан низам массарна а цхьа боьсса ма ду ахь диллина. Иза вайна иштта лекхо. Ас дуьйцу лекхо мел хуьлу. Ду, вайна лекхо мел хуьлу иштта. ЧӀогӀа, цӀано ю дуьнен чу волуш волу доьзал. Вообще, сразу даже дуьнен чу волча уже доьзал рядовой воцуш, иштта лейтенант хир волуш. Прапорщик хилла. И бен цхьа масал далош дац, и всё-таки И муха эр ду, и тавхьид сих-сиха ца дийцахь, и дицлахь, и чӀогӀа дика дац. Цхьа жима масал далош, ала мега дуй аса тавхьидах лаьцна? Дер ду, дер ду. Хьажал хӀинца и. Ху ю ала, начале ху ю ала. Собар де, цхьа дуьйцу. Масал да, масал далош. И тавхьид ху ю бах цо, вкратце. Тавхьид и Дела, точнее, АллахӀ цхьаъ вар. Вкратце. И ду иза. И уггар коьртаниг хӀун ду, масал царна ас шуна доказать дан. Ас гӀаьскхи маттахь олу единобожие. Единобожие, да, единобожие. ТӀаккха вайн ма хаъара, халиф, например, и мел чӀогӀа волийлаш валахь, цо хӀуъа деш далахь, хьийзош, лачкъош, етташ, ца хаьа суна, хьайоккхуш, ва иза цхьа дуьйцу хаза дац, цхьа стигал басехь валахь, хӀуъа деш валахь, цунна хьан дуьхьал вала йиш яц, амма баъд, и тавхьид тӀехь ваций, всё, дӀадаьллах. ТӀаккха уже кхоьссина тӀера, трон тӀера Ӏовахийта йиш йолуш ву и халиф. Цундела и масал царна. Масал, чӀогӀа масал ду и, масал. Чукоткехь ахшарахь, ночь ахшарахь де дуй. АллахӀана хууш ца хилла ца хиллий? Иза тавхьид, иза тавхьид, иштта маьӀнаш ду, довз деш. АллахӀана массо а хаьа, АллахӀана массо а гуш ду, хууш ду. Хууш хилла цунна. Цигахь ахшарахь буьйса хилийта хууш ца хилла цунна. Цигахь ламаз муха дан деза хууш ца хилла. Санек, АллахӀа бӀаьргаш ду дуй? БӀаьргаш ду ма ца боху ас. БӀаьргаш ца хилча, вай йиш йоцуш. Иштта. БӀаьргаш ду. С позволения Аллаха, иншаллах. Асан трон тӀехь кхиъна Ӏаш вуй, тӀехьа йийцу. ДӀавала, халиф, иштта ма ала, хаза. О, дера, ала, кхиъна Ӏаш вац, тӀехьа хила ца йийцу. Хиъна Ӏаш ву ма ца элира аса. Дера ву, трон тӀехь хиъна Ӏаш ву, валлахӀи. Вац, ма ала, гам ца гина. Дера ву, дера ву. Оцу хенахь ахь юьйцучул хан ю, лоьхург цхьа чукоткаш, цхьа и кефирский хӀумаш дуй, кефиршна цул тӀаьхьа дагадеана. Цу хенахь дуьне чӀепа дара, чӀера букъ тӀе. Юха иштта хан мел йолу апдейт яц, апдейт иштта, обновление системы. Иштта йоьдуш обновление уже потихоньку горга долуш, горга долуш, иштта страусина хӀокху санна дӀахӀуьтту. Цундела Найкас объяснить ма дира, уже хӀинцачул тӀаьхьа страусина хӀокху санна ду шуна. Найкас-м кӀур йийцар дуй. Найк мила ву? Ибра, государственный эколог вацара, и цунна жестокий видеош, хӀума Ӏаш вай, ФБР-наш боху полностью. Цул тӀаьхьа юха Найкас объяснить динчул тӀаьхьа кефиршна гучудела хӀара горга дуй. Полностью хьан гучуделар. Уже первый бусулба болуш Найкас. И нохчийн маттахь страусах хӀу олу лоьхург. Тавхьид. Ца хаьа суна, страус олуш. ТӀаьвус хьанна олу? Государственный хозяин. Вайши бе. Короче, бех ши ког болу кхокх бац. Оцунна хӀокху санна иштта ду аьлла. Государственник ма ву кху чохь. Шу ша верг бусулба ма вац, вуй? Муьлш вуй цхьа государственник ши? Не, не, яра государственник 06 аьлла. ХӀоъ-м вац. ХӀоъ-м вац бусулба. Ӏа тӀе лоьхург, сауде, гечделахь санна, хӀара лоьхург чохь такфирист ву тхан. А 100 пила, а 200 пила. Со государственный тӀехула оьккхуш бусулба ву. Всё, брат, тӀаккха. Хезон Петрович. ХӀаъ, хезон. ТӀаккха. И тавхьидица. Муха тавхьидица? Му, как у тебя дела с тавхьидом, брат? И муха хьажа хӀу? Хьоьца тавхьид валахь, всё, ахь цул тӀаьхьа милла вийчи, тешам бехк бичи, хӀу дичи, это как бы уже второстепенно. Кхета? Да, цундела аш хӀинца и бусулба наха тӀех тавхьид нийса тӀебоьду некъ бац, ца лелийча болий вайн? Не, не, хьажал. ИбрахӀим, хӀинца аша и халифин хӀумаш хила магара, цигахь шун вон хӀума бен ца го. А суна хӀу го цигахь? Я там вижу важность тавхида, это пример. Как на самом деле важен. Да, как халиф, да, как халиф он единственный, один, так и на небесах халиф. Цунах иштта ма чӀогӀа нийса маьӀна даьккхина. Да, иштта маьӀна нийса даьлла хета суна, амма хӀу цунах, Аллах знает лучше. Петрович, хьо ву бара бусулба? ХӀаъ, бара. Макъам хӀу ю? Масият бал. Макъам хӀу ю? Старший офицерский состав цхьа седа бу. А, всё, понял. Дела, лоьху гац. Оцу накъосто. Макъам хӀу ю, аш, тхьовза вайна чу тухуш, ма хиллера со. Дурак, и хӀу ю аьлла, короче, погореть ма дира цо. Хьан макъам хӀу ю аьлла хаьттича. Краснознаменный аьлла вац, цуьнга ма хаьттира цо. Оцу меттехь чу тодеш ма хиллера цо. Шен звание яц. Цул тӀаьхьа цо хӀума олар, ца олар гур дара хьуна. Так, Сой Петрович, государственный, кхоъ ву кху чохь бусулба, пока что со хьан гуш хи цхьаъ вац вуй? Дела, шу маца процент ду ца хаьа суна? Мы, как обычно, гӀураба, брат. Шу маца 12-ал сага вуй кхузахь? 12-ал сов яла. ХӀу ю сов яла? Процент. Макъам. А, со ма макъам йийца моьттуш вара со. Пока 12-чун тӀекхаьчна вац. Проценташ ца хаьа суна. Цхьа жима проценташ подтянуть те хьадуьйла вай иштта. Отдельно цхьа жамаӀат группа хьайиллина. 75 процентов. Со шуьга а вовшан, вай цхьаьний хаттарш далийта лууш, первый хаттар сайн халифега дара. А бохуш долу 4.24 экран тӀехь тхуна дӀахӀоттой, доказать дийр дара яхале, дехар дара. Саня, вай ладогӀийта лууш вайга? ЛадогӀа деза, ладогӀа деза. Къуръан далахь ладогӀа деза. Хьаммад веш далахь, Къуръан далахь ладогӀа деза. Чё-то хьагойтуш дац тхан лол. Походу, выдумать дина чё-то тера ду бусалба динан, как обычно, нападкаш еш. Ас тӀехь цхьа дерг иштта цхьа кхета хала дерг хуьлу, цхьа дерг кхета атта дерг ду. ХӀинца и вай хӀора тайп-тайпана кхета тарло, ну, муха кхета хӀинца экран дӀахӀоттийча, цу тӀера хьадоьшуш дерг чисто ду дац цуьнан, и таллам бай вай цунах. Ну, давай. Ехал. Машалла. Да, бӀаьргах хилийта. Со ГТТ Ӏаш вахана, шолгӀа тхьаийцира ас. ХӀара Эльмир Кулиев ву, Ӏошточу вахийтинарг, унитаз чу хецнарг. Так. Ибн Касиро боху хӀокху аятах лаьцна. Слова Аллаха: «والبلى، بالبلاء، بالبلاء. И замужние женщины, если ими овладели ваши десницы». То есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольницы. С ними вы можете совокупляться, боху, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передает, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка САС. Тогда был ниспослан аят: والبلى، بالبلاء، بالبلاء. И замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы». Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Этот хадис рассказал ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своем Сахихе. То есть не то, что Ибн Касир, ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир, Муслим мо подтверждать деш ду хӀара аят, иштта вариант дина цара, лица аят царна зуда дӀанисбина цара. Лол, хьуна хӀун аьлла хета? Суна хӀун аьлла хета дезар ду хӀинца оцу метте ас? Нана ерг, йиша ерг, йоӀ ерг ас хӀинца, сайнаш ас оцу метте нисбича, со реза хир варий оцунна? Я хьо реза хир варий хьайнаш? Ас сайнаш ас хьуна тӀехь и далийнехь, хьо суна реза ца хила там бара. Хьуна со реза хир ваьлла хетий? Лол, суна хӀун аьлла хета хаьий? Во-первых, цигахь тавхьид дохош хӀума дац, самый коьртаниг, всё, зафиксировали. Тавхьид дохуш дац. Во-вторых, суна иза иштта Аллахо делла совгӀат ду аьлла хета суна и зудабераш. Сабар делахь, ас хӀинца нийса аьллера хьуна. Ас оцу меттехь ас сайнаш ала дезаш ца хиллера. Хьуна хьайнаш нисбелча муха хетар дара, и заложницаш хьайнаш лаьтташ муха хетар дара хьуна? Хьо нийса ца кхетахь аьлла, аьллера хьуна ас сайнаш, бехк ма биллахь. Кхеттера сан, Ӏубан. Ахь хӀинца сайнаш нисбичи, ахь хӀинца суна хаза совгӀат де ахь суна. ХӀинца хьайнаш муха хета хьуна оцу меттехь заложницаш лаьтташ? Делахь. Йо, тӀаккха со кхоллаш эц. Цхьа необычный, цхьа хӀума ца го суна цигахь дуй. В первую очередь, коьртаниг тавхьид ду, тавхьид цигахь дохош дац. ШолгӀа делахь, иштта, ну, иштта Аллахо делла совгӀат ду, короче, дуй цигахь. Так что да, да, йоӀашка хатта деза, шуна муха хета, зударшка хатта мега, зударшка кхочушдеш дуй. Дика ду, Сани, кхин цхьа хаттар дара сайн кхолладелла. ХӀинца и сийлахь волу Дела гӀалат хила йиш ю аьлла, коьрта хьекъало тӀедуьтур дац. Хила йиш ма яц и, Дела гӀалат хила йиш яц, яц и. ГӀалатнаг санна чохь далахь, тӀаккха противоречить цо деш далахь, тӀаккха и цхьана адамо тӀеяздина хила тарло и. Но со хӀинца дуьххьара со муха кхетира, ас хӀинца эр ду, тӀаккха хьайна хетарг эр ду ахь. Хьажал. Иза масийттаза переписать дина бохуш хезира суна. Но делахь а со сих ца велара сайн ойланаш цийний. Ас до тӀаккха талламаш бо, со массо а дӀаязъян волавелла, ас цхьана шина кӀирнах дӀаязйира, талла а теллара, хетта а хийтара, а масийттаза переписать дина хилла уже кхийтира со цунах. Ткъа и переписать муха дина ду баххаш тӀехь хьадуьйцуш дарий? Ну, хӀинца талла волавелча хьуна а гур ду и, масийттаза и переписать дала. Ну, цул тӀаьхьа хьуна кхидолу хӀумаш хьуна гадоладелча хьан, ванах Дела гӀалате хила йиш яц, тӀаккха адамо и тӀеяздиний те аьлла, шеко кхоллало хьан. Хьайна хетарг ала цунах дерг. Делахь, ахи, суна ваьлла хета хьан васвас ду, хьан макъам хьуна тӀетоьуш яц. Ткъа жима макъам хьалаьхка еза. тӀеяла хета суна, васвас шуна. Суна цхьанне адамана зулам хила ца лаьа суна. Ас бохучунах нийса кхеталахь. Лол, лол, хазин, хьажал, ахи. Ситуация муха хаьий, хьуна макъам тӀетоьуш яц хьуна. Пока рано об этом, макъам, короче, недостаток макъама у тебя. Цхьа жимма макъам тӀе а тохий, вот. Короче, тогда уже уровень можно говна, уровень говна ахь вержа боху, да, цуьнан? Хьайнаг хьалаьллу, уровень говна у тебя вот. Эс на лбу лаха гуш ю хьайн уровень говна ю, а чё ю? Макъам, макъам, макъам. Ю. Уровень говна ю в тебе. Он нийса боху, макъам аьлча кхетар вац, уровень говна в тебе. Дела, ма къиза вогӀу, Лёхик. Валлахи, хьо чӀогӀа къиза вогӀу. Дала сий дойла, брат, ахи. И ду-кх и самый галдаьлларг, хӀинца и васвас тӀаьхьарчу массеран васвас ю, хӀунда ю? И тоьуш макъам дац. И тоьуш макъам дац, еш ойла ю. Ас айса стехь юха-юха литтинера ас. Буьйсанна юккъехь, буьйсанна юккъехь аьлча Ӏуьйранна хилла ду и. ХӀетахь шайн тахӀажжуд ламаз а дина, хӀетахь вай иштта эцу юьртана тӀелета аьлла, шайн кечамаш а бина, шайн бохкуш цхьамма асхьаб ву аьлла, хӀинца цуьнан цӀе ца яккхарх ас. Вай эцу юкъахь зуда ма тарло, бер хьаша ма тарло говорится. ДӀаяхьа иза хӀума шерий шуна, типа того, иштта цхьа нисделла цхьа. ТӀаккха эцу тӀехь къинхетам моццал гойтуьйтуш бу те? Сан макъам тоьуш дац, со и цхьа муха кхета веза со, цунах хьайна хетарг ала. ЛадоьгӀча сан хетарг хьахолуш ду. Муха ала дара? ХӀинца любой хӀума масал тӀехь дика къаста хьуна дуй, масал тӀехь хьо кхета, масал тӀехь хьо тӀаьхьа кхуьу. Цундела хьуна вай масал далор ду. Ахьа бохучунах со кхечу, хьун хьан васвас ду, хьо пока не в себе ву хьо, иштта хала ма хеталахь аьлла. Ты не думаешь, хетий, ты берёшь чужие мысли, мысли шайтана. ЧӀогӀа опасно ду иза. И хӀун ду, ну, иза тӀаьхьа дуьйцург ду, тӀаккха конкретно на твой вопрос отвечаю. Смотри, на примере, как я сказал, пример — это самый удобный инструмент, чтобы передать знания. Хьажал. Хьо, например, хьан цхьа команда ю-кх. Шун уллехь цхьа команда ю. Ну, команда ма алийта, группа людей ю хьуна уллехь. Хьо, хьайн цхьа группа людей, хьан цхьа община ю. Хьуна уллехь йолу группа людей, вот эта община. Банда формирований, ала. Точнее, банда формирований, ала. Ю, это банда формирований, юха. Объяснить это, брат. Получается, смотри. Хьуна уллехь йолу община, иза на краю пропасти ю, иза оползень хӀума хилахь хир ю, оползень по-любому. Чуй, чуй, короче, кхетий, всё, эти люди умирают, бераш ду цигахь. Зударий, ца зударий, баккхийна, адам ду-кх цигахь, дуй, адамаш ду Ӏаш. Уьш тупой бу, уьш, кхетий, тупой бу уьш, уьш шайн ца хаьа царна, на краю пропасти Ӏа опасно дуй, ца хаьа царна, цундела Ӏаш бу уьш. Царна и хӀума ца хаьа, цаьрга цхьаммо ца аьлла, короче, дуй, вымышленный цхьа дуьне ду хьуна ас дуьйцург. Они, никто им не сказал, на краю пропасти жить опасно. Хьуна хаьа, хьуна знание хьакхаьчна, ты должен им как-то объяснить, дуй, как-то донести, ахьа олу цаьрга, вот, иштта, иштта пропасть ю, цигахь иза ду, важа ду, логически ца кхета, и тебе нужно их спасти, ты их насильно оттуда, короче, вытягиваешь, кхетий? Насильно оза бой, вортан тӀе лоций, чу воьдуш волу цхьана, пропасть чу воьдуш волу саг хьо цхьа иштта аккуратно хьан лоцур варти, цхьа лаза а ца вешта, цунна хала а ца хеташ, ойла ма ца е, цхьа со меште хьалаьцна, гӀодаюкъа хьалаьцна, цхьа катоьхна, лазвина, цхьана агӀор, самое главное, вала ца велча, вот, Иштта хьалавоккхуш вац, кхетий хьо? Так что иштта ситуация ю кхузахь, хьо нис, хьо кхетта, кхетта. Кто понял, тот поймёт, кто не понял, тому не надо. Зударий насиловать веш хьабохуш ма бу, а пропасть чуьра буй? Та, муду, муду, хьажал, хьуна го и насиловать дар яц, и спасение ю иза, кхетий, это спасение. Рейсе йоцуш, нехан йоцуш, ваван тӀе иккхина. Муха хир ду тӀаккха? Как это так получается? ФСБ хьаела лицензи йолуш ву Саня, вац? Сихмало, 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 сихмало. Хьо меллиша къамелаш до вай, эмоцеш тӀе ца дуьйлуш. Эмоцеш зударий хӀума ду, вай боьршна ду. Хьовсалаш. Азин яйтина примери грубо яла, иштта жизнь вер, кхетий, иштта дахар ду, дуьне ду. А яйтина пример тупой ю, как сибирский валенок. Хьуна хета тупой. Ойла ечун тупой яц. Ца хета хьуна, тупой ю, как сибирский валенок, хьо. Ваша, скорпион. Хьай юкъе войш, хьайх дустахь, хьайн хӀун хир ду, хьайн. Скорпион. Вкратце хьажа, просто дукха дахдеш, формулировать деш, дукха Ӏийрсай, вкратце муха хьайна. Пропасть чу воьдуш волу саг вуй, ахь и цхьа нис и хӀума хьайн тӀехӀоттаделча, хьо ойла еш доцу, иштта аккуратно хьалаца хьожур вац хьо, катоьхна, короче, гӀо дан хьожур ву хьо цунна, кхетий хьо, хьо сан адам. Хьажа, маьрша нах, шайн маьрша Ӏаш болу, шайн маьрша буьйсанна буй Ӏаш болу, цхьана а тӀелетташ бац, цхьа а хӀума деш бац, вониг деш бац, зенаш деш бац, бабана цхьа дебилаш тӀе а летта, Аллаху аьлла а дуй, байа а бойуш, хӀунда хьийза а беш, зударий хьийза а беш, и муха ду ахь вообще, ахь ойла е ахь дуьйцучун? Скорпион, ша дерг ду хьан, макъам, уровень и тоьуш яц хьуна, цундела хьо ца хета, кхетий. Жимма макъам подтянуть де. Макъам подтянуть де. Это вы. Макъам, хьо бохуш гец, уровень говна йон в тебе, дуьйш так. Если у тебя уровень говна лоб тӀе кхаччалц хьалегӀна, цхьа майора лаьцна анекдот дара-кх, уровень упал, подними уровень бохуш дерг дуй? И ду цо дуьйцу, макъама это уровень говна. Саг вуй, хӀокху яр Саня вуй, уровень говна у него, это ФСБшник, гӀоттел меттехь, на лбу гӀоттина, отметка ю цунна, уровень говна в нём должен воккха метте кхаччалц аьлла. И ю цо юьйцу макъам ю йон. Иштта шу бусулба дин даьржина ду, я дуьне мел ду. Аша адамаш дайа а дой, аша хьийза а деш, полностью нациями, народами вырезать деш, шайн цу метте шайн яхкале Ӏарбошка вахийжош, церах и къодал хӀуманаш кхиош. Цундела ю и даьржина, яц хьуна дуй, нах реза а болуш, хаза а хеташ, дин тӀе а лоцуш, массо а дин дика а долуш. 100 кило, 100 кило, 100 кило, 200 кило, 150. ХӀинца хилла долу хӀуманна тӀехь хьанца вайн тӀом болчу хенахь, и макъам дара, и хӀун дара и? И долуш макъам, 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 макъам. И макъам кхочуш хилла дина вайна. ХӀинца и гӀазкхий чубаьржинчу хенахь, цара цхьайолу меттигашкахь вайн нохчийн семьяш чохь тӀе а летта, церан боьрша нах байа а байина, чохь и кегий баккхий бен йоцуш, вай зударий изнасиловать бина цара. И суна чӀогӀа ца тагнера и долуш, суна чӀогӀа удар хилира. Со шокехь вара и дуьххьара иштта и хезачу хенахь. Суна чӀогӀа новкъа деанера и долуш. И шахӀитахь, и макъам кхочуш хилла дина цара и, хӀунда нийса хетий цара. Не, не, не. Юха кхин а вкратце пример яьлла ас хӀинца ахь аьллачун. Бераш ду заражённый, например, бешенство. Хаьа хьуна бешенство юй, цо хи ца малуш, чӀогӀа оцу саго къахьоьгу бераш ду. Скорпион, собар де, пример, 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 пример. Собар де, беш болчу нах бешеный бохуш ду. Не, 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 не. Пример. Самый дика способ хьайн ала лууш передать деш, иза пример ю. Это исторический пример, пример, ладогӀа. Бераш ду, церан бешенство ю, уьш гуш ду хьуна уьш дуй, хала леш ду уьш. Ты их усыпляешь. До дехьа цхьа бинокль тӀехь хьоьжуш цхьа ву. Хьажийша, чистейший ФСБшник. Церан белло ву. Законюрте лечение гӀойта веза, чор коьртан дика вац вообще. Последняя стадия. Гуш ма йира ша, гуш ма йира. ХӀокхун пример гуш йира. Вежарий, сиха ма ло. Саня. Саня. Лёха, кхин цхьа, Саня, аьлча кхин цхьа пример ялийта соьга. Ну, валлахӀи, докончить яйта хьара соьга, валлахӀи. Жим, да, жим уважение нас. Докончить яйта соьга. Меги тӀаккха, хьо ваьлча эр ду. Алан, аяккха кхуьнга ладугӀарий, кхуьнга ладугӀуш Ӏайтам, ладугӀу хӀума яц. Цо аьлча кхин цхьа хӀума дара сан. Ставрополехь вай нохчийн вежаршех цхьа чӀогӀа нуждаться деш, цо ша шолгӀа де хан ю бара яа маьӀанца. Соьгахь ахча дацара, ну, сан меца вацара. Ну, сан ваха а вахана, яа меттиг бара тӀе ваха. Аса и вуьгуш ваха, суна чӀогӀа неудобно дара. Ну, сан цхьа вариант яра, хаза цхьа эсала, цхьа кӀеда урс хьаькхна, кхин цхьа гӀазкхи вевийна, хӀунда аьлча гӀазкхи ма вай, вийча хӀумма дац. Хьуна, Саня, хьуна муха хетар дарий? Аса цхьа кӀеда хаза, кӀеда урс хьаькхна эцу накъостана, цуьнан машен хӀума хьаяьккхина, нежно. ХӀаъ, нежно, ас иштта кӀеда хуьлий, ас иштта и цуьнан вевийна, ас и цуьнгара долуш долу хьал, кошелёк, всё равно, машен. Всё равно лийр волуш ма ву иза, боху, да, всё равно лийр волуш ма варий, ас балца балийта, валца иштта лийр волуш ма вуй, боху, хьо кху дуьйцург дуй, ФСБшный конторе ю шуна газ яц. Шен удостоверение кисна долуш юлелеш, кхуй беш леш хуш. Тан дика вац, ФСБшный кисна ца до. Делахь, хӀуъа делахь адаман цхьа зе деш, зулам деш, и хӀуъа делахь суна хаза ца хетий. Ас, Саня, ас хьоьга хӀума ца боху, хьо хьайн чисто хьайн ламаз, марха деш, цхьанне дена бала ца беш, хьо дӀа а лелийла, хьо вега, кхин вега, кхин вега, бен яц хьуна. ГӀуза лелийла. Нахана зулам ма далийта, хьайх ма далийта, хьайна вовзачунах ма далийта. ГӀуза лелийла ша вегге. Но и шена хила дезаш ду и. Но зулам хуьлуш долу хӀуманах ларвала везаш ву, кхинниг ларвалийта везаш ву. Спасатель хила хьан веана кхузахь. Церан, ну, ахь чу гӀур долуш ма буй, ши метте хӀинца оползин хир ма юй. Гнида хӀума яр мел. Леха, уьш оползо чу бахьале изнасиловать ма беза уьш. Дуккха дуьйцург, всё равно лийр болуш буй уьш, и хьалийцина изнасиловать ма беза вай уьш бохуш, олуш ма ву яра. ХӀинца и лаьцна болу и наложницаш, уьш бохкуш, церан божарий ша бегий байа а байина, и церан бераш а, и зударий дӀа а боьхкина. И зударий олуш хаза дац, уьш лела а беш, и хаза ца гӀуллакх и всё равно, мел чӀогӀа и кӀеда и дийца вортах, кӀеда ца гӀуллакх и кӀеда хьокхуш долу урс, и кӀеда ца хуьлий, лазо и таг. Мел кӀеда уьш изнасиловать барх, и хаза ца гӀуллакх и, ца нисло и долаг. Сходиться ца до цо и. Ну, цхьа вариант ю, ала, хӀинца нагахь санна хьо защищать дан гӀерташ валахь, недостоверно хила тарло хьуна, и мукъа аьлча, тӀаккха цхьа след хуьлу цунах. А нагахь санна хьо цунах оправдание волуш валахь, и цунах гӀуллакх ца хуьлу. А эцу метте а хьайн нах нисбахь, хьуна и тӀедитта хала хуьлу хьуна и. ХӀинца суна тӀе ца диттала, и вай гӀазкхий вайна чу а баьхкина, вай цхьайолу ярташкахь меттигаш яьккхина, суна чӀогӀа холам хиллера и сайна хезачу хенахь. Изнасиловать бина вай нохчий, божарий байа а байина, изза хьал дара и. ТӀаккха церан макъехь чӀогӀа хила дина те цара и, хӀун дина, хӀунда дина цара и? Вайна там ма ца тайна и. Вайна и чохь и нисделлехьара, вайна и цхьаьна-цхьаьна хазахетар долуш мила хир вара, вайна хьанна товр дара и? Ай, румш, хьан чу йо, пример ялеш дийца ма деций, и чу гӀур болуш ма барий уьш всё равно. Цо кху хьадийцарехь, Мухьаммад пайхамар, ша жижартахь боху, уьш царех бу бохуш дерг дац, бераш, зударий байар нислур ду вай, хӀун де вай аьлча. А уьш царех бу, магийна ду шуна бохуш. И йоккха пример яц кху ялеш, всё равно богар болуш бу уьш. Адамаш дац уьш бохург ду кху. Вкрадчивый голос яц, хьан дийца волалуш. Гуш ма ю яра бе ФСБшник юкъуш ши айтамна, ге газ ша ма яра бе. Да, аса заметить дира ФСБшник ву. Вот в чём-то согласен с тобой. Вистхилийту шу ма вуй, по голосу даже хаалур ма ду, хӀун ю иза. Да, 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 если что. Леха, латвиюши, вистхилийту шу ца аларш. Ай, ца буьйгӀа ма ца буьйцу, объяснить дара. Жима волчух тера буьйгӀа, воккха хилча, ца жима гӀиллакхе ахь цуьнга объяснить дича, да? Государство. Цхьа а объяснение оьшуш лелаш вац хьо кхуза метте, хьан вен кхуза объяснить деш. Хьуна объяснение ши еза. ДӀабохуш ду хьо, цхьа а нохчо вац, бусалба, цхьа куьйга ваьлча. Со так, бохучун со реза ву. Я цунна объяснить ден, суна а ца деш. Суна хӀун деш ду шен звание, шен, вот, за жалование получать деш, аш хӀу мен ФСБшник, кху чу еана кхуза, хьаялийна кхуза суна. Вкрадчиво, ма хиъна кхуза суна метте, хаза дуьйцуш. Всё равно лийр болуш ма барий уьш, всё равно богар болуш ма барий уьш бохуш. Изнасиловать йина багиш гӀула дац уьш бохуш, удовольствие получить йина. Кхуза хьан веана кхуза ме? Спасатель нашёлся мне. Са хьоьга хаттар дан, ас аьлла шуна, уровень говна, йон, а макъам это уровень говна тебе, йон, уровень говна, с анекдот дуьйцур ду хьуна, жима Ӏийна нах боцу шайн чохь. Про майора, да, у которого уровень упал, блядь. Государственник. Ас аьллачу кхийтар йо, ас бохучун са мара. ХӀун дари? Сиц хьалхо дийцинарг. Ну, хӀун дари, ала, дийца воккха. Ша дерг дӀади, ладу, дӀадаза дан волахь вообще, коьрте лалур долуш хӀумаш ма дац. ХӀун дари именно? ГӀазкхий чу баьхкина, цара цхьайолу ярташкахьа цхьа меттигаш яьккхина, цхьа чуьра божарий байа а байина, жима йоккха доцуш изнасиловать бина цара и нохчий зударий. Да, и Буданов те, да, да, да. Факт. Буданов ца вуьйцу-ас. Вай Нохчийчохь тӀом болчарна дӀабуьйцучу цхьайолу ярташкахьа хилла меттигаш. Солдаты нет, солдат сделали. Да, да, бай, in short, на, бай, ну, да. ТӀаккха хьажал, изза истори чохь, хӀинцул 1000, 5000 шо хьалха истори чу иштта цхьа момент еана, церан иштта момент еана. ТӀаккха хьуна хӀара долург хьайна тӀехь, хьайн къоман тӀехь дерг хьуна нийса ца хетахь. ТӀаккха цара лелийнарг цхьа ларъеш хуьлий. Цара тӀаккха бакъдолуш цхьа хӀума ду, гӀазкхаша ца динчара, вукхара дина а долуш ца динчара. И зударий хьаэцна бохкам ца бига бакъдерг аьлча гӀазкхаша кхидӀа. И зударий бохка а лела а бина, бохка а бухкуш, и хӀума ца дина гӀазкхаша. И уже честно, европейцашна, гӀазкхашна, и гӀазкхаша, гӀазкхи хилла уьш бухкуш берш, гӀазкхи ма бохку. ЖӀаьле царна хийца а хуьйцуш, гӀазкхи ма лелийна иштта. Но европейцаша лелийна дера. Бохка а боьхкина. Ӏаьржачарна тӀехь лелийна бу, хаа ма хаьа. Лелийна дера европейцаша. Крестовый ход вуй, и поход вуй, цу, эци Ӏаьржачий гуш ма дай. Крестовый поход. Крестовый поход маца лелла? Ӏарбой шайна Ӏад ца Ӏийча, шайна чу а баьхкина, шайн уже метте дӀа а бойла, шайна чу гӀерта болабелчарна тӀаккха шаьш диц ца дича йора крестовый походаш. Ӏарбой Ӏад ца Ӏийча, шайн писках Ӏад Ӏан вешаллера. ТӀаккха шайн меттигера ара Ӏад Ӏийна. Аз иш юханехь дӀабуьйла, дон цара, бара. Ӏад Ӏийр дарий. Алик, а то дийри беттер дарий. История крестового похода. История крестового похода. Цара яр дини, важ дини. Иштта дӀабита, вай дуьйцург вай нохчий ду. Нийса дуй дац, вай нохчалла догӀуш дуй дац. ХӀун ду догӀуш дац? ХӀун ду? Именно, хӀун ду? Хьийзабар догӀуш дуй нохчалца? Хьийза, дац, но хьийзош бан ма бай уьш. Дац, тӀаккха метте Мухьаммад-пайхамарс магийна бохург мегаш дуй тӀаккха? Делера ду аьлла, бераш дохка мегар ду, нах зударий хьийзо мегар бу, тӀекхеташ цаьргара бахам хьабаккха мегар ду бохург нийса дуй, нохчалла зохаш дуй, дац. Цхьана тӀелеттий вай, нохчий баха-бахана тӀелеташ, нехан хӀумаш лечкъиний вай, нехан нах зударий хьийзабиний вай, ца хьийзабина, хьагайтал цхьа пример, ди лелийна аьлча, хӀума нохчаша лелийна аьлча, цхьа пример гайтал, я ма яц шу цхьаьний. Нохчаша лелийна бохуш, цхьа хӀума долам ве, суьйле хьа а йогӀуй кхузахь, начинает, нохчаша лелийна и хӀумаш бохуш. Хьагайтал мичахь ду иза? На далхьара дуьйцуш хир дара масса меттехь иза. Нохчаша никогда лелийна дац. Религия лаьцна ответ лур дарий цхьа вопрос, религия лаьцна. Кху чохь шайша бу ма чохь. Сани хьалатохьара, цо лур дара хьуна, Сани хьалатойша. А яккхий ши ФСБшник слушать, Сани слушать. Да, ой, Сани слушать, дай. Слушай, вот, пойдите, Сани слушать его. Адам кийрахь долуш, Деле Аллахе, то есть, хоттий, чу сакхвала пурба доккхий, сакхвала багӀий? Хьо ца хаьа, Сани хьал ца лато, Санин хаьа, хьалатойша Сани. Хьо яккхий, Сани эца дӀавала ас, метте дӀа а во, цуьнан царна шайн ФСБшник Сани Ӏайшай. Кху чохь ФСБшник бу, зудчун кийра, чалх кхоллаелла тӀаккха иза. Шу са кхоллий хьуна, шу са кхоллий олий, Аллахе разрешение йоккхий, хӀаъ аьлла, чу кхуллуш ду-кх и? Стага вон тохуй. И шу са кхуллучу хенахь, хӀара хӀун момент ас дукха ойла йо-кх иза. Трансвестит яц, трансвестит кийрахь дуьйна кхоллучу хенахь. Цуьнан хӀун аьлла добро ло цуьнан? Трансформер, меги аьлли. И цуьнан добро луш хенахь, цуьнан чу са кхолла аьлча хенахь, цуьнан хӀун задача вообще? Трансформерш мегаш ю-кх, бусалба хилчахь вай бу-кх уьш. Делахь бу боккхурт, бакъдерг дийцахь, дерьмо ю-кх арабский вонючий дерьмо, яц чохь копошиться деш дохкуш ду-кх вай. ХӀара тем более, хӀара шаьш цу динах беш болуш болу нах бу и оправдать дан гӀерташ, и вообще шаьш цхьана метта хьокхуш долуш. Трансформерш Дала вайн хӀун яра и, хӀун олу цунах, испытать деш, чу бахкийтина бу-кх. Таня, вон куьгуш. О, цхьа жирный имам ца ву, чу даст ву. Ма вара Сани, дӀасун ца туьйра. Халиф, хьо хӀунда ца воьду цхьа имам волчу дӀайстовать? Балта, шу хаьа суна вообще, дин, тавхьид бохуш суна. Цхьа тавхьид яц никад. Цхьа аят, хьадис къобалдеш ву, шу тавхьид дуьйцуш ма вац суна. Нежно уьш хьакха бахто. Леш, просто цо боччуно нийса кхетий теша, объяснить муха дайтий цуьнга ша олу. Хаза ма дац, свобода слова мичара ю? Хьо дика кхетта ахьа цо дуьйцучунна? А, дика ду тӀаккха. Государственный тӀехь суьйцуш ФБР я, да, хӀума боху, хӀун видео шу царна караьлла? А, ца сан суьйцу безам боху. Жестокий видео, хӀун видео шу царна караьлла? А, да, да, просто. Просто. Просто мачо барица. Да, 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 просто. Да, аш миччо чу тӀе ца болун. А, суна проблема яц. Вообще проблема яц. Важа вац, мила ву шу? Мила ву, мила ву? Мила ву шу? Иорданера ву шу, мила ву? Мила ву? Хьо ца вайза Иордане. Вай нохчо, дийла дуьйш, хьанца Ӏаш ву Иордан, зударий муха бала бой бохуш, дийла дуьйш. Мила ву, цӀе юьйцу. Вахта, цӀераш ша, хӀиш яц, мила ву хьуна вуьйш Иордан? А, так, ца вайза со. Мегаш ду. Вай, хьан видео, хьан суьрташ, дум бохур бу. А, проблема, а, проблема. Давай поженимся, проблема, чё, а, проблема, абсолютно проблема. Иза вообще проблема. Вай Бельгия волчу бехар, пусар. Мила ву Бельгия? Мила ву Бельгия? Аллахьа дуьхьа гӀо дуьйхуш вац. Мила ву? Эй, хьуна. Хьо санна ФСБ мотт бечу, Бельгия ву цхьаъ. Дика ду со ФСБ мотт луш ву, охьабир бух бу я, цхьана тӀетевжина дуьйцуш ду я. Я цхьана мотт гучудаьлла. Цхьа а бир бух бу я, цхьа дуьйцучуьнга ладоьгӀу. Бамби связь вац, кху хӀума оьшуш ма дац вийта. Дала вац, Бамба, шнир ю бо, хьавег ву сон Бамба. Балхара дӀаваьккхина вуй? А, дӀаваьккхина. Пенси. Хьавег ву сон Бамба. А, эна гучувала, суна а гучувала, шуна санна. Бакъдерг боху. Мила ву цхьа? Барт, маршо, нийсо аьлла, цхьа накъост шуна вазий? Ник йолуш вара кхин. Воккха стаг вара и, цаьрца болх беш ву и, Бекхан бохуш. Вазий шу? А? ЧГТРК-ниг? ХӀинца цхьа студи яра, вахайна, и цхьа Бекхан аьлла, цхьа накъост ву и. Ну, тхо постоянно клиент ву, да. Барт, маршо, нийсо аьлла яра цунна хьалха ник дагайогӀу? Цхьаьна дагайогӀу, тысяча за петушки. Ну, вот, и чӀогӀа дика кӀант ву боху со. О, Эппи, да, да. О, Бамбо боху. Хьавалве, Эппи, Бамбо хьавалве кху чу. Сийсаре, свидетель вон тхе. Бамбо кху чу а доцчу тийна символ. Ша, нах бахкийта, а де де ду бохуш вара Бамбо. Амма цо вара кху. Информация левина гелхар ю ахча эс. Лела, мо хьаьнгара дохкур ду цо уьш лелаш. Ца жима таса. Со кхета сан хьайн ахча эцархьама лева информация елхар ю. А, да не. Даккха яц хьо царна. 50 на 50, ас Аллахе дуьйху. Аллахо хьадойту. Дика ду, это. Дика ду. Цуьнан номер, ха, цуьнан связи волу, ас веши хьадойту. Всё, это. Ай, да, юхал да, это, это сам, аккал. Тумсуга вообще чӀогӀа йогӀун сразу миллион триста долларов. Бамби нен, Бамби боху, Аллахе нен номер кхерийна моццунза. Миллион триста тысяч доццунза раз. Долларах иза. Я Саня, хьалатойш, вистхилийтийши? Малойга, это ФСБшник хьайн дӀа а вига ладугӀуш, Ӏен цуьнга дӀаяьккхина, цуьнга ладугӀу. Будет агитировать здесь будет. ДӀадала свобода слова яц кху чохь всё равно. Шариат. Свобода пропаганды яц кху чохь. Свобода пропаганды яц кху чохь. Нийса елара. Нийсо чохь йогӀу свобода. Тем более ФСБшный пропаганда яц, оьшуш яц кху чохь. Беларусь чу етта кхуза. Этти вийна хьуна хӀинца. Яра вон тоже юкъахь. Ас конторе яра вон яра. Нохчий цхьа нийкъаш хӀоттайой, цхьа хӀума хӀоттайой, яра вон цхьа суьйлина. Суьйлай. Салам алейкум. Яра хӀун ду, Дамукъалнаш, шу сенга кхача гӀерташ? ХӀун ду аш лелорг? Хасавюрт. ТӀурнекъе кхача гӀерташ ду. Мичахь вай государственник шу бамби ду хӀара? Вай. Эй. ХӀун яц? Вай. Халиф тек. Халиф тек, короче, союз я шу против КГБ? Халиф, хьо лелош вай? Чё, сам не справляешься, что ли? ШариӀат дӀахӀоттош ву. Лоьхаг, хьан хӀун бара? ХӀун ду вайгахь? Муха? Лоьхаг, цо оьгӀаза нутха ву шолан ца суна. Хьо кхузахь, пропаганда гнать ца йоьцу ФСБшникашка бохуш, чӀогӀа сагатдеш. Нийса ду, нийса ду, нийса ду. Кху чохь админ ву тӀаккха, хьайн ницкъ лардехьа. Просто хьалалат вай, жима волчух тӀе дуьйцу, жима объяснение е сан хотя бы. На ранней стадии беш лечить балур бу вайга и запущенный случай шух. Хьовса везой, хьагайтал? Кху чохь чӀогӀа запущенный стадии йолуш ву, цхьанна а лечение ялур йолуш вац хӀара. Со шайх вац. Суна хӀуъа чуьра дӀадаьлла хӀинца. Меттан вай воккха молла волчу а гӀой, хӀара нира аьлла тхан. Оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. ХӀокху чохь санна болу пациенташ вай шорта бу республикехь, но уьш лечить болу. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. Надо внимательно читать Коран и суру, там чётко написано, кому... Так, всё. Пациенташ чӀогӀа бу. Массо а ма ца гайти уьш. Больница юкъа тоха мегар варш вара шуна оцу меттехь, сурт далахь чу кхоьссина дац, яра сан клиенташ кхузахь. Шайн балхахь бу шуна аьлла. Леха, бусалба нахе марха къобалдеш мила ву хьуна? Only goat, lawyer, astronaut, businessman, carpenter, astronaut, Johnny Sins here. Hope you have a great day and stay lit. Shout out to Bangladesh and Eid Mubarak. Марнаш къобалдо бусалба нахе. Ой, брат is brothers. Машалла, блядь. Машалла, машалла. Ещё чуть-чуть и прямо в рай. И жизнь удалась. What a beautiful life. Мощный ролики. Как раз йохуш ю. Там доцу шалала дӀаваттар со. Шоьга низам, шо мочаьрга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, феана тхой шоьна. Цхьа меттиг хьалацалахь аьнна дена. Цергашца. Нагахь санна де, хьайн дей хестабеш хьо валийний. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт, ухватит за член своего отца, чтоб он схватился за член своего отца, пусть укусит коренными зубами своего отца за член. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. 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 Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами Дала мукъалахь аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Ваш бохшан бусалба. Божой стен бала а бала. Что такие добрые, хорошие чеченцы, что даже если они уже чуть ли их не делают героями, выступление все видел. Они для вас, может, герои, они, может, для вас хорошие. Для нас, для дагестанцев, они бандиты. Как будто мы чеченцам помогаем. Мы чеченцам не помогаем. Мы их уничтожим на этой земле. Счастливо вам, ребята, всего хорошего. Спасибо. Спасибо, спасибо. Этого. Все это видели и услышали. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил, и все слышали это. Не только ответил, пророк из святой могилы протянул свою руку из нура имаму Шамилю, пожал ему руку и ответил: «Ва алейка салям, я имам аль-муджахидин». Вот так ответил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, имаму Шамилю. Ещё так. Поздравляю вас, очень рад. суна. Сопровождать мо ю, ажа, дезар. Тюрбан тӀе йоьллина яц цуьнан, хьо вуй. Да, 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 да. Благовествовал о том, что в этом противостоянии с Даджалом, великим лжецом, ялгӀанчи Даджал, блин, правоверные мусульмане и истинные православные христиане ЯлгӀанчи, блин. будут Халиф, хӀума ца ве, цӀе духар цигахь вочу. Иштта лело везар-м ву шу, цига со ца кхачахь со. Ай, цӀа ван, лело хӀунда ца вой тахана? Хьалха ду. Даджал валар тоба деш ма. Адам кийча дац пока. Даджал валар тоба деш, по-любому. Адам кийча дац пока там. Аят даличи, иштта бусалба дин хила йиш яц боху. Пока тӀе ца лоцу дин. Кхетам чу бохур бу аьлла хета? Жим-жим, жим-жим. Даджал Ӏамор, кечам бина буй цхьана тайпа. Алло. Кечам бина аьлла йохаг. Кечам бина вообще, бусалба нах кечам бина Даджал Ӏамор ву аьлла. А, бина, Даджал я собар деш ву я. Да, Даджал Ӏамор, со цуьнан начальник охраны ву. Айса ма хаьаш ма дай, цундела хоьттуш ма ву со. Иншалла. Сани хьалатве вистхилий, Дуки вистхилий, хьалатве нах. Хабора. Хьай дӀавиган, хьай камера. Сани, Сани, Сани шай. Сани, само. Задание ел хьавайта, цуьнга, цуьнан идеология. Суна цхьамма задание ца елла. Ас ло нахана заданеш. Вай дарж лакхара ду. ЧӀогӀа тӀаьхьа мел. Вот, вот. Ва, французский. Бамби меттан ца ваттина. Со французский шен бабеш ву. А, хӀинца французшан такие йийр яц уже чекхдаьлла. Басхан сан иччара, шара. Басхан. Басханиниг. Вообще, Басханиниг майри тӀе бабеш, со кхин лакхара, гӀансер мо жини гӀо ваш. Басхан майри тӀе бабеш, вас Басхан хьо беш волча бабеш, вас Басхан хьо такие еш ву. Шу тхо дай деза бохуш, аш дин къамелаш дуй? О, шадаш, о, французский, немецкий, австрийский, массо а Ӏедале шу къамелаш дӀаделла, шу обработка ду. Перевод дира, перевод дира. Ой, ну просто, до того чётко. О. Да. Шу обработка ду пока. Шу хӀинца тхан догӀа, проблема, шу мотт беттар. Хьо тхан французский Ӏедална тӀе волуш, аш шун мотт беттар бара алар, хьан чекхдолуш, да? Со уже дуккха ницкъ тӀе боху. Эй, вай, хьан иччахьал дуьйна царна тӀе боху балахь, хьо догӀу гӀазкхи спецслужбашна биттина мотт буй, и тоьаш бу. А, и ма хабар дара. Бух бац хабар дари? До Тумсо бо, ваша бо абада, ас иза хабар ду дац, вай до Тумсо ваша бо проститутка дуй. Ца, и цунний Тумсоний кехат даккхаьчна, до картер чохь тача йохуш, во ич вари бохуш, стаг кӀела вогӀучу цара, типа цунна иза йоккхуш. Цунна тховлуш, хьо 15 шо дара хьуна Германи Ӏаш ву гражданство йолуш, до, шинний тӀе болх беш вара хьуна. Немецкий Ӏедална, цӀерачарна мотт бетташ вуй хиъна, 15 ду, 17 лет еш чу вогӀу хьуна. Нис вон. О, тхо а ву рукъ иштта, иншалла. Со телефон, суна кӀирнах тӀехуш ю, со проверка. Цунна цхьа шеко яц, цунна хьайн шеко дӀаяккха мегар ду кхунна даг чуьра. Хьо ца вогӀу, хьан яӀ бан бац, хӀунда граница полна дӀакъевлина ю. Хьо минимум от 10 до 15 лет хьо чу гӀур волуш ву. Вообще желание яц со ца вогӀу. Ну, хьан цӀехь дан хӀума дац, хьан ца вогӀу желание яц. Европы и свободной страны дӀаваха ца лаьа цунна. Я, опа, свобода слова, демократия. ДӀаваха ца лаьа, лоьра, нанара муруны. Со хилла кхузахь тюрьма чохь, а, кху тюрьма чохь просто удовольствие. Ой, кхин Ӏийр ву хьо тӀаккха, хьо сийна. О, хӀун проблема, цу чохь, арахь санна Ӏийна, цу чохь телефон йолуш. Ой, цундела кхин 15 шарахь арахь санна чохь Ӏийр ву хьо. Хьавала 15 шарахь, таг вичи а ца ву кхузахь, 15 шарахь чохь хӀун дуьйцу? Хьовса ду, хьовса ду. Хьовса ду. Нагахь санна со ца валахь, хьан мила хуьлу? Хьан до жестокий видео. КӀедо, со бадина. КӀедо, кӀедо. Дика ду, кӀедо шарахь бора я, со кхузара ара кхуссу бора, чу вуссу бора. Жестокий видео, хӀун видео шу? Ца хаьа суна. Суна хаьа, ФБР-га ю хьан видео, шу хьан суьрташ ду, гайта, чисто суна гайта. Ас 15 шо хир ду боху, уггар кӀезиг. Ас ца хилахь, мила ву? Со халиф хир ву кхидӀа. Хьавала, да, халиф. Минимальный 15 шо тухур ду. Ас хьуна и 10 я 1 шо ца тухахь, хьо мила хуьлу ала? И хьовса ду. Кем ты станешь? Хьо мила хуьлу ала? А, кадо сара. И хан я чу вохур ву, А, хӀун бора, а, Леха? Хьо мел чӀагӀвелла ву хуур ду-кх. Ну, на два фронта болх беш ма ву хьо. Саня такхина. Саня ФСБшник валеш веано кхузиц. Хьалатвий, хьалатвий бо. А. Бам-бам, опустить твой, ты муацун кха шайки кар. Степан сан, Степан ва ма вайна е, Степан сенга вал. Цара юкъа такхвина, пхи-ялх телефон дела, ахайна ма вара и болх бан. Ва ма вайна. Мила? Гуру, тӀе яшкалан ца бойтан те, гуру яц вай. Мила? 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 Степан вара, Степан бохуш. И мила ву? Изар вац, чохь ваьлла ву иза. А, миччахь? Миччахь воллуш волу? Ца хаьа суна. И видеош нахала муха йолу, ФБР видео муха кхаьчна, хьаслиттина. Айш дӀавоьдта, ада Франция болх беш ва. Видео ФБР-кай муха йогӀу, даре хьаслиттина видео. Ца хаьа суна, со цхьаннех лечкъаш ма вац, аса дӀа ма боху, со дукха видеош тӀехь ву, YouTube тӀехь ву. Видео хьайилла цаьрга, вообще понятно. Видео, я, хӀун видео? Хьуна хаьара цу видео. Ала, хьан примерно хьаслиттина, понятно. Ца хаьа суна, ала, хӀун видео? Ца хууш дика ду хьуна. Всё так. Кхин цхьа ган ца дезаш хӀума дац, цу тӀехь гуш дац и? ДегӀан меженаш ма. ДегӀан меженаш ма яц, цу тӀехь гуш яц и, цхьа ган ца езаш йолу. Пайхамарас йийцина меженаш иза? Не, дегӀан меженаш ца, ган ца езаш, я ма яц, цу тӀехь яц и? Хьуна хаьа иза? О, ца хаьа суна, хьуна гинчух тера ду. О, цецваьллачух тера ду. ФБР ма вац. О, тӀаккха ФБР-ина тӀоккхула ду, дӀаюкъу суна ФБР, кеннича ФБР. Ну, иза французский спецслужба шен тӀоккхула, да. А, уьш вай вежарий бу. Пошёл, чу бужу, цига бужу. Уьш юкъу вайн тӀоккхула, да, любой хӀума юкъу вайн. И? Церан зударий карабаьхча цара наложницаш бийр бу ала хьо. Да, ала французаша зударий цара наложницаш бийр бу ала. Макрон даже, со сайн лаьа ала йиш йолуш ву. Французаша зударий бийр, шайн насиловать бийр бу ала, таг ю. Со таг ву, таг хьо ю. Со таг ву. Дела вазлур яц, хьо таг котам ю. Хьо ю. Хьо ю, со таг ву, хьо ю. Ас таг ю. Ас со тӀекхочу хьалча, хьо ю, хьо хьайгулита. ДӀавала, ас цхьа хӀума дийр. Ачиг ладугӀа, диъ сур, диъ сур, ткъе диъ, царна французаша зударий изнасиловать бийр бу ала, таг ю. ХӀунда деш бу изнасиловать? АллахӀах чул чӀогӀа кхоьру шу кафирш. АллахӀах чул чӀогӀа кхоьру шу кафирш. Изнасиловать хӀунда деш бу? Хаза дош ма алина, балабел ма бу ша. Собар де, хаза дош ма алина. Балабел ма бу ша, зударий. ЦӀарах чул чӀогӀа кхоьру шу царах. Да. Комплимент ма йилла, хӀара зударий балабел ма бу хьуна, заложница, изнасиловать хӀунда беш бу уьш? Хеза, дӀа ма те, сех дӀаеле. Хьуна кӀел комплимент деш, хьуна кӀел беш кечло. Дела, кечло. Сразу уже кийча. Сразу. Ага. Вахтазим вид хилчане, дари, адми вид хилчане. Мотт ара боху, мотт ласт боху, бо. Я Америка ду. Оца кхехум хулил да. Сразу реза хулуш, да, ар шлифовщик карар воличир да. Шлифовщик карар воличир да, ца реза хулуш, ю. Да, просто нехан махка йоьдиг котамаш бу, хӀокху зударий суна кӀел буьйш, и со хӀорш дахка. Ма со зударий, со бу да вала. Цхьа таг ца йолу шух, ма доккха хӀума ду, да. Шайн цӀоган дола дан таг мукъа елара шух цхьаъ, хотя бы. Это, шайн цӀоган дола дан, шайн Ӏуьрг гечи пӀелг билла, цунна дола дан таг ца йолу шуна юкъахь. Йо, нохчий ю шаьш бохуш, лелаш ю ублюдкаш. И ма дуй уггар, но, хӀокхеран зударий кӀелйийший, хӀокхеран зударий, хӀокхеран хӀунеди, хӀорш нах яций. Йо, цара цӀоган тӀе ма лаьцна, царна эгам мотт хьоькхуш лела хета йоьлхуш. Шайн цӀоган дола дан нах хилийша, просто хӀума оьшуш ма дац. Ас представь де, Нохчийчохь хьавеана француз ву, нохчий тӀе а лаьцна Ӏаш, нохчий харцийш юуш. И хьо церан спецслужбаш, нохчий спецслужбашкахь болх беш ву, хьуна цунна французский мотт а ладугӀуш ву, кхин ахь хӀун дуьйцу. Хьо цунна йижи, цунна нана, суна кӀел йийш хӀорш, комплимент дича, хӀун дина, хӀорш лелаш ю вайна, хӀорш нах яц бохуш, цхьа хир нашийча йола лелаш ю, и француз ю. Ахь хьуна муха хетар дан, хьан зударий буьйцуш, француз вола лелаш хилча, мастар яра яц цунна ладегӀа. Просто цхьаъ хилийта таг сен ца хуьлуш боху, и ма дуй шуьга, французаш бала, китайцаш бала, немцой бала, адамаш ма дуй уьш, хеташ же. Просто цхьа баркалла, цхьа баркалла доцуш, цхьа гӀиллакх, цхьа ниха, цхьа человеческий, цхьа качество хӀунда ца хуьлуш иза? Шаьш тӀелаьцна долу къаьмнаша даша а ца деш, шу вообще яху ю боху вай. Шайн хачи дола дан нах ца хуьлу, хӀокху шуьйла лелаш ма ю шу. Мила ву царах ца веа? Хьо ву? Дера вац со. Бакъдерг ду, я со дуьйцург. Бакъдерг хьайн цӀахь дийца стаг ма яц хьо. Дера ву. Дера яц хьо. ЦӀахь бакъдерг дийца стаг ца хилла хьаеана яц хьо кхуза. Со къомах болу зударий. ЦӀахь бакъдерг дийца стаг ца хилла хьаеана яц хьо кхуза. Ва, иштта стаг ца хилла кхузахь лелаш тӀаккха, хӀинца хьалхе ца боху. Дера вац. Дера ву. Не, хьалхе ду ца бу. Эн цо бакъдерг дуьйцуш вац, вац? Не, цӀахь ма вац, йо, Германия хен. Дер варх, цӀахь бакъдерг дуьйцуш варх со, любой накъост вац. Декан дара оккхар дӀавон, оьцу аравала кхераме дара бохуш, йо. Дер вара сон бакъдерг дуьйцуш. А, ица хан яц ца боху, а, ица айхьа ма боху, хан яц хӀинца. А, до, насихьат дан цӀа. Лицемерить, а, лицемерить. Хьо, представь, хьо хӀуд мел Ӏовдало. Лицемерить ма де. Хьалхе ду бара цӀахь. Лицемерить ма де, бо. Нохча хӀоме бехкар бу. Лицемерить ма де. Нохча голубой шо дӀабойла нах бу ала. Нохча хӀоме бехкар бу суна. О, цундела. Цундела боху, шу бусалба дин, и дерьмо, и нохча вообще хьокхуш яц, хӀинца хьалхе ду цунна бара. Шу бусалба дин дац, хьокхуш дац нохча. Вообще хьокхуш дац шу дин нохча. ТӀехӀоьттина эскар долуша, ахь болх беш долу гӀазкхи эскар тӀехӀоьттина долуша, нохча хӀинца кхо хьокхуш дац шу дин. Дера дац. Церан кхузахь дона. Цигахь ду шуна просто. О, кефир чу хуьлу, ца хаьа. Хьо боьрша таг елахь, 44 ай, царна французийн зударий дӀанисбийр бу ала, хьо таг елахь. Хьоьга цигахь дуьйцуьйту, ца дуьйцуьйту, хьожур ву. Хьо таг валахь ала, аша байа безаш бу ала. Кефир шай езаш ю. Хьо таг валахь, хьо ахьа дуьйцу, ца дуьйцу, вай хьовсур ду. Ала, дийца. А, цигахь дуьйцу, ца дуьйцу, вай хьовсур ду. А видео сагатде ахьа, слиттина. Эшкал кечбеш боху гена дуьйна гӀо, паппала боьрша ду, цӀоган тӀе боху. Окхуш болтать деш, хьо тан, хьо яха, яха тан, немецкий, французский спецслужбашна мотт хьекхарх цунах, хьан хӀукх дӀадоьзур долуш дац цунах, хьан хӀукх чалхе бан де дац цунах. О, такие, о, такие еш ву, о, царна доказать де дона. ХӀунда аьлча хьо хӀинца тахана едде он цаьрга хӀумаш дийца йолаеларх, хьо кхул хьалха хьан болх беш хилла вайга оккхаш ворхӀ хӀума ма дуй. Хьо хьайна связи йийраш ю, цара 10 шо хьалха мел хилла аккаунт Америкал тур ма ду. Хьо хьайна связи йийлан. Деза, деза. Хьо полная обработка я йон котам. А дина къамелаш хьо марха ас догӀу ду ма элира. Элири? Велар ден просто ожидать дехи. Ма ас до шу Бельгера изи пришмадок, ас цуьнга дукха бер. Это до. ХӀуна отӀойн хӀума ши, хӀуна дина ши бохуш, чулелхаш иза а ма йолаеллери, шен цӀоган тӀе Ӏад ца Ӏаш. Ӏад тӀе дӀаяьлла ма элира цуьнга, дера элира. Бельгия спецслужбаш Ӏовдалх шуна хета, Франция спецслужбаш Ӏовдалх шуна хета, немецкий шуна хета. Цундела хьовсур ду-кх вай Ӏовдал мила ву. Дег ду со, баден. Мачу валуьйтуш ву? ТӀедогӀуш шара боху я? Ас улличу вац хьан, чу хьан ши пӀелг боьрша бо, йоцу Ӏуьйггий хьан, цо улличу ву. Дег ду, тӀедогӀуш шара со чу волур ву элира, иштта нийса кхеттера со. Ас цхьа шарахь ца аьлла, хьан ши пӀелг Мо, ца аьлла, ма де. Хьай деш да хила. Хьай деш да хила. Дела, деш да дуьйцуш а йогӀу котам. Хьан цӀа связи вуьйлуш. Хьан цӀа связи хьан цӀийнан шадерг а бийцинарг, а лелинарг. Хьан массо а хӀума дуй, букет хуьлу цунах. Букет йина бойлчарна хоуьйтур ду. Истерический смех ма е, зуда санна вуй ван истерикаш еш. Ас вай хьуна хӀун дерг боху, рано или поздно. Сын Кавказом кечъеш ву цара аьркъо, скорее всего. Дера ву, доьзал боцуш ара тасар волуш ву, цӀоган кӀел мийра а. Доьзал балош веана хилла и кхана. Запустите. Со даг ца ю, даг ца ю, он цу нёӀ до, трамвай тӀе до, билет ца эцан. Контролёрш ара йоккхуш шайн, царех леташ яьлла гец. ГӀо оьшуш ду кхузахь бохуш, метте чу къуьйсуш. Вай нохчийн йоӀана тӀе куьйгаш даьхний, эр диний, важа диний, билет эца, ца эца, а йосса аьлча, а йосса чуьра. Билет эца, ахча ца луш, дӀаяхийтина кхо. Труболёт. болх беш. Соьга 13 долчо собар де аьлла, цомгуш воцучу больницехь ву, хӀинца ара ма веанехь, задание хьалур ю цо. Задание выполнить до конца дӀаваха ма везий бохуш. Блин, каза йолуш ша ма яра. Европе хьаеана, заданиеш выполнять де беана ву йоьдна. Хьайн цӀахь е хьайн заданиеш выполнять, каза йолу. Не, хӀокхарна хӀун дезар лоьру? Уьш хӀокхара шайца цхьа личный разборкаш еш, вай, наоборот, акхарой хетича. Это, вайн проблема кхайра кхузан, главный кхай задача ю. Шаьш хӀума довш нах яц, карзал даха вай нохчий бац, цаьрга цхьа положение это чилаш ма еш. Ара яц стаг чу яьлла луьйча, я бамби кӀант яц, я бамби, я цхьа а шахид ма педаш яц, хета, тахана вайн хаа ма хаьа йоций. Просто церча шайн цӀерачарна, шайн чурча догӀу ара тоьхна гериг, цӀоган эр эшкал тоьхна дӀаяхийтина гериг, корта баьхнарг. Со хаа ма хаьа царна прекрасно, уьш кхин шайн да, Европе чу буьтур боцуш, шайн доьзална цара и кхарна хаьа, дошло наконец до тупых мозгов. Это, тӀаккха одноразовый лохуш бу уьш. Одноразовый веза кхарна, тӀевогӀийта. Веза коьртан дика воцург дац. Я галваьлларг, я коьртан дика воцург. Мила вара корта баьккхинарг, учитель корта баьккхинарг вацара. Явно коьртан дика воцуш ма вара иза. Не, хӀинца гуал, иза шена, иза ехал вуьс, ца висний кхарна хаа ма хаьа кефираш, хӀинца полный ша долу хӀума лишить бина. ТӀе эшкал ма бохуьйту иза. Это, а кхарна шайна иза хир ду, хьан семья террористов в Европе жить не будет. Это, а кхарна шайна хир дерг осознавать до кхара. Я хӀорш чу юхкуш ловзор йоций хаьа кхарна. Это, хӀунда аьлча стаг вийна метте, стаг вен веза метте, йоккхара церемоница кхин дийр долуш дац. Очко жим-жим, это, Ӏедалош хилла, полный одуьйгӀуш ду. ХӀинца куьг лаьтташ валар петухи, 10 шо хьалха кхунна хилла аккаунташ тӀехь Америкара деттар долуш ма ду хӀокхунна. 10 шо хьалха. ХӀара хьаьнца связь хилла, хӀара мича связь ю, хӀара мел долу хӀума дуй. ХӀокхунна букет еш бу уьш, просто хӀара хӀинца вешаш вац шега дӀадуьйцучунна. Уьш собратин болчу хӀора ду вайн, хьо вела дог догӀу, ца догӀу. ХӀинца Германия яц. Они терпели, терпели, а щас уже рейс яц, специально, да, организовывать, договориться дина. Афганистане афганцы чу кхийса бан вола ма белли уьш, получается, дӀакхийса цига дац. Жимма шайн доцу, цхьа движениеш лелаш беш буй. Шаьш дӀабохург ла ца дугӀуш верг, там палки егеш беш. Уьш хьаоьцуш, тоьхна дац метте самолёт чу кхуьйсуш, хӀумаш лечкъош, яра магийна дуй, яра дуй бохуш, дуьйцуш, чу кхуьйсуш, самолёт чу кхуьйсуш, и коммерческий рейс чу кхуьйсуш, отдельно рейс самолёташ договориться дина, дӀабуьгуш ма буй уьш, начали уже выкидывать с Европы. Иштта йош ша бийр болуш ма бу скоро. Шайн там, шайн болх беш ма буй уьш, по-разному этим работают, кеч ма буй, Леха, хӀинца ши-кхо видео ю-кх Басханний, уьш массо Европе, Турция, беш а беш, вай дай а деза бохуш, кхаьа дина къамелаш. Уьш а дага ма ай, хӀорш полная цепочка яц и букет, собраться йинчул тӀаьхьа. Вообще цхьа аз вовше связи боллуш уже эц пачками ца хуьлу. 100, 200, 1000, полтора штук. ХӀорш охренеть чӀогӀа дийр ду кхара, просто шайн хилларг хӀун ду ца хууш, самбовла а ца кхуьуьйтуш ца хуьлу. Цецбаха болур ма буй, тӀаккха ваьлла хир ю, тахана еладог догӀу. Ну, хӀорш сих бац кефираш, сих ца ло. ХӀара цхьа петух. Цара по закону я кеч ма ду, не просто так хьалаьцна кхаъ тӀера ара ма ца кхуссий цара. По закону чекхдоккхий, судехула чекхвоккхий, ара ма кхуссий цара. Уьш подготовить бой, по суду чекхбой, лагерехь кечбой, самолёт тӀе дӀа чу вовшах бо, дӀа а буьгий. ЦӀа а юш, я кара хьокхабелла, и цӀоганкъера мира тӀе Украина дӀахьовсур йолуш ма ю, ара квотамаш. Да, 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 цига дӀакхаьчча, а бисам бовле хьур ма буй. Они домой не попадут сразу там. Эцци батальон цхьа мясников чукхоьссина дӀабохуьйтур бу. Маршалла ду, Ким. Диъ даьллачу хенахь. Алатин дуккха а, ну, ладугӀуш а шу со, вистхуьлу ца хуьлу, думаю, там. Шу дика самаваьлла хир вац бохуш Ӏаш. ХӀинца бен хьалам ца ледара хӀуна лоьхург сан. Маршалла ду. Шу Францехь, И шу Францехь цхьа Аллахьан лом ду, короче, французаш вешан волчу. И шу цига французаш зударий бац, бакъо мотт гойтуш тӀе ду, царна сразу реза хуьлу шен боху. Короче, насиловать бан а ца веш. Ша французаш зуда шен кӀелижо еш. Наб хеташ яц боху ша дага а веана. ХӀара беда хьожа йолу хӀума ца хилча, кхин цигахь французаш кӀентий бан а ма бац, хӀара беда хьожа йолу хӀуманна кӀел ца иш. Со чоь ваьллачу хенахь цхьа хачийчу, хач баьхелла, хач мажелла бохуш. Цхьа ах сахьт хьалха дара кхин. Муьлхара ву, хьенегара мажеллиг. Пока шахид ма печи, Аллахьа лоьмаш бу, можнаг дӀаехча. Дела, вай вежарий жуьгтий ма боху хаза киртиг йоккхуш бохкуш, амма Дела ма боху беш бу. Ба. Аллахо аьтту бойла те. Государственник дӀавай еш вай, 06. Ингушетера мац. Шестерить деш ву боху дуй, шестерка, шестерю. Ингушетия, Цхьа канал, государственник олуш цхьа канал эвзи шуна. Цигара ву-кх. Цигара ву-кх. Цигара ву. И канал цхьана относиться деш, цхьа партия. Закаевский, да, дийгӀаси, Педофили партия, Бамба вуй? Эмиратовский. Бамба педофили партия бу-кх. Бамби партия, Бамби канал. Я, хуьлу бу-кх, там да хила Ӏаш ма вуй цига. Цамхар шаьш эккхина боху иза. Бамба, чохь хӀара государственник ца хаьа суна бакъдерг, и цхьа канал чу, цхьа шозза. Хилла со цу чохь ладугӀуш, чу Бамбех цхьа шозза проход тухуш хазам хезна суна Бамбех. Цхьа цо Грузия чу цхьа воккха бохуш цхьа, ну, видимо, и главный, ну, админ шоле, уьш чохь а боцуш цхьа ладогӀа чу ваьлла, уьш цхьа кегий нах чохь болуш, шен кербаьхкан царна по ушам ездить деш, ца гӀо, мила ца гӀуш, цуьнга цхьа ладоьгӀуш, ваша бохуш, иштта цхьа хеттарш деш. Цо шен цхьа психолог волуш, шен цхьа хьекъал чӀогӀа маттана шера волуш цо къамел деш, цо дукха чӀогӀа цуьнга ладоьгӀуш леррина тидам бина ас. Цхьа уза вообще, короче, на проход лаьцна Бамбех. Царна чӀогӀа цхьаьна объяснять деш. Короче, ну, так, цуьнан мотив, цуьнан хӀу ю, цо къамел муха ду, хазах шуна цо. Иштта цхьа тамашийна пал буьйцу цо чохь ладугӀуш, цхьа 10 минот ладоьгӀна со. Короче, по ушам ездить меттиг лоьхуш, иштта массо каналаш чу лела моьтту суна и Бамба. В поисках одноразовых. Где его принимают, там зависнуть, а шо, и по ушам ехать. Мо, дин дойш у, ша цхьанна хӀуманах тешаш яц. Иштта ала гӀерта со по ушам ездить аьлча, нийса хир дац, он серьёзно грузить бо цо, шен жим, шен закидушки тӀе клюнуть гуй цо сразу, обрабатывать во цо. Разный каналаш чуьра примераш яккхуш, дагадо цу чохь цхьа хӀун яц цхьаьна, разный цхьаьна нехан цӀераш йохуш. Оцу аьлларг, и иштта цхьа хӀун яц дин чуьра канал чуьра цхьа, и цхьа, иштта цхьа Ӏоттар еш, цхьа хӀума а олуш. Масала, иштта окху каналан цӀе а йоккхуш, я кхечу каналан цӀе а йоккхуш. Царна дагадогӀу шуна, ас иштта элира шуьга, иштта хилира цигахь, хӀара хилира, важа хилира бохуш, цхьа примераш яккхуш. Юха юкъа иштта бусалба дин дуьйцуш, юха цхьа хьол, первый столетие, 100, 200, 300 лет праведных, хуй, табиин, таби табиин, ши салаф, ши болу цхьа хенаш юьйцуш. Короче, ши кервина вега цо. Мозгиш пудрить йо цо чӀогӀа техничного. Ас цхьана буьйсанна чӀогӀа ма лаьцна бамбех. Короче, дӀаяздина. Иштта информаци ю соьга, короче, Европехь ву со. Короче, юха яздина-кх, ма алалахь иштта. Типа, со вац, и соьх лаьцна информаци. Хаьа, мичахь Ӏаш ву хаьа, жадай балахь мичахь ву хаьа, аьлла хьаллатина аса. Хьан яича информаци боху бамца, представить де. Ас боху, короче, со иштта Европе дӀаваха гӀерташ ву. Суна болх ло боху аса кхуьнга. Озош ма ву со. 10 нерена кхунна тоьхна ведекх сан кара. ХӀа, и мегаш дац боху, вежа лоцуш вуй, кхедар зуда жал тӀе таӀийта. Со Европера цӀа ваха везаш ву, как раз депорт ю суна, ца езаш на днях. Иштта, короче, оцу цӀа ван везаш ву, зажим копейка хӀума хьатас, короче, ас сайн болх бийр бу, яздича директ ган везар бам, петух. А иза муьлханиг ду, ала бамбе аккаунт. Ткъа шен цхьа канал хӀума я юьйцу бамбе, евзаш известный. Ю, педофилы Москвы области. Московские подвалы, иштта канал хир ю цуьнан. Анонимный клуб педофилов Москвы и области. Шеца хӀун олу цунах, ладогӀуш нах болуш шеца, дежурный иштта канал яц цуьнан, яц официальный иштта, эфирш еш. Ша главный. Ну, ведущий. Ӏийса, чо, Ӏийса хаа деза. Ӏийса юьйцу канал. Ӏийса ма ву хӀунда, Ӏийса марша вогӀийла, хезаш ву ас, вижна маца. Ӏийса оьшуш вижина хилла да, наб кхетта ву. Хатта жоп дала ца лууш. Ӏачар хӀетте-ветте ваьлла бамба. ХӀинца и вай цунна къамелаш перевод дина, цо гӀазкхаш дӀатухьа, цо гӀазкхаш йитар ма яц, даже шен муьлхха педофил старый. И оццул иштта болх беш, къамел массо каналаш чу лелаш, саги шен цхьа канал хила ца еза, шен цхьа посетителаш болуш, посетителаш олу цара, муха олу цу канал чу? Паство аьлла. Чохь бой долчара. А? Паство аьлла шен. А, шен цхьа паство йолуш цхьа канал хила ца еза цунна. Шел говза хилча, шел хьекъал долуш хилча, массо а исламский, юридический, психологический, психолог, массо а образование, педагог, государственник, массо а тайпа образование, гуманитарное образование, философ. Шайолу образование, в общем, саги канал хила ма еза, как серьёзно. Массо а меттала вон мел ца лелаш. Наоборот, и волчуьнга хьаэха безаш, хӀун бу нах ладегӀа лекцеш. Ша университете санна, волчу хьаэха безаш, хӀун бара. Ца ваьхна вац суна шен канал хьаийна болх бан. Темас бихтина вац у нас. Чу волна яр кху чу юьйцу чу ваьлча. Халиф, хӀун дуьйцу вистхила? Хьо Францера вуй хиъна кхийра, ларавелли. Сбежал, бо. И цхьа хьалийта шо цхьа видео шо цхьа. И цхьа Муса вуьйцу, цхьа накъост терхийтира суна цунна аз ван. И цхьа Абу-Бакар аьлчи, цхьа хӀуна, цхьа хӀуна хьармати ши хьал цхьа цӀе ма хилли, Абу Муслим, цхьа Абу хӀуна диниг, цхьа еза цӀе ма хилли цунна. Дуккхоши, цхьа гӀуллакх буьйцу цхьа накъост, хӀинца селхана тахана томар летош цхьа видео яра-кх. Абу-Бакар, хӀуна диниг, сын верблюда, отец молодого верблюда, бохи, бохи, бохуш цхьа хӀумаш дуьйцу цхьа, гӀуллакх буьйцу цхьа накъост ву кхоччо, хӀун дуьйцу ца кхеташ. Цунна терхийтира суна Францера ву. Иза Францера вуй? Шариат олчахь ву иза. Запомнить ца йина иза Абу Бакар дара цигахь ву. Абу, хӀун бара цо? Абу Абдуллах алера цунна цӀе, еза цӀе яра чӀогӀа бохуш, бед баьлларг дуьйцуш, шен хӀун цӀе ю, цӀе еза цӀе ю боху иза. Ма дайла. Хьайн бидӀа жо суьйли цӀог ма дайла суна. Хьан да ду хьо кхиъна долу къутӀ боху ас. И хӀун къамел ю хьан? Верблюда ду. Ялх аят, ворхӀ аят дуьйцуш ма дац вай кху чохь. Ахьа муха до массо а бусулба хьукум до, массо а адамана бусулба дац шу аьлла. Ас ца боху, ас ца боху, заваш, ас ца боху. АллахӀо, пайхамаро боху. Цара бохург шуьга дӀааьлла-кх ас, Муса. Муса, цу АллахӀо, пайхамаро бохург шуьга дӀабохуш ву-кх со. Сан цӀе Муса ю, ас хьоьга Абу Бакар хьуна йогӀуш яцахь, Абу Бакар. Абу Бакар, отец молодого верблюда ду переводича, ас приход тухуш яздина ю, со Абу Бакар вац. Со вац, и цӀе гу любойнаг, и цун перевод ду, отец молодого верблюда. ТӀаккха хӀокху чохь а ду хьуна ахь, тен дуьйцу ахь хӀумаш? Ахь Къуръан ламаз хьахийна долу аяташ дац боху и Къуръан? И деша, Муса, Дела вай гена ца довлича, муьлхачу аят чохь ду ламаз, дӀадеша тхуна. Ас хьуна ваӀдагара доккхуьйш хьан хьан цхьаъ дӀадеша, дагардам цигахь дацара уьш, цхьаъ дӀадеша. Мегар ду. Хьажал хьайн дуьххьара дӀадолуш дерг, Къуръан юьххье. дӀадуьйлур ду вай, Бакъара, шозлагӀа сурат Бакъарат ду, кхозлагӀа аят ду, деша кхозлагӀа аят. Со чуьра, абардел, со абардел, со чуьра ара ца кхоьссича, ас дӀадоьшу. ХӀара къотӀалла дина къутӀ ду шуна, хӀара. КъутӀ хьан да ду хьо кхиъна долу. Хьан да ду хьо кхиъна долу къутӀ, суна хьайн цӀог ма дайла. Хьайн бидӀа йолу суьйли цӀог ма дайла суна. Хьан да ду хьо кхиъна долу къутӀ боху ас. И хӀун къамел ю хьан, если йолу суьйли цӀог ма дайла суна. Хьан да ду хьо кхиъна долу. Мегаш дац шуна кхаьрца къамелаш дан, мегаш дац шуна. Валлахи, дац. Кхаьрча гири шуна, ас приход тухуш язйина, отец молодого верблюда ду аьлла, кхаьрча гири шуна. Сразу дуй, хӀу ю хаа дара шуна дуй. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون, которые веруют в сокровенное, совершают намаз. Мича ду кхуза намаз? الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. И салат, как обычно. Дуьйцур, которые веруют в сокровенное, совершают намаз. Мича ду кхуза намаз язйина? Салат намаз ду. И салат намазе хьан бакъо елла боху ас, Аллахьан дош хилча. ХӀокхун канал чохь ду тхо цу буьйсанна Ӏовшахкхетта, суна валийна Ӏелам тӀе гур Муса боху. Валлахи, биллахи, цхьа и пхьар мотт. ХӀо уже цхьа шо сов хан яьлла, цхьаммо дац, мичахь ву ахь лахале, сацош яц и хӀума. Вильнюсе вокзале хьадуьйла бохуш Ӏаш. Литва Вильнюсе вокзале хьадуьйла. Вокзал уллехь Ӏаш ву шуна ша бохуш. Ва Ӏалайкум ассалам. Валлахь, Дала мукъалахь, цхьана дийнахь цхьа къонах вер ву хьуна, цунна Дала мукъалахь, Аллах ван воккхур ма ву Дала мукъалахь. Аллах сиха вац. Аллах ву цхьана дийнахь нисвийр ву цунна Дала мукъалахь. Цунна, цуьнан правая рукана, цуьнан левая рукана, цунна тӀаьхьахӀиттина, именно йолу цхьацца йолу хӀуманашна. Верхушка юй, именно цхьаъ-шиъ сацийча уьш кхерел, къайлавер яра уьш. Тахана оцо динарг муха ду? Шен тӀехь болу нах буй ма хиънехь. Дохко ваьлла ша, хӀун яздина даьлла ша, кхин цаьрца хӀун яздина хир вац, цхьана шина кӀирнах, дан нормально болчу наха болчу хьалавуьйш яьлла, йо цхьана кӀирнах къайлаваьлла аьлла, хӀинца хӀора кхо-диъ де ду юхане, эфир хьалалето, дийца а ца дуьйцуш хӀума дац, нохчий зудабераш хьадуьйла тхо долчий, оха хьала а дохур ду шу, тхоьца Ӏийр ду шу, оха дӀатоьттур дац шуна шу. Оха боьха хӀумаш ца дуьйцу шуна боху. И хӀума а дуьйцуш, йо боьха мел дерг хьа а дуьйцуш ву ша. И боьха мел йолу танцаш гойтуш, нохчий танец хаза дуй, хӀара дуй, шу арабизациниг муха дуй бохуш. Эхь ца хетий шайна. Валлахь, шайн цӀерачара мукъане и нах совцун ца бу, суна-м ца а шайн болчу наха нахе шайн царна тӀе куьг ца дохьуьйту, шайн болчу наха совцун ца бу. Цхьаболчеран нах Европехь шайн тӀе кхача йиш йолуш нах ма бу церан, пхьарматий кхузахь уьш ца хиларх. И пхьарматий уьш бу-кх, и пхьарматий селхана, и цхьа еза цӀе яра цуьнан, Абу Абдулла яра еза цӀе, йо, Мусас ша хьоьга масийтта шен цӀе Муса ю аьлла, шега йовхӀе ма баха аьлла, ша хьоьга хьан цӀе ма йоккху Абу Абдулла аьлла. Элира-кх цуьнга. Вукхо боху, шен цӀе яц хьуна бо, цхьа хӀун яздина, переводится, цхьа МК-л, цхьа хӀун яздина по приходу, и еза цӀе цунна йиллина ю ша. И хилла, оказывается, пхьарматий правая рука. Правая рука, то. Звание елла суна, Ӏатия. Кхо куьг долуш ву, Пхьармат хӀинца. Нава, сийсаза до того мощный, да. Дика, дика чуьра нормально, гентинис, дика пройдется чуьра. Мощный, да, всё равно вылазки на физер, почти час. Ши и гӀуш, да, час 20, час 30. Ничего, да, и чуть просто кӀентий бац шайн, дин я бала, хӀу дала, доьналла долуш кӀентий хилар бахьана долуш, юха мела. Вукхеран петухи Аллаха чекх ца елира. Масийтта кӀант вара цу юха даккха. Представь, де со вевзаш волу цхьа накъост чу ца волу. Чу. Цо аьлла, шена накъост вевзаш ву, цхьанне ханне хана волуш. Польша а Ӏийна тхо шен иза кӀантана, цхьанне кепара уьш ала хӀума дац, шен иза динехь ца хилар доцург. Абсолютно, короче, шена дика накъост ву. Суна и тоьшалла дан ву, чӀагӀ яьккхи, хӀума чуьра цуьнца царна а дуьйр бохуш, важа салам делла чу ваьлла, главное, представь, да, важа ара кхосса бохуш, йоккха паника яьккхина. Йоккха спектакль яра, короче. Ано, хазна, и цхьа дӀайолу хӀумаш яц, чу лелхича, чохь чу лелхича, цхьа буьйху, иззаш чу йогӀуй. И нормально, нохчий кӀентий бац шаьш динехь, бу моьттуш лелаш болу. Уьш хьоьга ладогӀа буьйлой, хьоьга хатта, ахь хаттар цаьрга. Обязательно цхьа кхо-йиъ петух саьрша чу а оьккхий. Карзах воккху дац, уьш карзах бохуш, со карзах вуьйш, масийттаза элира иза, короче, тхо дистхила Ӏадди, тхо чу вовш а дестина къамел деш волуш, смотрящий волуш санна, болтать ма е, хӀун а дин е, хьуна дин, хьо дин деца веана вац, я хьо дин девзаш вац. Ӏадди, короче, тхо дистхила дита, чу представь ца дуьтуш. И цхьаъ сацийча, кхиниг чу оьккхуш, кхо-виъ чу оьккхуш. Короче, как обычно, шайн сучий тактика яц. Яхь хетар дац, сайн паспорт сурт чу дӀахӀоттахь, со Алихан ца хилахь. Хьо таг яц олий тӀе. Короче, шен хаьа. Ва ас хӀинца сурт дӀахӀоттина, со цу тӀе Алихан ца хилахь. Хьо таг йоцу хӀума хуьлий, бала болу хуьлий. Иштта, короче, дац, эта тему отводить деш. Самма баха боху вайга кӀентий бац, представь, новкъа ду-кх царна вай, уьш кхета бан кхоьруш, нира оьхуш бу-кх уьш. Цхьа листать деш, дӀавоьдуш волу, вообще случайно тӀе а мица нисвелла алиш, жуьгтий, нохчий къийсалуш волуш, цу ца кхочуш со. Ахмеда Деринаг салам ло, я? Со чу жуьгтичуьнга со вистхилийта аьлла. Ас вукхуьнга дӀаволуш я. Иштта, короче, момент аьлчара иштта, Дела реза хуьлда дара шу жуьгтий къоман, иштта тхо уггар халчу ханна шу тӀехӀиттина аьлла. Иди отсюда, цхьа хӀун а динчуьнга аьлла, дӀагӀо чу Ӏаш ваша, короче, ара ца кхуссу чуьра. Хетий со цуьнга нормально вистхилла аьлла. Ша, короче, цхьа нормально кӀант хилла, оказывается, шен дукха дог даьлла. Ша муха бац ву? Ша ялх бутт ма бу кхаьрца къийсалуш волу. Хьо муха хӀутту нохчи мотт буьйцу зан тӀе а олий, короче. ТӀаккха главное, фонехь лаьцна жахар ву хьуна. Юха хьаллате гӀо Дела къинхетамаш, хьаллатича, объяснить деш шен боху хьо цу чунна тӀе сен хӀоттина, жуьгти ара кхоьссина хьо. Ва ас боху, вай ахь до фоне дӀахӀоттина волчо аьлла долу дешнаш хьо вешан волчу ахь хӀун дан хӀоттина фоне? И хӀун ду боху? Ас боху, иштта жовхӀарца вай видео ма ю хьуна, ас лаьххьара вайн тӀе хӀоьттина, хьан жуьгти бу. ХӀан-хӀа, гой хьуна со ваша цара просто кехаташ тӀехь. Цхьа хӀун яда муха элира цо, эзан дела. ХӀан, церан къомо поддержать ца дина вай боху, церан правитель, вай собар де боху, церан къоман представительш ма бу, цу къомо ма ала аьлча, эр ма дац цара. Къомо жоп луш болу нах ма бу уьш. Ва хьажа, да, жовхӀарс аьлларг, да, къомиг ца хоттуш, пуч-буч лелаш, бала болу ца хуьлу жовхӀар тӀаккха. Важа вай къомо хаьржина вара и вара. Ва тӀаккха вай жовхӀаро бохург вай къомо бохург дара и дар. Ва тӀаккха церан Ӏалам, хӀан, бо цигахь кхечу кепара ду, бохкабелли, хӀун яа динга. ТӀаккха бусалбанех руководство шен бусалба ца хета боху. Ва тӀаккха ахьа хьалийца, бусалба нах яц боху ахь боху. ХӀан, уьш американчунна, вай собар де боху. Бусалбанех правительство царна муьтӀахь ца хилча, бусалба нах ца хилар ца хуьлу. Дуккха къамелаш дира хьан, просто нах чохь болчарна ладугӀур ду вай. Ну, кӀентий барчу чохь къамел доцуш. Зовлаш я кхетам болуш, бусалба ву ша бохуш, салам ша дерг, динах теша ву бохуш верг, хӀан-хӀа, собар де база, ладогӀийта, иштта гӀуллакх дац хьуна, короче. Даже болтать, короче, стаг арахоьцуш, ма ца тоьцу, ваха боху, хазийта, короче. Иза рузбан дийнахь гӀо веза гӀо. Давай, шайн бусалба вешин тӀе полна дӀалуш дара хьуна, суна тӀехӀоьттина, просто шен бакъдерг дӀаволу вукхо. Давай, суна иштта вевзаш вуй, цӀеллиг ву цӀа, короче, цуьнгара. Цхьанне кепара вас хила яц шен, цхьанне кепара дика накъост ву, тӀедиллинарг шена тӀе далуш долу. Иза лагерехь мел волчун накъост ву, цо тешал ду ву. Цунна тӀе дӀадала буй, бара кхуьссар де, цо шеца валийна вуй боху. Вукхунга хӀун боху хаьий шуна? Цунна цӀе ала, мичара ву и? Ахь цӀе ала ма деза цуьнга, хьо бусалба ву боху, иза даьлла. Хьо цо ша-шен цӀе йоккхуш ца хилча, ас хӀун до, ас боху, диъ буква бан дац, хьуна бедда Ӏовдагар, массаза аьлла дина, ден доккха тӀе йолу, русский кехат ду вегахь. Буту ву со боху, диъ буква бан дац, хьуна дӀаязде ма чӀогӀа тӀаьхьа аьлла цуьнан. Вукхунгара цхьаъ даккхийча. ГӀортачара Зайна хӀара йогӀун цунна тховса личку йоьхуш, Аллахьа дуьхьа ала бохуш, сов информаци йоьхуш, важа ма эр долуш вац. Вообще шегара, короче, иштта дийр долуш кӀант вац, важа законно кӀант, это бусалба валахь, буддист валахь, законно нохчалла долуш, стержень волуш важа чохь. Важа хӀорш нисса Ӏункар кхаьчча эр долуш вац, важа со 100% уверен ву кӀант. ХӀинца амал дай дай дон зацун. Хали, бам-бам, тӀаьхьара ма ца зон. Тана канал чо тана. Цхьа ши кӀира или кхо кӀира ду ма цох. Чиллил хари. ТӀе дӀаделла ю, ара кхоьссина. Короче, ас юха цу цхьа кӀира а даьлла, яздина бамбиг. Иштта информаци ю соьга лоцуш бамба. Уже ша ас лоцуш вуй хиъна. Я Ӏехош вуй хиъна, къийса Ӏадин, тӀетаӀийна. Со муха экран тӀе запись хилла, лаххьа сообщенеш дӀаяхьна, тӀетаӀийна. Со заблокировать вина. Зуджал, и цо кхоьруш долуш лелаш ду проститутка. Представь, де цӀа волу, Россия волу бамба вац, и Ӏовдал вац, хӀокхуш лелаш, дебилаш, нохчий бай безий, демократи юьйцуш берш, жанешна гулъян безий бохуш. Бамба цӀахь волу, прикинь, да, мел хитрый сука ду бамба. Аш шега иштта информаци ю соьга аьлча. Адрес яича шен боху, короче, иштта гӀуллакх дац, жима копеек цу хӀуманца положение ю аьлча. Шен адрес бан ца оьшу боху бамбас. Бамбан слить деза адрес. Со аккха шена ца олий хилча, уже кхетта. Ас боху, соьга иштта копеек хӀума хьаяийта, со иштта ара кхуьссуш ву хӀара. Хьуна дерриг доккхуш ма ву сан, хӀун олу хьажа. Со ара кхоссий, сайн болх бен ца вогӀур ву со, короче, гӀирс хӀума а оьшу, суна ахча даийта аьлча. А, нет, так нельзя, заблокировать вина со. Представь, де жал сообщение, да, я, еде петух. ЛадугӀуш ю ас, педофил бамба. Бамба, шуна хӀинца шу положение муха хир ю хаьий? Бакъала шуна и слить яла ярчиг вац, и цунах даьржа тешар ма дац шу. И де дой, дой, кхалхнаш. Тройной такие ма ю шуна, я ши. Бам, шуна бан ца мохь такие. Беха, аша Ӏамийна хӀинца тхуна хаьа. ХӀунда шайца милла связи аьлча тешар ма дац шуьца. Иза иштта дан дезаш ма дуй хӀума. Цхьа петух Аллаха яц, одноразово шун карийча цунах теша ца теша. Цунах теша ца теша. Со нуьра оьхуш лела юха шу. Иштта. Антипротиводействие иштта еш ма хуьлий. КГБ школехь муха Ӏамадо бан? Дезинформация яц, и чу тухуш. Орцча дегӀан. Левая информация кхуш. Юха цхьаннех уже вовшех ца тешаш. Аша нохчашна дӀабаьккхина тешам бац, оха шуна юха дӀа муха боккху аша бан. Петушки. ХӀара Эльбек, хӀара къамелаш шен канал чохь дайтина тӀе гӀур волуш ву. ДӀабохуш ду шуна, шу самолаг самолийла, кхана ойран ца хаарий, шу уже диъ шо ду предупреждать деш долу уже. Къордина шу хаза дийца. Шайн каналаш чохь нах бай беза бохуш призываш еш, хӀара котамаш хойшина цӀерий мичара юьйш бош лаьцна шуна. Шу соучастникаш ду шуна. Могуш йолуш ма яц, кегийчаьргахь доьналла а ма дац. Имейл ду ас. 56 лет шо ду сан тахана. Уьш байа а царна тӀаьхьаваьлла лела а соьгахь могуш йолу яц, со санна болчаьргахь а яц. Бале чӀогӀа дер долуш къамелаш ду шуна, шуна. Да шайна луург де. Валлахь, суна тӀе ма чӀогӀа боьха дӀаделлера оцу лоьхагас. Далам хьай. Настроение йоцчун кхаьчна вон лоьху. Да. Забар еш вара сан ца кхийтири. Саня, кличка юхьа я бакъ йолу. Позывной юкъа. Музамман позывной йолуш вогӀу иштта седьмой век, я знаю. Вел ма вел, бакъ ма. И ву позывной. Педофил яц, пайхамар ю ша бохуш, гега тӀулгаш йохуш, даьлла, оцун позывной хьалха Музамман. Ва, ма, иштта хаза дац. Хаза и дийцарам юран дац, и леладар. И леладар дац хаза, урамехь вуьйцу лаьча бехве, тӀулгаш муха йохур ду тӀе. 100 пила, а 200 пила. А серьёзно, беш ду Сахьихь Бухари, хьадис ду. Ара мичча вуьйцу лаьча беттелара, дӀаса ца хьош. Вел ма вел, хьо корта боккхур бу, хьадис дуьйцуш ма ву со, нохчийн маттахь страшно хуьлу. А 150, а 150, да, ва ма дийцина уьш. Клан, вай клан сур бу, серьёзно. Го хьажа. Вообще, дӀаса ца хьош, вахуй беттелара аьлла ду, хьадис вацу. Го хьажа. Вообще, забрен дӀаса хьош, ам ца вала. А вот, это я, алга. О, да, Сахих аль-Бухари. 21-я глава, очищение с помощью камней. 155-й хьадис. Ну, сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, ладугӀу, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, ладугӀу цу къамеле дӀасахьожуш ца вала, вышел по нужде, я последовал за ним, бо. Когда я приблизился к нему, он сказал, уже биттуьрш хи аш вара араваьлла валли: „Найди мне несколько камней для очищения“, или же он сказал нечто подобное. Но не приноси ни костей, ни сухого навоза». Раус аьлла, рина да ду раус. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды. Коч яц, зударий кучамаш ма ийцина, да юх йича чу тӀулгаш гулдина. И положил их рядом с ним, бо, а сам отвернулся. И удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими, бо, представь, да. Собани, Сон, короче, обычно ара волуш, раз дӀасахьа ца хьоьжуш, короче, крутой волуш. Вахахайна резко ша гӀуллакх деш хила, беда йоцуш, короче. Уллехь цхьа вала ваца. Любой ча, любой ча вахуш ву. Юх, хӀу мораль хӀу ю истори, хӀу хӀун дийцина дуй вообще? Ва эхь ца хеташ, мича дӀатийна бу боху ду. Вийла ма вийла, боху. Тамам ца теша со, бада. Со ца тешара, хьан сахьихь Бухари дацара. Лоца дац. Са вуни хезин, халиф хезин. Хьажал, хьайна приход кхета, то есть Дала са, ну, создатель, он яйтина цхьа информацию, и цу информаци иштта цхьа полезная информация хила еза кхин цхьа. И юкъ, иза юкъ, короче. Цун польза ца хета, хьуна дӀаса а ца веш, миччанхьа ваха Ӏовш тӀо ца лоьхуш, кегийрх хи ца лоьхуш, хи дӀа, иза, уггар хазна гу ду хьан, будущее хууш волу таган ша битта ваьлча бан, эггар цӀанбан беза хууш ца ву, представь, мел опасный таг. 100 пила, 100 пила, 200 пила. Подтираться тремя подтираниями. Что значит подтираться тремя подтираниями? Что значит тремя подтираниями? Он говорит, что шариат Всевышнего Аллаха, субханаху ва тааля, смотрит на что? На количество подтирания, а не на количество камней. То есть, если у человека есть один лист большого лопуха, в лес куда-нибудь пошел, испразднился, воды рядом нету, нашел, например, лопух нашел. Он еще, не надо ему вырывать три лопуха. А что, достаточно одним лопухом три раза просто подтереться ему, и все. Если он же не закончился, он подтирается сколько? Пять раз. Если нет, семь раз. И так далее подтирается. Нечетным количеством раза. И поэтому что, и вот это очень важно, не обязательно, чтобы три бумаги у тебя было. Даже одной бумагой достаточно, что протереться, если это произошло три раза. Или, например, у тебя всего лишь один камень. Один большой камень, ты этот камень берешь, один раз подтерся, например, с этой стороны, другой с той стороны, третий с этой стороны. Подтерся, и это уже что? Один камень достаточно. Если у тебя все ушло, это уже достаточно. Не обязательно иметь три камня. Поэтому запомните правило, что шариат не смотрит на что? На количество камней, а смотрит на количество подтираний. Сайн нана халиф яр, мила туалетный мастер ву яр, мила погоняло туалетный мастер. ТӀулг карахь гойтуш гира цо, нана боккха булыжник, и цига муха бу. Блин, на серьёзе дуьйцу. Можно ли воспользоваться туалетной бумагой, если сходить по маленькой нужде? Вот даже по большой нужде сходишь, можно использовать этот, туалетной бумагой. Ну, чтобы она была три раза, пять раз, нечётное число протираешь. По малому и по большому разницы нету. Можно бумагу использовать, можно камни использовать. Главное, чтобы очистить это место. Не обязательно водой. ТӀехӀоьттина нашид хьажа точно тешит, короче. Иштта аура хилийта дац, хьажа цхьа чӀогӀа хӀума дуьйцуш вуй моттийта. Ну, туалет мастер грёб. Нана боху тӀулг, нана боху тӀулг гина вукхо гайтам. А? И представь, давай, хьоькхуш пайхамар тӀекхаьчча. Йо, вукхо, со пайхамар ву, я подобен вашему отцу, боху хьажа. Хьадисиг, да? Астагфируллах. Хьо Ӏамош, хьажа. Сообщается, что у него спросили, правда ли, что ваш пророк обучил вас всему, и даже тому, как исправлять нужду. Салман сказал: да, он запретил нам поворачиваться в сторону киблы при исправлении большой или малой нужды, подмываться правой рукой, подмываться боху, тӀулг хьахар догӀу, использовать для очищения после исправления нужды меньше трёх камней и очищаться навозом и костями, типа, иштта запрещённый ду. ХӀокху яздинарг дика хьажалахь, дика ву. Сообщается, что Абу Хурайра сказал: посланник Аллаха сказал: поистине для вас я подобен отцу, обучающему вас. Прикинь, да? ХӀара ву-кх цӀано я Ӏаминарг. Туалетный мастер ву-кх. Шейх кунг-фу туалетных дел. Сабадин дела хьажа. Нельзя подтираться навозом. И хӀу иштта ца аьлла, короче, хууш дац, ца хилац. И хӀу ду вообще, сабадин декъаш ма вац. Навозом нельзя подтираться, то. Дерьмо, как дерьмом чистить. Опасно, на. Генерал очевидность, блядь. Почему можно подмываться сухой бумагой, а влажной салфеткой нельзя, ведь она лучше очищает? Потому что, которая там есть влажность, не от воды, другую вещь грязь не очищает. А сухой бумага, сухое дерево, камень, этим пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, разрешил. Это влажность, которая там есть, не влажность воды, другой жидкость, тем более, не знаю, это спирт или что это, этим грязь не чистится. Аш дела, аш реально учёный. По туалетным делам мастерш бу, аш буй ба? Спирт, и спирт, да. И чу оздан хуьрт, и дамалан хуьрт. Харам. Дамалан хуьрт, чу оздан. Представь, да. Сина, ваш опасно набам. Представь, не, да, Лоран, тап. Али. Просто мастер руки туалетный, бля. Титул дӀаяла еза, бля, туалетный мастер, бля. Цо эццехь яздинарг ца гина, валла, сам отвернулся, ва и сурт гахь наб кхетар ма яц, да муца вез, яржо ма йоккхуш, да, тӀулгаш йоккхуш, да, хьала, ва, дӀакхуьйш. Считать деш ма яц, чётный ду, нечётный ду. Бисмилла, бисмилла один, бисмилла два, бисмилла три бу. Не, бисмилла один ду, второй уже чётный ма дуй, аузу билла ду цигахь, третий уже нечётный бисмилла ду. ТӀаккха уггар йоккха приход ю, ха? Например, ялх тӀулг хьакха, тӀулгаш дӀадойла, нечётный да, тӀебаьхна, о, виш ву. Это уже Аллаху аълам ду, бац, со кхуза дуй ответ. Ответ Аллаху аълам ду. Не, хьайса хьа, я ставоно, аса сиху гайлаз дал. Раз, ма диг ду, хьоькх лаьча, уже. Ва, хьалха, аз ялх бу къуьлш, бале, тату, стинаун, о, если он тебе. Хазин, Костекский задать деза вопрос. Ответить дар дуьхьал хецунца. Цо сан дог леш вопрос. Дел, ладно, да мега да, далой цуьнан вопрос мича задавать. Ахча дала реза вопрос задать. Донат еза цу. Дел да махам бацин гӀо да, 100 евро къам бацин. Этот вопрос поставил под сомнение истинность ислама, да, цо видео чу кхуьссина. Вопрос лух, иштта момент я хӀун дан деза. Я. Халиф, кхин интересно хӀума дуй цигахь? Ду де, на, вот, вот, ма дуй. Ну, и шадик Он какой-то город заходил, это Али, шейх Али Вухайш. Шейх Али Вухайш, когда город заходил, когда он встречал этого города шейха, уважительного человека, отвечающего за этот город или село, он слезал свои ослихи, с ослицы слезал и говорил: «Держи голову этой ослицы, пока я буду совокупляться с этой ослихой». Клянусь Аллахом, 489-я страница. Если он, говорит, не буду, если говорит, земля, говорит, его держал, шевелиться не оставлял. Ему один выбор оставался, должен был держать голову. И он это держал, и шейх совокуплялся с этой ослихой и позорился их мэр города или сельсовет этого села. Инна лиллах ва инна илейхи раджиун. Ва, народу. Суьйлаш лелийнарг дуьйцуш ву. Представь. Дел да, ду, представь, да. И муха ду боху, а? ХӀинца Шайх вуй кхеран, кхо вуьйцург, цо хӀун деш, цхьана юрт ю вуй де, церан уггар юьртара цӀе йоккхуш верг вац, цуьнга хьакхой кхин мэр города хили бо, сельсовет бича юм ца, цу кхеран Ӏовдал ма вуй. Юртда, юртда. Хьакхой кхин цуьнга, цуьнга хьакхой кхин, ша цхьаъ деш волчу хаца цо ла говза, говза мича, види корта хьалаца олу, цуьнга корта хьалоций. И, короче, цец йоккхуш лохо. Таким образом, бо, юьхьӀаьржа хӀоттош хилла. ЮьхьӀаьржа мила хӀуттуш ву ала, корта лаьцна хӀуттуш ву, хӀара хӀуттуш вац, я бо. Машалла, машалла. Ди, хьажа делла. Цхьа вопрос дара сан, Халиф. ХӀинца и цуьнан юххера хьадисаш, вайн хийла хьалха хезна долу хьадисашех. Иштта хьадисаш лелош доцахь, эс боху ацам тӀекхойкхучу хенахь, пича цӀийна кхайкхина боху, тӀаккха и цуьнгара и хьадисаш хьа а ца оьцуш, дӀавахана боху и. ХӀунда аьлча эцу меттехь боьттина болу эцу эсана и пича. Кхечахьа цо иштта шена и ботта йиш ю аьлла. Цуьнан юххерниг дийцина вайн, хӀара долург вайн маьждигехь дийца а ца дуьйцу, достоверный чан юкъахь ма дуй, дуй? И шайка лаьцна. Иза важа ши и достоверный чан юкъахь, Бухари. И шайка лаьцна дерг, хӀокху именно непосредственно суьйлаш лелийнарг ду, бусалба суьйли буй, цара лелийна бит бу, и кегина. ХӀинца хӀара а боху цу юкъара, хӀара цигахь цу хенахь учёный ислам бу шаьш бохуш лелаш болу нах бац, цара кегина бу. Халиф, цо дуьйцу хьадисаш ду до. Из этих караматов, то, что мне рассказал, говорит, Хаджи Ибрахим, я к ним вместе зашёл, говорит, один день в баню. Шейх Али аль-Умари, вместе шейх Али аль-Умари, и с ним вместе его хадим Даббуси, Мухаммад Даббуси Тараблуси. Мухаммад Даббуси тоже его хадим, его слуга, тоже с ним был. И он, этот, был аху ихда завджати шейх. Он был брат, один из жён этого шейха, имеется в виду, его шурином был. Кроме нас никто тоже в этом бане не был. И я, говорит, видел большой карамат от шейха. Что это? Он, говорит, как-то разозлился на свою слугу, и свою шурин это. Он хотел его наказать. Шейх взял свой половой орган из-под свой этот изар, из-под своей этот нижней части одежды вытащил. Так удивительном виде, говорит, она увеличился и поднял до плеч уже. И даже увеличил выше, чем плеч, говорит, удлинился у него этот половой орган, и начал с этим половым органом бить его. И этот хадим, этот слуга начал кричать от сильной боли. Несколько раз он так сделал ему, потом обратно вернулась. Обратно, говорит, как было, стало у него свой половой орган. Потом я понял, что этот хадим, что этот слуга какой-то большой грех сделал, который нуждается такого сильного наказания. Когда, говорит, этот Хаджи Ибрахим мне эту историю рассказал, шейх, говорит, рядом стоял. И он, говорит, сказал, шейх, не верь его, сказал, говорит. Взял, говорит, мою руку, посмотри, сам сказал, взял мою руку, говорит, поставил в то место, где его половой орган находится, даже вообще там ничего не почувствовал. Как будто, говорю, у него вообще этого нету. Фарахималлаху, ма аксар аджаиб ва карам. Столько удивительных, говорит, караматов этого шейха. Ой. Ничего себе. Представь, здесь тунул, ну, ты его банишь. Лайтят. И ва, диц ма делли суна, Суна кхин цхьаъ хезнера и Аль-Бухаричун юкъара. ЦӀарматан ду иза, иштта подобие дара иза. Оцу изар бухахь лелош цхьа и искусственно иза мецар те цо, нах хьехош карамат ду бохуш. ДӀавац вайн искусственный интеллект яц ой гойтуш йолчу. Хьахетара бола да, карамат хила цуьнга. Вай, хӀара кху чохь крутить еш йолу дуккха ма ю. И кхин цхьа ма дара, кхин цхьа, ма эр дара иза. Шу хӀинца дӀадийшина дац суна? И хьийзина йолу, и вир ялахь, и бежан далахь, и хӀума е аьлла ду. И хӀунда йойтуьйтуш хилла, е хӀунда езаш хилла? Цуьнга нагахь санна цо и цхьа мутант яхь аьлла, цундела. Царна хууш ца хилийтахь, адамийн гара хир доций. Ма бийца, паллай, халиф, яа ма ду им. Ва Ӏийса, хьо сама вала, аша хьадийсана, аша хьадийсана, и Ӏарбой са Ӏехорой ма ю. Хьо ю дера, шу дуьйцу Ӏаш дац, тхо бен тхьовдуш. Урамехь вуьйцу леча бен туьйраш хилла Ӏехорой яц. Аша дуьйцу. Ма дийца, и хӀумаш къа хир ду шуна. Вай пайхамар вуьйцуш вара хьоьга, урамехь вуьйцу лаьттача, акхарочо бен туьйла буй бен. Ӏийса, Ӏийса, хезий? Хеза, хеза. Ӏийса, шу урамехь вуй цхьа воккха стаг, вуьйцу лаьттача урамехь бехлуш? Дела, хьалха бел дӀа ма бевлла баккхана. Случайно пайхамар мац те? Ша ву бохуш лелаш. Не, Ӏийса, Ӏийса, представь, де, шу урамехь миччахь вуьйцу лаьттача. Ӏийса, шу урамехь иштта вуьйцу лаьттача, миччахь бехлой, мохь бе, Ӏийса, мохь бе. Хьаволс, нечётный тӀулгаш да бохуш, урамехь лелаш цхьа воккха стаг вац, и пайхамар ву бохуш. Не, а наб, и на, аш галюла. Мозг чуьра клеткаш сажин дебит еш. Ӏийса, хьай дай доӀа ваг, нечётный тӀулгаш тӀехь хьаволс. Ӏийса, ахь чётный тӀулгаш дахьа, по-любому цигахь бакъдерг аьлча. Законно егӀа деш дуй, вай шун шайн дуйцалуш. Ду де. Галвелча кхаъ ма ца хаьа иштта хилар. Вай галвелча ца хууш, пайхамар ву бохуш дӀавахана цхьаъ ву кху вуьйцуш. Ӏийса. Ӏийса. Ша пайхамар ву моьттучул, цунна урамехь бехвала мега суна хьажа, хӀокхара хӀумма а ца волу бохуш, нахана юкъа бича дечу волавелла ялахь шу. Хьажа, хӀокхара хӀумма а ца волуш, тӀулгаш хьоьжуш Ӏа. Еврейш язйина хӀумаш ма еша аьлла аса, еврейш язйина. Ӏийса, представь, де, цо мел чӀогӀа лаьцна цара, лаьцна. Представь, де, уже шайн юкъахь волавелла лелаш яц, бича-бича, хӀумма а ца волу кхара, со пайхамар ву моьтту кхарна бакъ бохуш, дӀалела. Ӏийса, зударшна тӀулгаш тохар мичара юкъадаьлла ду, а? Шу пайхамар вац? Шу пайхамар, шу пайхамар гашиш ве дӀавохуш. Обезьянаш, да? Обезьянаш, да? Уьш гина пайхамар, гашиш ве дӀавохуш, тӀулгаш дечу. ХӀокхунна хӀун дагадеана аьлла, коьртачохь ши постоянно боху гӀурт бац. А, цо зина дина ду аьлла. Зина деш, гучудаьлла ду царна, цунна тухуш ду, цунна тӀулгаш аьлла. Зударшна тӀулгаш тохар юкъадаьккхина шу пайхамар, мел йоккха придурок хилий. Точно цу тӀехьа даьлла дуй те? 100%. ХьаьжцӀа болуш сан тӀулгаш дац, цара цигарам дац те? Цигахь шайтӀанашна детта тӀулгаш. Нет, ну, просто так. Чтоб не втыкали, аьлла дуй ба? Ӏийса, йоккха привод ву юха хьажал. ХьоштагӀа волуш тӀулгаш бу хьокхуш. Иблис тӀулгах ду, цу тӀе детташ тӀулгаш ду, тӀулган мотт хьокху, тӀулган поклоняться ду. Ша берг тӀулг бу кхузахь. Цигахь тӀулгаш бен хилла ма дац. Цундела тӀулгах Дела а вина Ӏаш ду. Астагфирулла. ХӀун астагфирулла? Каъба, Аллах вац Ӏаш? Декъаза ву хьо бахьана, сон къа хилла, со сан жоьжахати цига хьийза ваха. Ва дӀавала, хьуна тӀе къалат меттиг аьлла вежарий. Халиб, и цхьа хӀумаш, ца оьшу хӀумаш деша а ца доьшу цхьа. Нохчий санна цӀена бусулба дин лелош дӀа а ца мега. Нохчий санна бусулба дин муха леладо нохчийн дин дойуш ца волчу? Вай довза а девзаш, и хӀумаш цара вообще ца дийцина, а дийцина. Дела, айса, мила ву шу цӀахь цхьа а вуй воккхуниг, иштта пайхамар тӀера дугуш лоьхуш хилла хууш цхьа а вуй шу? И хӀумаш вай дов беххош язйина хӀумаш ма ду, шуна хӀунда ца Беххош бац, цӀан бан гӀерташ хьаькхна цо, хьо дуьйцуш ву. Дин беххош бац. Важа кхин бехк муха бер бу? ХӀора динахь тӀеяздеш ю, тӀаккха хьуна хӀора динахь керланаш карадо-кх хьуна, хӀинца тӀеяздеш ю. ХӀинца хьажа, хӀинца хьажа, Ӏийса, хӀинца связи а ваьлла цхьа учёный, хӀун фатва дешна нахе связи ваьлла, пайхамар ваш, тугаш хьокхуш хилла яра хаттар ца вахта. Нохчийн кафиршка а ца доьшу. Лоьхарг, вахархо, вахархо хьалате. Ӏийса, Ӏуьйра ламаз ди уже. Ӏийса, 2-й сура, 222-й аят деши яц. Дукхе Дела Ӏийсаг мукъана вистхила. Ца деш. Цу чохь хӀун ду мукъана? Ас ву муха ас деш а ца хилча, Халиф. И ду ас вай дуьйцург, ахь наб ца йо. Ва и тӀаккха хьо бусалба бу боху, балта хӀунда? Не, ас ца деш а бохуш, хӀунда боху, хӀун ду хаьа бохуш, уже ойла е, уже хьо мел галволуш ву. Ва хӀинца деша, 2-й сура. ХӀинца деша, 2-й сура, 222-й аят. А, деша, суна. Ма, им дац цхьана метта, а, деша аят. Им дац цхьана метта, а, деша аят, ба, за робот. 2-й сура, масал аят бара. 222-й, Мерседес дагаяьча нагахь лаьтта, ну. Кхо ду а. Ваха, вот веш сан, йо. Йо, набам ца кхетта. 222-й бара, Да, да, да. Пайхамаре гама хилли, 222-й Аль-Буракъ волчу. ХӀун ду чу чохь, айхьа? Хьажа вогӀу со. ХӀинца дагахь Ӏайма хан ма яри. Доккха аят дац цунна. А, хӀун ду цигахь? Дика хӀума, хӀун иза? Вай абсолютно оьшу информаци яц. Аллах, бо, яйтнаг ба. Не, шайн ешчун сан хӀара юьсун суна оьшу яц. 21 век. И боху аса, су нахрен оьшу яц боху аса, Аллах, информаци. Шу тӀаьхьа долуш дац, вай Аллах васа. Вай, вай. Хьуна хаар вообще аккха адамаш дукха ду. И ца разный ма ду адамаш вали. Аллах, кхистарг бу, Ӏарбо аккха хӀумаш бу. Не, эцхенахь хиллий гуш ма дуй. Ва и боху, Ӏайса, урбехь вежа лаьча бехлуш ву, таг пайбар ву бохуш, ма лела боху, эхь ду, аккха вай юьйна. Иштта долу берцуьйш бу йо хьакъ. Вайн иштта цхьа хӀума хетара эсена. Кхин хан хилла тӀаккха. Хилла, кхин хан хилла. То есть, самое лучшее из людей бохуш волчу эсена. И самое лучшее. Иштта долу бер дац, иштта долу бер доккхуш ду бо олу хьо, что вайн. 53 шо дерг вац, цунна 106 шо долуш санна къена хила веза хи тӀаккха. Иштта хуьлу иза? Не, се доккхуш, ли хӀума дин буш, ас аьлла дац, халифа. Ха, цу хенахь дерг ду, доцург дац, ас аьлла дац, суна и массо хилла ца хаьа. 9 шо хилла. 6 шо хилла, ялоча, жӀаьле. 9 шо долуш, цуьнан дас йохуьйтур яра аьлла ца хета суна. Муха цуьнан дас йохуьйтур яра? 9 шо долуш йоӀ маре муха йохуьйту дас? Ваша цхьаъ ша дӀаяьлла, ша дӀаяьлла хӀума йолу дера йохуьйту. Бамса барим шай, бамса барим шай, бамса, хьа, иза вуй, хьа. Ай, царна шайн ца гӀо дера, уже довести бохьуьйту, къийсабала ма волий. ХӀинца уже хӀун эр ду ца хууш, сразу и бар, хӀокхо, вукхо и бар бохуш, цунах дин ма деана, нехан ошибка. 6 шо долуш и бер маре догӀуьйтур ду ша барах, бамса 53 шо долуш. Ай, гой, и бех болах тӀе 6 шо хилла аьлла, аьлла ду цо. ХӀинца пайхамаре хилла, пайхамарс ялош цуьнан 6 шо хилла, а ша йогӀуьйтур яра уже, ша цуьнан новкъахь ву бохург дуй. Хьуна дуьхьало муха йийр ю ца? Педофили суннатехь ву бохург. Да. Ша Ӏилма, Ӏилма ца хаа. Мегаш ду ца виташ педофили суннатехь. Шена хууш волчо эр ма дац, 6 дац. Да, да, ша коьртана дика волчо. Ай, урок шума Ӏамо еза. Хьайн хен дӀа хӀунда ца вуьжур? Суна сиха Ӏема, майра. Айса, и хӀун волу сан ала? Ас танаш бо хьан коьртана хӀума Ӏама. Ша ду, Ӏадис аят ма аса. Ца оьшург Ӏема. Дин оьшуш дац бай. Ӏамош долу хӀумаш дац, оьшуш доцу доцург. Цхьа хӀума бес нах, вайн дин оьшуш дац бохуш, со ву. Ай, ца деза, Ӏадда а дитий, дезачарна Ӏаддитан леладан. Ваьш лела ма ца до, леладе аьлча. Вай шайн-шайн хууш кепара дӀалелош Ӏаш бу-кх нах. Хьуна ца хууш ца леладо дийш ду. Бусалба динехь чӀир муха ю, хьан? Ца хаьа суна, ца хаьа. Нохчаша ма екъар ю. Зудчун ду аьлла, зуда еза, хьан? Еза зудчо йина. Цхьа, хьале, ма яхь ца хета, хье. Муха зудчо йина? Иштта ма ду, я, доцург ма зуда йиш, дуьхьал зуда йи. Дера ю. Зудчо йина, дуьхьал зуда йи бахар. На, за зудчо йина, аьлла, цигахь яздина, да, ца дешал, сура Аль-Калам ду, сура. 178 аят, ладеша болтаьццера. Ас деша а деш, прямой переводчик яц цигахь долу, гӀазкхашна йолу переводчик, специально хьо санна галваккхина ю. Иштта тӀехь хуьуш ма вац цо. ГӀазкхи буй хӀумаш бо. Ю дера. Вада зарплата чунда лацай молла Хьало. ГӀазкхаш ву. Зарплата. О, иштта, айхьа тхайн ахчанаш доху. Такъия, такъия. Айса, мила Ӏехош ду шу? АллахӀ Ӏехош ду шу? АллахӀ вуй аша Ӏехош ву? И вайга Ӏелур вац. Ӏехо гӀерташ берш хир-м бу, но Ӏелур вац. Мо Ӏелур вац, дера Ӏелур ву. Хьо ву Ӏехо гӀерташ, Ӏелур вац. Со-м вац, ас наоборот, шуьга такия ца ечун, ша долу аяташ, хьадисаш дуьйцуш ву-кх шу. Аллахьан такия шуьга ца ечу. Кхана Ӏуьйранна ца хаьа, суна-м ца довзарий бохуш, Аллахьан куьч хӀиттар ма йий, аша цундела шу кӀелхьара долу меттиг ца йита аьлла ву-кх со. Хьайн доьзал хӀума хилча, ваха веш хилча, эрна хьайн проблемаш хӀунда лоьху? Ойла е. Доьзал шуьга. Жизни нахана юкъа валлалц чу, доьзал шуьга. ДӀа онда кӀур ма бу хьан кегош бен. Действительно, уже хьайн хьажийта веза, действительно, база лечение хӀума. ХӀунда аьлча лар тӀехь хилча уже лелор дац. Нагахь санна ладогӀа, нагахь санна хьуна действительно и дин харц ду аьлла цхьа хӀума гуш даьллий хьайна, гуш даьлла моьттуш велахь. Ӏадитиний и дин, таппара Ӏадде тӀаккха. Я волий ду хьуна, хьуна цхьанна дац баркалла эр ду шу дазар. Хьуна проблемаш хилар ду. Эр ду, эр ду. Хьан эр ду моьттуш хьо баркалла? Со кхоьруш ма вац проблемаш. И харц а хила, и дин ду. И харц а хила, ахь полный доказать дичи, ахь кхетийна эр дац, шайна и так хаар эр ду наха. Хьуна цхьа баркалла эр ду. Ӏалашвеш ву со. Со проблемаш кхоьруш вац, Аллахьа. Эрна хьайн доьзале дуьхьа, хьайн болх беш, хьайн дӀаваха. Хьуна хаа ма, со болх бан ца беза, Аллахьа. Ахьа хьалаьцна болу некъ мел кхераме ду. Къаьхьа ду. ДӀавижа тара, Ӏуьйранна полици. Ӏуьйранна полици смена хийцинчу дӀавижа. Делахь бадиге аьлча, Ӏийса, ахь деш дерг хьекъале къамел-м ду. Цхьа Ӏазаб ма йоцуш, цхьана а нис бац. Вай абсолютно оьшург дац, ду хӀо хьалаьцна некъа я. Шен доьзалел улле цхьа да вац вай дуьнен чохь. Хьайна и нийса ца хетий, хьайн доьзал ладогӀа, хьайн ахь кхиош болу доьзал буй цаьрга ала. Нехан а Ӏадда битий. А, Ӏийса, сайн доьзал кхета, алло, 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 ладогӀа, галбевлла хета, хьайн доьзал галбевлла. Алло, 29. Иза доьзал, цхьана доьзалца дӀатарбан безаш бац. Цара шаьш кхетор бу хьуна шаьш. Ӏа битахь уьш. Ахь уьш кхетабе, главное. Чу олий, Ӏад бе боху аса. Делла да бах. Вот, а шу хӀун де, маьждигаш чохь? Маьждигаш чохь с той стороны гуш ду, неоправданно риск ван еш. ХӀунда аьлча хьо цхьаьнца довха бац хьо. Аллахьан дин дийцар риски уже. ХӀун иза? Аллахьан аяташ, хьадисаш дийцар. Аллахьан хьадисаш, аяташ дешар риски. Ю дера. Ахь санна дешар. Ма Аллах, Аллахо ларвеш вац. Халиф, хьоьгахь дерг бан ас хьайн лууш кепара ойла е. Абсолютно. Тахана ахь и болх, и пал кега бара. Шен дин ма-дарра дӀадовзуьйтуш санна ларваза хьо дийна хилахь, и цхьа 10 шо даьлча ойла йийр ю ахь. Ма лар тӀехь ца хилла, соьга ватнера бохуш. Айса, сан хене ца буьйцуш, мел дукха, сан хене кхаьчна, мел дукха нах белла хьан. Накъост, хьо Европе дӀавахана, хьан вала йиш яц бераш цигахь долуш. Европе вогӀу, даже Европехь сан хене болу, мел дукха нах. Со цӀа волу, со велчий вала йиш яц хьан. Хьайн доьзал дуьхьа кхетий хьо, хьан доьзал буьсу цигахь. Хьо нохчийн къомаца паспорт бала. ДӀатесна бу-м ца мотту. А хьо нохчийн къомаца бала белахь, хьайн доьзал нохчийн къомаца хилла цхьаьна толуш вац хьо? ЦӀа кхаччал мукъана вахаш веш хьо, хӀун ду? Алло, дац, дац, кхуза. Со велчи, сан доьзал дӀатесна ма бац, маьрша ма бу кхуза, шайн лууш боху, бахка, олуьцу. И маьршо муха хьалоцу хьаьжжина ю цара? Цара мича агӀор тӀелоцур ю ма ца хаьа. А, до, Бельгия вег санна, хьа баьккхина, цӀогеркий мир, цӀа хьажа боху. Короче, Халиф, да хьайн луъург де, совет дар вай. Хьуна хӀинца поддержка шен мийр ю вай чохь, ну, проблема йолуш, хьо доьзал буьсур бу. Ӏийса, иштта гӀазкхашна бохкабеллачарна а ло ахь советаш, да шайн луъург де, нохчий ца бахахь, короче, йовда меттиг бац шуна, Ӏад де дӀадолу. Ан дина, советаш ца ло ас, со а дӀа. Со ма де, цаьрша ши ваъ волчу шан тайш вар вову цара, иштта вала. Цундела со лар вокху, со хаа, со вай дӀадаху со. Волин, ан цара. Дера. А, дац баха. Чу ду. Цхьа под ойла косить деш, кӀирнах тӀе рузбане вуьйцуш, бусалба бу бохуш дӀалела хьо. Да, иштта дӀалелар волий ду-кх тӀаккха. Асхьабас элира кхин. ХӀетте дӀадолу, дӀаеш, аккуратно, деваза, дӀайошина шу. ТӀаккха цуьнан долу хьекъал хьан хӀунда дац баха? Вай, со иза деш ву. Мастер, хьо дерриг дуьне хьайн дуьхьал даьккхина, ахь толам боккхур бу моьттуш велахь, хьо галваьлла. Дерриг дуьне бусалба ду. Дерриг дуьне аьлча, нийса ворхӀ миллиард ца бахара, миллиард ву уьш, и къаьхьа дерг ма ду. Миллиард, миша ву шу ши таг карош ма вац бусалба дин лобу. Хьоьга хаьттича бацахь царна шаьш хетий? И хетарг тӀекхочур ву хьуна. Ва суна кӀезиг бан бу царна хетарг. Нравится, не нравится, это ваша проблема. А, дуьйцуш делахь, иштта бала ма беза, Халиф. ХӀокхахь нийса ца хета, хӀара ду, хӀокхахь яздина, хӀара хӀун ду аьлла, цхьаьна вопрос далар ша ду. Абу. Хьаьнгара ду аса вопрос? Пайхамаран хӀумаш дуьйцуш. А, и пайхамаран хӀумаш дуьйцуш хилча, хьуна тӀаьхьа хӀун дуьйцуш ву со пайхамар? Цхьа меттиг яьккха цо ца лелийнарг аса дийцина. Халиф. Цхьа меттиг яьккха. Цхьа меттиг яьккха. Цу пайхамар аьлча, цу педофил волу ца лелийнарг аса дийцина, цхьа меттиг яьккха. А, и хӀумаш мел дийца хьайн цхьа меттиг. Цхьа меттиг яьккха. Хьо просто нохчи волу лелийна доцуш дерг аса дийцина. Аса боху нохчи волу дерг, цо ца лелийнарг аса дийцина. Цхьана агӀо миччахь хилла, цхьа зуьйг хилла. Авторитетчик дӀае, аса пайхамар ца лелийнарг дийцина цхьа меттиг йоккха. Со хьуна цхьа доказывать дан гӀерташ вац, хьуна волий дерг бац. Хьадар волий ду хьуна. ХӀунда ду сан хьадар? Йоккха риск ю ахь еш ерг. Хьо велча-м хьайна хӀума ца хетара, хӀума дацара, хьан доьзал Европехь болуш ву, ша цхьа сел. 200 тысяч, 200 тысяч зуда ю аьлла ду, не, сан зуда ю аьлла, доьзал бу. КхидӀа цара лелор долчун ойла ма ца. ЛадугӀа, ладугӀа. 200 тысяч лур дара олий, 2000 евро ду-кх баттахь. Дин девятиэтажный домаш дац, 1,5-2 тонны бомбанаш кхуьйсуш, домаш догӀуш, дӀабоьдуш тӀаме боьду вайн риск ю, 200 тысяч бахьана. Эс тӀаме ваханарг-м цӀа ван мега 200 тысяч дохьуш. Но хьан шанс яц и хаьий? Муха цӀа ван мега? Сан хӀунда яц шанс? А вообще кӀезиг шанс ю. ХӀунда, хӀун бахьана ду? Вай, ахь дуьйцуш долу хӀумаш бахьана ду-кх. Эццал хӀума даьлла бойуш бац. ТӀемехь ву со. Я дукха боккха тӀом бу кхайкхинарг. О, астагӀфируллах. А тӀемалой мичахь бу суна дуьхьал болу? Халиф, хьуна мичахь бу ца хууш, санна хир бу уьш уже. Жим-жим хир бу, хир бу. АллахӀа цицкаш дуьйцу? Хьайлахь цицкаш ала, хьайн луъург ала, хьайлахь берзалой ала. Берзалой АллахӀа хуьлуш яц. Ну, ма ца бах, Халиф, суна цхьаллиг лазо ца лаьа, вала ца лаьа суна. Кхетий хьо? Цундела бац. Жихад, йо, тӀаккха, иза мила ву, васала, Лубянский, ворхӀ Украина. Со стороны, собар де. А, галваьлла. Сала Лубянскийс Украина дерг жихад ду бахара, цуьнга ала сен ца волу хьан, цхьа а вала ца лаьа. Ас хӀун цунах хьо галваьлла аьлла, ас хӀума дийр дац, но дукхах болу нах буй, и цара кӀезиг бала бу хьо галваьлла ца ваьлла. ХӀун дийр ду цара? Мила вийр вара ца хууш лелаш болу нахана. У-у-у. ХӀинца тховса наб кхета, тховса аьлча уже хьуьйра наб кхетар яц цунна. Ас сайн цхьа бункер йийр ю кхайза. Кхера ца кхера, чу даьлча. Хьо кхоьруш ву ца бан, хьо кхоьруш хилла, ма и хӀумаш дуьйцур дацара. Ну, ойла е бан ас. Хьо АллахӀах кхоьруш ца волуш, АллахӀан лоьмашах кхоьрур ву, мичара дерг догӀу? Кхера ца боху, кхоьруш-м вац со тӀаккха. Ну, хьайн доьзална ойла е бан ас, ойла. Вай доьзална ойла еш волу дера араваьлла ву-кх со. Вац, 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 эцу кепара ца дера ву. Дера ву. Цу доьзална ойла еш вацахь, хьо сан под ойла косить деш, гайчу кхосса хӀума волчохь бохуш, дӀалела ма ву со. И воле вош вуй хан, хьол хьел долуш. Гай чу хӀума кхуьйсуш веги? Гай чу хӀума кхуьйсуш, гай дуьзза хуьлу цуьнан шен нахана юкъахь цхьаммо, цхьа хӀума ца гуш, тӀеххача цхьа бан, гай дуьзза хуьлу шен, тӀеххача уьш яц бо. И тӀеххача оцу главный дийна ву, шен де тӀекхаьччана, шен некъ главный, тӀеххача йоцуш дийна хилча мегаш ву бан. Цо шен де тӀекхаьччана шен яьккхинарг вуй, цуьннаг хьайоккхур ю. Ахьа. Ахьа. Хьоьга хӀума далур дац. Хуй хьайоккхуш. Велчийн гумма ца дало, халиф. Валкарза. Дера дало, гуреш ца хехко цуьнга. А, гуреш вахаш айру кхо. Зато хьайн Та ца даллаза ям бу. Зато хьайн цхьамма теш бехк бац, цунна дӀадекъа йиш яц хьан. Вай, со бох бушчара цхьаъ дийр ду, царна со зага дур. Аса Халиф, хьо сам дийр дац ца ба. До того Хьо Аллах теша вац хьо. Хьо Аллах теша вац хьо. Севиц вир ву хьайна цара. Аллах вообще теша вац хьо. Представь, де ширк дирона. Велча сам дийр дац барона ас. Хьоьга дӀадекъалур дац бас хьо винчун. Вай, бох бешче проблема яра, иза сан проблема, аса со уже вала ма велли. Хьуна обидно дац, хьо вуьйш верг дийна а ву? Суна, со велла волу, суна хӀун обидно, хьо коьрта дика боху вуй. Обидно дац, то, Ӏийса, велла волу стагана обидно хӀун? Короче, мил, Ӏийса, любой лоьраш Гуьмсехь лоьраш бац, Ӏийса, тӀе вай, лоьраш тӀе вай, иштта ала, иштта велла волу стагана обидно хӀули аьлла. Хатта, царна личить бийр ву. Добрый шу цигахь. Шу цигахь ю ма бай нормально медицина. Хьуна ца зу. Не, хьо кхузахь хила везаш вара, ма иза, ца вуьйтур вара цаьрга. Халиф, действительно, проверка яй тхьана. Вай проверка хьуна еш, велла волу стагана обидно хуьлу моьттуш волу. Суна хӀун деш вац, цхьа а мостагӀа доцуш, цхьаьнца сайн паргӀат вехаш ву со, сайн болх беш сайн. Цхьаьна дац тӀе пӀелгаш ца хилла. ГӀазкхи мостагӀа бац, бац? Причём тут гӀазкхи бу кхузахь со вехаш, гӀазкхи, цхьа гӀазкхи вац. Ханкала гӀазкхи бац. И да, военный база шу долчохь бу вай гӀазкхи керста. Вот, а бац, сем бу, а, на, керста, хьо волу Германехь юха церан база. Аса уьш хӀун деш бу цигахь, иза? Хьо царна дӀавиган кхуьйсуш, ларвеш буй. И арми юха церан иштта дӀавахайнах шаьш. Не, аса хьо ларвеш буй, шо царна дӀа ца вигийта. Со хӀунда ларвеш ву цара? Со ларло бац. Да, хӀун хьаьчкаш ларвеш буй уьш? Иштта да, ад ца Ӏаш шайна тӀелатта кечйина шайн арми ю. Не, аса хьаьчкаш хӀор бу, шу ларвеш буй цигахь. Самвел, маршо. Марш могуш, дукха ву деш ву. Хьо халифах серано хӀара, хьо ца оьшург дукха хӀумаш дийцина хийла дог эцо, серано адам дукха хӀара аьлла къахеташ вара со хӀун доьзалах. Хьо дог хӀунда эцу? Хьо бусалба вац иштта. Со цӀена бусалба нохчи ву. Халиф, динчу, ара муха ву? ЦӀена бусалба муха ву? Динчу бусалба дин. Шахадат дала дела, ашхаду. Хьайн ширк дира, ас велча хӀума дийр дац аьлла. Хьо Аллах, со бусалба дин чуьра ара ваккха цхьа да вац хӀокху дуьнен тӀехь. Хьо чу чохь хила ца хилча, хьо ара бу воккху чу жур бийр догӀу. Хьайн лаахь ца хилла мотта, хьан хьайн бакъо ю, ас хьан яц ца бан. Ну, хьайн доьзал дуьхьа ширк дина хьан. ХӀинца ширк дира хьан, со велча ас хӀума дийр дац. Дина хьан, ас тӀе жоп лур ду. Ширк дини, хӀара дини. ХӀора мелочах со хьийзор ву моьттуш вац со цигахь. Вац, вац. Вац дера. Къинхетаме ву со теша волу Дела. Хьо тешаш верг мила ву, Аллах, вуьйцуш верг Аллах ма ву. Ширк, со геч дийр дац аьлли, хьан уже, да. Бисмиллахир-рахманир-рахим бохург ду. Аманту биллахи, цу тӀе дӀадолуш ду. Цундела бисмал даккха олуш ду, и хӀунда олуш ду, къинхетаме эццахь уже гуш ду, кхидӀа дийца а ма дийца. Хьуна Ӏарбо мотт хаьа? Наха яздина долу хӀумаш дац. Хабар де, хьуна Ӏарбо мотт хаьа, хаьа? Оццу и ду. Кайфа хьалука боху ду. Халиф. Хьуна просто совет дара ас хӀинца хьуна, хӀара хӀун дуй, важа хӀун дуй, дукха. Абу Бакар боху, хӀун боху ду, Абу Бакар. Абу Бакар цӀе ю-кх. Ахь боху, верблюд. Отец молодого верблюда боху дуй. Ибн Маймун боху, хӀун боху. Собар де, йой, хьуна лоьма цӀе ялахь, до Индия болчарна вообще акхарой хета гӀан вай. Церан мел мосса ду гӀан. Индия хьо хилла ца. И дуьйцу ахь хӀора адаме хьаьжжина ду, и хӀора къоме хьаьжжина. Ибн Маймун боху, иштта хета, хьуна вуьшта хета, хета. Дурат, Дурат боху, боху. ХӀора къоман шай-шай хӀума ду. Айса Дурат бохучун перевод. Дурак? Дурак, это Дурат, Дурат. Хьалха иштта хӀума ас эр дац хьуна, йо, дуьхьал ма волу, хӀете яро. Эццал хӀумаш дийцча, ас ца аьлла. Сразу ма дийца. Хилла ца аьлча долу, Айн уммат там. Не, хьо тӀа воча уммат беш ву хьо. От и дог галваьлла вон, всё равно ца хилас вай. Ас иза хозуьйтун дурат вай. Действительно, срочный, конкретный, там, медицинский помощь е боху бу, а всё равно ца бац вай. Дурат боху, запомни, дона. Ну, хьо цӀа ваха, хьуна боху дийца, со улле ваьттина, дац гарантия, ас больнице вуьгур ву. Хьуна дарба хир долчу. Кхузахь ма больница цӀа. Цигахь ес больница яцара. Цигахь яларе цара викар вара шаьш. Дела, ас шу жайл руководство, Европе. Хьо цӀа вешна, хьо тӀе ваха ца веш, ас эса вуьгуш ма ву. Айса, жуьгти болчу лечение, эхь ца йича. Цхьадда вац жуьгти болчу воьдуш. Хьажал, дурак хой. Больницу. Самый новый мел йолу. Ладо, дурак хой. Я вам скажу, как есть. Говорится в хадисе Тирмизи, когда вы даёте азан, шайтан не только убегает. В хадисе говорится: «Лаху дурат». Знаете, что такое дурат? Дурат — это он убегает и, убегая, испускает газы. Я это Виталий. Любой хӀума галдаккха, любой хӀума дуьйцу хьалха. Нагахь. Цхьа дин девзаш волуш бусалба стаг цхьа абу агӀо ваьккхина а. Хьо чӀогӀа ма шу ду. Дукха яц. Цхьа бутт бац. Хьо цхьаъ ваьккхина боху, цхьаъ ваьккхина. Хьо чохь ца волчу уже наб кхечу вац хьо. Наб баина самаваьлла ву со. Ну, тхоьца дӀавуьжуш хьалхочу лерг наушник тхоьга уже ладугӀуш. Айса, кху чу ваьлла, цаммо галваккха вуьйш вац, кху цӀа кху чу ваьллачул тӀаьхьа. Кху чохь вуьйш гӀоч, кху чохь хьийр волуш ву-кх. Чу ваьлла ладугӀур вегге ма вац и чуьрниг, аша бохучунна тӀетевжина. Просто спорш къовсалуш там. Интерес йолуш боху. Цара деш стаг хууш верг вогӀу те къовсал олий вогӀу. Именно а дуьйцу долу халиф бохуш долу хӀума ца дийцар. Кхин цхьа научный хӀумаш, интересный хӀумаш дуьйцу. Цаьрга ладогӀа боху, а халиф хьо чу ма веъча, ахь сразу и дин, и хӀумаш дуьйцу, наоборот. Егга эфир, егга галйоккху. Айса, цӀера маьждиг чохь дуьйцучу ма ца йолуш цхьа а гал. Чохь ца оьшург ма ца дуьйцу цигахь. Ца оьшуш хӀумаш ду дин чохь, дуй? Дин чохь ду ца бац, ца дуьйцу бац, ца оьшу. Дера боху. Ца оьшу. ца оьшу хӀумаш дуьйцуш даларе, и чохь дуьйцург эккхинар вара. Масалан, цу дин чохь нахана дезарг дийца хаа деза. Нахана дезарг ца дийца. Хазнаш дийца деза. Деза. Дукий? Собар де, хьо сан друг, чу волуш халифа ваьлла ма валла хьо. Сан йоккха надежда ю хьо меттавогӀур вац те. ХӀун аьлла ас, халифа вига аьлла? ХӀун дина ас? Уже чу волуш уже чувствовать дора ас хьо цуьнгахь. Муха чувствовать дора? Хаалора суна иза муха далахь, аьлла ас. Цуьнгахь ца волуш соьгахь вала, валий ду. Хьоьга ву-кх со, хьоьга ши сахьт хьалха, хьоьга марша вогӀийла, вист хила, кхин хьо дуьхьал вист ца хила. Цхьана сахьтехь ладоьгӀна ас, ладоьгӀуш Ӏийна со цхьана сахьтехь, наб кхетта. А? Со чӀогӀа генахь ву, цхьа 200 чем-то километр тӀехь машен тесна дӀавахна со. Гружёный ву. Ой, да, виссан да, кардан хийца мегаш, цӀена бег ийца мегаш бац. Цуьнан блок кагъелла ю ас, намус, блок кагъелла, мотор йохка цуьнан. Ад ца вита. Просто дац. ДогӀа дар догӀуш тӀаккха свет буьйсанна слабо хуьлу. ДогӀа догӀуш шайна дац. ЧӀогӀа ницкъ хилла цхьа иштта кӀадвелла дӀавижна иза. Селхана санна къахьега да дац тӀаьххьара шина шарахь. Ас хьоьга хӀунда ца, ма ца аьлла, чу марша вуй, ми бакъдийча, ас маршалла хьоьга ши сахьт хьалха вистхилла со хьоьга, Ӏийса ма воху чу марша вогӀийла. ХӀинца ас аьлла дерг, кху чу ваьлча, цхьаммо галваккха ца вуьйш, кху чу ваьлча, кху чуьра ара волуш вац аьлла, ас кхин аьлла ма дац хьоьга. Тоьар ду и аьлча. Вай, ас со а ву кху чохь, иштта Ӏаш хьо а ву, ша верг ву кху чохь. Наб кхетта вара хьо боху, но хьо кху чохь ма вуй, со а вара цхьа сахьт. 4 даьлча чу ваьлла со, вистхилла со, где-то 5 долуш. ДагадогӀу суна, ас, со къамел деш вара. Со вехача наб кхетта хилла-кх суна хӀинца, ас шимма къамел деш, самел сахьтана тӀехь 6 даьлла-кх уже. Цхьана сахьтехь наб бина-кх ас керахь телефон йолуш вара. Иштта вижина аш, со ву-кх наб кху чохь волуш, наб кхеташ, ца ма волуш ву. Сайн гӀуллакх воьдучу хенахь телефон кисана юьллу, наушник лерга чу юьллу. ГӀаш вала иштта воьду со машен чу, чу хууш хенахь, оцу колонкаш тӀе подключаться до цо автоматом. Кху чохь вистхуьлуш вацахь, воьдуш, вогӀуш, кху чохь ву-кх со, со а ву, хьо а ву, ша верг ву. Кху чохь верг. Вистхуьлуш хенахь вистхуьлуш ву, ца хуьлуш хенахь ладугӀуш ву. Хезаш хенахь хезаш хуьлу, ца хезаш хенахь ца хезаш хуьлу. Ну, хӀинца хьо Ӏийса санна, Любое время вистхила волуш, дуьйна даха кху чохь ву-кх хьо даима. Ну, со марзвелла уже, чу хӀунда аьлча даима цхьа дуьйцуш, хабарш дуьйцуш ладугӀуш, ас наб кхета ладугӀуш ойла ю. Я ма яц цхьа чу ван. Цхьа группа ю иштта. Кхечу нах гур вара суна. ТӀаккха кхин цхьа группа хӀара гӀолехь йолуш, иштта Ӏаш ву-кх со кху чохь. Хьо ма мотталахь со чохь Ӏар, хӀара гӀоле хьо гӀар, например, нийса хӀума дуьйцу аьлла Ӏаш ма мотталахь хьуна сразу. Моттарш дуьйцуш дацара вай, моттам, хьанна хӀу моттарш, мотт эладитий, моттарш, цу тӀехь дехаш дац вай, Дала мукъ лахь. Нийса дерг нийса ду, харц дерг харц ду, кхеташ дерг кхеташ ду, ца кхеташ дерг ца кхеташ ду. Кхин хӀума дац, моьттарий, элирий, бахарий. Не, ду дешин, хӀума совет делча хьалаца деза адамо. Ас дуьйцу, и хьал дай ву. Дела иза, диканиг пайда дерг, нийса дерг хьалаца деза. Не, ма, мичча а дийцар хьалуш вац хӀара. Цо мел дийцина хӀума ши царна всё равно. Совет далаш вара со, Ӏатия. Хьаталу. Шен хуьттаренна баха моьтту. Цхьанна гамон хӀума ца баха ас. Реальность ю ас юьйцург. Реально, пример йоккха угроза яц цо шена еш ерг. Ша шеко ю. Цундела баха ас ма дийца ца оьшу. Кхоьруш наб ца кхета со, айна эгор. Поддержка йийр ю хьуна чохь цхьаболчара. Йо, халиф нийса ву, нийса ву бохуш. Трудный момент гӀо вуьсур ву баха. Аллахах тешаш ву, со вуьтур вац. Сагатдеш дика хета-кх суна, Ӏийса. Халиф велахь, со велахь, хьо велахь, дохучунна сагатдеш вай. Даггара искренне сагатдеш волуш дика хета-кх суна, кхин схьа ала хӀума дац суна. Хьо кхечу массара а вай вовшах сагатдеш дика хир дара-кх. Хьоьл хьалха цхьаъ чӀогӀа луьйш вара кху чу халифин. Кхерамаш туьйсуш, цатемашна хӀумаш туьйсуш. Волчара кху чу оьхуш туьйсуш деш хӀума хезна. Дуки, я вайни. Бусалба волчарна и тайпа къамел деш цхьа хезча, хьан муха дог ойла хир яра? И нах иштта хӀинца шен бусалба бу. Дела, со бусалба волуш, и тайпа къамел деш хеза, цецваьлла дина, хӀинца меттаваздер ву со. И пайхамарс и аьлла, и хӀара аьлла, и хьадисаш хезча дуьйна да. Хьо сразу со дийца ма дийцара, бакълуьйш ву аьлла, цигахь ваьлла кхета со. Но и тӀе ца лоцуш, вукху шайн позицехь, шаьш долуш агӀо держаться деш болу нах бац. И тӀе ца лоцуш, тӀаьхьа а ваьлла, и бакъ хилийш ма яц, и пайхамарс алийш ма яц бохуш. Делла-кх ас уьш. Хьо чу ма бевлча, хӀара вистхуьлуш ма хезча, дӀа хӀунда ладогӀа вообще Делах вер ву аьлла, араделлар бу нах. Иш опасно цара. И къамелаш опасно ду вайн хаьа, короче, ас ву баха хаьа кхунна. Мел дийца. Ас хӀун боху, ас-м боху, хӀун ду, кху чу вала, хӀара канал, вообще, Telegram, тоху сайн телефон тӀе скачать елла. Вообще, цхьа а соццеш, чу цкъа а со лелла а вац. Цхьа хьалха одноклассник йолуш дара, цу чу ваьлча, и цу чохь кхин бац генна дӀогара кхин гӀуллакх ца хуьлура сан. Иштта, реальности адамашна юкъехь. И хӀара хьадис ду, хӀара хьадис ду, хӀара аьлла пайхамарс, хӀара аьлла бохуш. Цкъа а со жима волуш дуьйна дац, со кхуьуш дуьйна дац. Суна ца хезна долу хӀумаш хаза долу делча, со цецваьлла. Допустим, со цхьа хӀуманна тӀехь уверен ву, 100% со нийса ву аьлла. Нахана дика болх беш ву со, чӀогӀа цӀена стаг ву со, допустим. Но эс нахе къа деласе, хӀара, хӀара иштта лаьа суна, иштта нийса хета. И нах, ну, и хӀун хьела къамел ду ахь, вуьйр вуй тӀекхача, воккхар вуй аьлла. Къамел дӀа ма дойша, бехк ма билладалахь. Ӏа дӀавезий хӀора ду суна. Кхетий? Пайхамар хилла, Ӏийса, хьо санна ша цӀена стаг ву бохуш, урамехь бийца туьйсуш, волалла йолуш, уггар цӀена стаг ву аьлла дӀавахана. Со хӀокхарна дика болх лууш вара, но хӀорш кхеташ бац, и тӀаккха неблагодарный болх бац, и ас тӀелоцур бацара, иштта агӀо хилчий бац, халиф. Хьо нийса хилчий бац. Со кхетта бохуш дерг кхарна вуьйш ца хилчара, бала ас сайна хӀунда беш ву боху ду. Да, да, да. Цхьана дас тӀелоцур боцуш, бала бу со шайна тӀелоцуш бен бац. Нахана ца оьшуш долу хӀума ду, тӀелаьцна халиф. Айса, цхьамма тӀе ца лаьтташ долу шен Дала, хьа лаьцна. Ца гӀора вай. Вай хӀума, со бакъде хӀума мичара даьлла ахь тӀелаца деза аьлла хӀума. Вай цхьаъ ван везаш вуй та вайн, цхьаъ гӀора вай дийцина хӀума дуй вай? ВагӀахь дийр ду ахь ди. А, баг божа я, баг божа я боху. Миллиардами нах Ӏадаш белахь, хӀо Ӏадийша веллах. Вай хӀума хийца. А, Ӏийса, Ӏийса, миллиард нах деш дерг дан дезаш ма вац со. Алло, 29-й. Ахь дой, миллиард китайцаш деш дерг ма ца до, а ца дой? Халиф, суна хаьа хьо, жим лечение еш вуй хаьа, со кхета хьоьга. Ну, лечение шуна еш ву, со кхета. Ас хьуна жизни история деш бехк бийр бац, я со хьо велур вац, я лазалур вац. Это понятно. Эггара опасно ву хьо, хаза хабарш дуьйцу. Адам дуй? Адам дуй опасно. Дела, Ӏийса, мотвак йоттаре. Мотвак, мотвак хьокхуьйтаре, аса дийах, яри, короче. Со дог ета гуду вайна. И там, и там баин дӀабоккхур бара нацан Ӏийса дукха чехка хьийзина. Чехка яхка. И там баин дӀабоккхур. Суна хаьа хьо могуш волуш вуй, цундела ас. Цундела боху, со та ваьлча, там ба. Со та ваьлча, там баин дӀабоккхур бара, хьан дукха чехка хьийзина. Бохуш юху цу боху. А эццал хӀумаш дийцачахь, дийцинчохь ас эр ду сайна хьо Дала ларвой, но сан дог эта гуду хаьа. Просто цхьа хьуна и момент тӀеӀоттаелла тӀаьххьара секундаш ялахь, эцу хенахь ас хьайга дина хьехар ма нийса деш хуьлу аьлла дагадогӀур ду хьуна. Дора, тасде, дора, тасде. Суна АллахӀ хир ву дагахь шахадат алаш хир ву. Ашхаду ла илаха иллаллах. Шахадат алаш хир ву. Хьо дагаволчохь мичахь ву? Ламбаев Мусас дина къамел хазира, Ӏийса. Делахь ца хеза, со вообще ладугӀуш вац. А, Халиф, хазийта цунна аьтту бала. Мула дагаве? Хьо чу ваьлча, аманту. А, тара. Аманту биллахи. Со тӀе дӀадогӀуш. И хазийта, просто Ӏийса, ши минота бен дац, ладугӀа, просто хӀун дуьйцу. Дукха дуьйцург хӀун ду, кхетар вара тӀаккха. Вай бая из Кунг-фу Панда. Да, вот, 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 вот. Маршал ду шуьга, Дабет, кхин хӀума, бехк ма билла. Салам луш дац, дац? Салам луш дац, дац? Салам, салам, Муса, Муса, ахь финаш салам лой. А? Ахь финаш салам лой. А, финашна, вайна юкъахь хӀун баш вай? Ахь финашка салам лой, хьо тӀе вахча. Финаш бусалба бац. Ас хӀунда луш ду цаьрга салам? Эй, фин, даллиш йолуш волу, салам дӀадаллиш йолуш волу. Муса, Муса, дукха ца Ӏалла со. Хьо нохчи вац хьо? Со нохчи ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вега нохчи маршалла ду вай, Муса, Деле маршалла хила, марша могуш Ӏайла аьлла ца мега сан. Вай бусалба нах далахь а, ассаламу Ӏалайкум. Бусалба нохчи хила луш ма вац хила лиъчи. А, да, ларта къамел де ца да, Не, ас, Муса, ас ларт доцу къамел, вега цхьаьнгге цӀа ца дина, дийра дац, ас къамелан бух бал бу. Бух ца го суна ахь деш долу къамелан. Хьо ша долу аят, хьадис къобалдеш ву бу чу. А, хӀун дуьйцу дийца ма он? Аманту биллахи, цу тӀе дӀадолуш ду. Со кхетта, аса менца нохчий, хьажа, нохчий шай приветствие дӀаяьккхина, цхьа нехан приветствие лело еш. Не, нохчий приветствие я яц, это нохчий приветствие я яц. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчийн дайша вайн тӀедиллина дац? Деле маршалла хуьлда. Деле маршалла хуьлда. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. За чеченство. Муса, хьажа, да, Къабарде, бусалба дин хьадалале хӀун леладора нохчаша? ДӀаваккха. Это, вот это из тех, из тех. ДӀа ма ваккха, Мы не хотим никакой слушать. Но бусалба дин хьакхаьчча нохчаша хӀун олура? ХӀун олура? Ош я метта деш ду, да? Не, дела кхузахь, дела хӀун ду, Муса, хьо вела хӀума ду кхузахь. Хьо зикарх вешаш вац, хьо нохчийн цхьанна хӀуманах вешаш вац, хьо нохчи ву хӀунда боху? Иштта ма хьала, зикарх цхьаннах ца вешаш вала. Со цӀена нохчи ву. Хьо зикар де, Къабарде, зикар дечарах вешаш вац, хьо ваций? Со ваша муха веш, Делах бевлла болу нахаца нахах со муха вешар ваха, хӀун дуьйцу? Дала собар де, со Дела вац ву, Аллах вуьйцуш ву, я Делах иштта бовла, зикар нохчийн хӀума ду. Ӏийса, ца жимма вай хӀумма кхетий, ца жимма вай дийхна цо дуьйцучунах. Вахаби история дара хьо, МЗ. Со цаьрга ладугӀуш ма вац, Луки. Ну, ахьа ла ца дугӀу, бан буй уьш, массо а Ӏуьргахь, бӀаьргахь. Ахьа ца дугӀу, цаьрга ладоьгӀуш мел дукха бу хаьа. Бусалба нах массо а кепара буй хаьа, массо а хӀума хаьа. И дац ас. Нет, цо аьлла дерг хезира, зикар де, зикар. Даже хьо Делаца накъост алар, хьо зерате вахар, иза а дацара цуьнга аьлла дерг. Зикар или просто зикар бен ша хӀун юьйцу ца хууш. Та, по сегодняшний день ша ши кӀегах волуш хаза ца каэцча хир ву, ша и аьлла ца хилийта. Зикар деш, всю жизнь зикарш деш лелла ву суна, мила ву хаьа ван иза. Хьажи мурид, хьажи вирда ву ша бохуш, зикарш деш лелла ву иза. Меллахь зикар, галвелла. Зикар деш беш. Бусулба лард муха, бусулба ца хилча. Цо аьлла дерг хезира хьо. Цо бахара аьлла, бусулба дин чуьра арабовлуш бу уьш. Цхьамма хӀора боху бохучунна вай тӀаьхьахӀиттахь хӀора ду цунах. Нохчий шайн зикар деш, шайн мовлид деш дӀа Ӏаш бу. Бусулба бу. И цхьамма и мила ву, и накъост бара аьлла. Дин чуьра арабовлуш Ӏаш бара царна хенахь, Ӏийса. Хенахь Ӏаш бара. ХӀинца бу дукха Ӏаш. ХӀинца бу. Шайн зикар до, шайн мовлид де, шайн ламаз до, шайн марха кхобу. ХӀинца иза къийса вала, именно, цхьамма боху. Ойла йолуш вац, нигат долуш вац. Просто цхьа хӀума кхетар вацара те аьлла, иштта гойтий те. Ваххабиш олу хаьа, со ца хууш ма вац. Ваххабиш олу. Мовлид деша мегаш дац, зикар дан мегаш дац олу хаьа суна. Цара бахара аьлла, уьш бакъ беш бу. Цара бахара аьлла, хӀан, нийса дац аьлла, дӀатаса дезаш ду я. Церан иштта ойла ю, церан иштта корта хьовзийна церан. Любой цхьаъ вала ма ваьлча, цуьнга ладогӀа дезаш ма дац. И ду вай галдаьлла. Хьуна вац, ма ладогӀаш, цо дуьйцуш долу, бер цӀоз, цо дуьйцуш долу хӀуманаш суна 30 шо хьалха хезна, дан доцуш, кхетта дуьйцуш хилла хӀуманаш ду уже масийтта шарахь дийцар дийца кӀорда дина нахана, кху кхара хӀинца дуьйцуш долу хӀуманаш. Со иза ваххабисташна дуьхьал ма ву. Хотя царах къа хета суна, хӀунда аьлча галбевлла-кх уьш. Уьш галбевлли, уьш мел хилларг хӀу гуш ма дуй. Цара хьалаьцна новкъахь цкъа толам боккху, ца боккху, хилларг хилла дӀабовлу. Ӏеха а ло иза. Шаьш шайн-шайн. ЦӀена дин ду боху цара иза. Цара бахарх Оцу дин дай бу шаьш бохучара хьакхийдош ду-кх вайна иза хӀинца. Любой стаг ма олу ша лелош дерг нийса ду. Цара шайн шаьш нийса хета. Халифин ша нийса хета. Суна со нийса хета. Ас бохург ду, хьуна хьо нийса хетарх, хьо хӀаллак ца веш хотя бы дӀаден бац. Ахь бохучунна со кхеташ ву, ахь бохучунна ца кхеташ ма вац со. ТӀаккха ас хӀумма а ца баккхий ду-кх. Адамех къахетар и ду ас дуьйцург. Суна и галваьллера аьлла, цунах къахетар, къахетар, къахетар хьоьга белахь, дика дакъа ду-кх хьоьца, Дала делла дика агӀо ю-кх хьоьца. Делахь кхин совдаьккхина хӀуманна ца бац, и баккха ас, къахеташ бац. Кхуьттаренна, валлахӀи, ца бац, цхьана дена кхуьттаренна цхьа хӀума. Суна цхьа стаг цхьа нохчий дӀавелча, боху дуьйцуш доьзал массо а хӀума муха хуьлу хаьа. Халифас иза дуьйцур ду, иштта дӀабехар бу бохуш. Да дӀавелча доьзал иштта ца беха. Суна хета, бехар бу. Да дӀавелча кхечу тайпа хуьлу хьуна доьзал. Оцу бӀаьргаш шен ма хьаьжча гуш хуьлу хьуна уьш. Да дӀаваьлча муха хуьлу, суна хаьа, Ӏийса. Ши бутт кхаьчча дуьйна дӀа. Сайн да бӀаьрга гина а вацара суна. Ши бутт кхаьчча суна гина, суна муха гина хир ву. Вайн да хиллехьара, хьажа, иза вообще кхечу кепара хир яра. Иштта ду-кх, дуьненан хьан дуьне вайна бехча. Цхьа а деваша, цхьа а вари да вац хьуна да, хийца хуй заменить ван. Я нана, да дуй. Цхьана дас, эс дас-нанас санна шен доьзале цхьа да хьожур вац. Цхьа а деваша хьожур вац. Эс девашина ша, эс цхьа кога мача шара коьртахь эцна ша цхьа доккха хӀума дина моьттур ду. Ну, да санна хир вац цхьа да. Да даггара хьожу. Вуьш ца хьаьжча, ца ваьлча ден хьожур ву деваша бай сан. Цундела шен доьзал ойла е еза. Диснарг дерриге второй план. Юьртана, махкана, массарна кхидӀа хьайн ойла еш Ӏе. Хьайна адам дуьхьал ма даккха бац. Ца оьшу мостагӀий ма бе хьайна. Цхьа а баркалла хир долуш хӀума дац. И акха борз хьаллато йиш юй? Куьг уьш ву. Сикара бандича, цхьа а хӀаллато, ма яц, аьтту бац, бандича кхуча цхьа а хӀаллато, дӀавай. Лоьхург наб кхаьбна ву моьтту. Ву моьтту долуш вукху уьш там Ӏийр вацара. Цхьа ца олуш. Делла лоьхург бехк бац бандича наб кхаьчна. ХӀора буьйсанна хӀара болх беш къахьоьгуш воккхачу вехаш. Воккха жима а вац, воккха стаг ву, шен доьзал бу, шен болх, некъ, шен сискал яккха еза. Кху чохь шен цхьа къахьоьгуш цхьа. Шен дагахь цхьа къахьоьгуш ву кхуза. ГӀело дан а бозу. Гуш хилча хьала ма турура цо. ХӀун хилира, машен тӀаьхьатесна 200 километр мича вахана бохура, ца кхийтира со. Нохчийчуьра араваьлла цу наха вон. Некъ бина а, цӀа веана, я дӀавахана цу наха. ДӀавахана. Цхьана вара со. ЦӀера дуьйна да, иштта дӀавахана, я 100 километр некъ. Со дов цхьана вахана вара со цигахь. Машен галъял. НагӀости мотор. Шатун ара тоьхна хаза бу. АгӀун тӀехь каггеш чуьра детта вадале. ХӀинца гена ву кхо, вуй цӀера? Дела ву, дукий. Ву гена. Лиф дӀавой моьтту, ойлане вер. Шена хета агӀо яц, халифас дийцина. ТӀаккха цунна тӀетовжуш верг тӀетовжур ву, воцург уже цкъа а тӀетовжур вац. ТӀаккха уже тоьар ду эццал дийча. КхидӀа Ӏад Ӏан мегар ду. Шена иштта хета аьлла дийцина цо. КхидӀа уже наха шаьш ойла йийр ю, нийса ву те хӀара вац те. Но цо дуьйцуш долу къамелаш дац пайхамаран луьйш ю. Вай мел бехчий, ца бехчий, и мел кхераме хӀума ду вайн хаьа. Ял бара цунна, шена проблемаш ма е, Ӏад е. Йоккха хан яц дуьнен чохь йоккхуш ерг шен. Шен доьзал кхобуш, шен болх беш дӀаяккха. Ца оьшу проблемаш яц а гӀерташ шена аьлла бара ас. Любой чунна а ду вай. Даже хьо мел нийса велахь, нах хьоьх кхеташ баций, Ӏад е. Шайна дукха шуна алий. Ну, хӀун хьалаьцна болу опасный некъ лаьцна стаг суна гина вац. О, цхьаьнца мостагӀа дац кхайкхош дерг, о, дукха нах бу шена дуьхьал бохуш. Иза наб бина самаваьлла вара цо, къакъа борза иза къамел дан мастуьйш. ХӀара хьал ца латийра цхьаммо. ХӀара лоьхург ву аьлча самавер вара те. Ах, борзонца, по молекулам, по атомам, за гена дуьйна да, иштта Ӏачувалун, по полочкам. Ах, борз аьлла цӀе тиллина, ах. Всё равно понятно дика ю, хӀума дийца молекулаш шегги. Хаьа цунна, хаьий? Дика дийца, хаьа. Ах, борз, шен Ну, школе дика ял шен. Коня йолу дела, иштта ах борз аьлла, да. Эзин хир цо. Шен дика йолуш. Хилчул тера доккха цунах цӀа. Вевзачарна юкъа, шен накъосташна юкъа. Цхьа хабар дийцар хӀума дац хьуна цуьнан цхьа дийкичунах тера. Дикий, может, что, шина агӀор цхьа, масной агӀор кхеташ ма ю цунах дикий. Дера юха любой агӀор. Ну, просто борз аьлла, хӀунда ца яздина, борз и так ма ю ахь. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху, боху. Де дика хуьлда, маршалла ду шуьга. Маршалла, ах, борз, хьаллатий вокхар. Дукха ма биттара со хьаллатий боху. Лоьхург наб кхетта волуш а пӀелг тӀе таӀийна цо гӀенахь. Хьаллатуш. ХӀун ду керла, муха дохку шу? ХӀума дац, хӀума дац, дика Ӏаш ду. Вовше лардеш, вовше хьехам беш, галваьлларг нисвеш. Адамалла ю ас гойтург, ас юьйцург. Къинхетам бу цхьа гӀо хӀума ду аьлла ца хета суна. Хьайн дог лазар ду-кх ахь дуьйцург. Ша верг таппаьлла Ӏад Ӏийча дона. ТӀехула гӀо. А? Ас иштта къамел деш, хьо нийса вац, ас хьо вуьйр ву ахь бахи тӀекхаьчча. Ас Ӏийса дуьйцуш дика ду делахь, хьайна луъург де, Акхборз аьлла, Ӏадийр ву со. Правильно. Кхетий, хьуна дика боху бали, а? Сан вала маста яц, кхетий? И ду, валарх кхоьру, тӀаккха цхьа а хӀума хьайн доьзал нисдина ца хилча, дӀа чекхвала гӀерта. И доьзал дуьне даьхни бахам гулбина со велахь, кхидӀа а оьшуш ву-кх царна со. А, вот да, иштта. Ну, делахь, ша верг иштта Ӏад Ӏийча бара сан. Вайн тӀехула говш хаьхкина дӀагӀур болуш нах ма бу уьш. Вай доьзалш вайна буьтуш ма бац цара. Вайгара хьабохуш бу. Вай Ӏехам делахь, ахь буьйцуш берш буй, ахь спасать бан гӀерташ берш. Аша дийца, ахь цаьрга шайна тӀехула хоьхкича ма юй, кхетий, шаьш говраш хоьхку шайна тӀехула. Ахь хьайна тӀехула ца хоьхкича, хьайн хьекъал царна ойла еш дӀаваха, дӀавайха йоцуш хӀума дац. Хьо тупа царна дуьхьал ваьлла. Ас хоьхкуьйтур яц шуьга, сайна тӀехула говраш бош мохь ца бетташ. Аккуратно. Хьайн хьекъалца боху беш ваха. Дела, аса-м кхин ма ца бах. Пускай каждый сходит по-своему с ума. Но суна-м хӀинца кхин цхьа меттиг ца бисна, хӀун олу цунах. Суна зен дан я иштта кхин, всё, суна хирг хила даьлла. ТӀаккха просто нохчийн къомах къа а хета. Тентакаш йина дӀахьуш ю, Украине чу кхуьйсуш бу, Палестине чу кхуьйсу, Сири чу кхийсина, къемат де деш бу. Без чеченцев Чечня нужна бохуш долу, гӀаскхаш беш болх бу, шайх дӀатарло баха. ТӀаккха цхьа муха дӀахецахь, хӀорш акхабевр бу, хӀорш дӀахеца йиш яц бохуш. Цхьа а закон соблюдать деш доцуш, полный вперёд ю дӀа тӀетаьхьена. ХӀоранна ша-ша хьаькам хета, тӀаккха массарна а къийжина вер вац, хьан ваха, хьан доьзал кога хӀотта, хьан цхьа а агӀо ца буьту. Налог агӀор налёт ю хьуна, тӀаккха ушам лаьтта ваьш налёт ю хьуна. Массо а агӀор хьуна тӀехь биъ бӀаьрг латийна дац. Хьо наблюдать веш. ГӀомат юй, гӀомат. И ворта тӀе а воьллина, говр меттана хьо дӀа а вожа. Направо, налево. Кхин хьан бакъо яц, баржолуш дац кога. Говран тухуш долу уьш тухуй. ТӀаккха иштта махкахь, хьо муха олу, дӀа а вихкина, хьо вехаш хилча, хьан маьрша ву хьуна, цуьнга са а туьйсуш. Дела, маьрша велира со, сайн доьзал кога хӀотта. Сайн лулахошца хаза маьрша Ӏа, ваха. ТӀаккха аьлла, иштта цунна са а туьйсуш дац, иштта цхьа нуьре, оцу боданехь а волуш, оцу цхьа колодец чу кхоьссича муха хуьлу хьалахьаьжча, дуьне гуш. Серло гуш. Акхборз. Нохчийчохь маршо яц, ахь дина аьлла тӀом бу, маршо яц, адам хьийзош ду аьлла, хьо дӀавахана. Дика ду, допустим, дӀавахана. Но хьо дӀаваханчохь ма бе хьайна мостагӀий баха. Это. Цигахь хьайна гонахь мостагӀий хӀун дан гулбеш бу ахь? ХӀинца и тема яц, цхьа гена дӀайига а ца Ӏаш, Акхборз, ас муха боху, хьо дукха дика кхетта. ХӀинца юхане хьайниг тӀедаккха а ца Ӏаш, дӀахьовзийна, схьахьовзийна ца ву, иза ду вай, вон характер ю вай. Делахь оха бохург а цхьа нийса ма ду, угроза йоккха ма ю, вай иштта вайна. Ӏийса, цхьа хаттар дай тахьийга. Цхьа Султан бохуш, цхьа накъост ву кху чу. Ву, и хьалха цу ма вогӀу, и цхьа чу веана вара. Цо лелорг муха хета кху чуьра? ХӀун лелош бу? Шен позици защищать еш ву иза. ХӀун защищать еш ву? Ну, бусалба дин, ма ву и бусалба дин луьйш. Кху чу вийна, кху чу защищать, кху чу ца веача, ваьлла вац и. Кху чу защищать далой цуьнга. Шух къахеташ вогӀур ву, къемат догӀур вац де. Дера вац, и цхьана дех къахеташ. ГӀо дог-ойла йолуш саг ву-кх и. Делан дуьхьа, цуьнан дог-ойла хӀунда ца хаьа, бакъдерг дийцича. Цуьнан къамел цхьа гуш хезаш ма ю иза. Не, шуьца рас аьлла чу ваьлла мел дика саг ву. Цо мел чӀогӀа ша бусалба ву баьхча, адам ву, ша мел чӀогӀа бусалба ду бахарх ма ца тоьа, хьал ца гӀоттуш, цо ламазаш дарх, адамаш вайн хаа ма хаьа, муха лулах, кулах, бусалба ду бохуш, по умолчанию всю жизнь дӀадохуш ма дуй вай, вайн дагадогӀуш, вай поколение, хӀинца вай дай, дай, дай аьлла ду-кх вай, кхин генара дерг вайн дага ца догӀу. Хилла дерг хаьа вайна, но вай бӀаьргашна хьагиний, хьан хезна дерг вай дайший, дай дайший дерг ду вайна реально хьагина дерг. ХӀинца вай хенара болу наха дерриге беш ца буьйцу аса. ХӀинца кху чу вийна, цуьнга цхьа а защищать ца дало, ну, цо кху чу оьхуш лелош дерг ца хезаш ма вац. Султане ладоьгӀу ас кхин. Кхин цхьа хӀума а ца боху цо. Хьо нийса ца кхетта просто. Абсолютно вон хӀума а ца боху Султанас. Ад е ма вийца, пайхамар ма вийца. Цуьнан асхьабаш ма вийца. Цо гӀо ца дехча, цунна хезар дац, цхьаммо и вуьйцу. Цо кху чу оьхуш, кху чохь мел верг, масала, со цхьа а хӀума дуьйцуш вац, масала, со Ӏад Ӏаш ву. Со Ӏад Ӏаш валахь, сан цхьа ойла хир ю, сан цхьа кхетам хир бу сан. Может, тахана ца хилар, кхана вист хир ву со, бутт баьлча хир ву со, нагахь вист хуьлу со. Цуьнца сан вообще къамел, сан девнаш деш къамел дан сан дог ца догӀу, но цхьа кхин лартӀе къамел деш, сагица дискутировать дийр дара. Цуьнца сан вообще цхьа желание яц, я ладогӀа, я цуьнца хӀума дийца. Цо цунна, кху чу оьхуш, цо цунна дика ойла хӀун ю гуш ма дуй цунна. И цхьа хӀума защищать дан оьхуш вац, и цхьа а хӀуманца. Цунна кху чохь хӀума защищать далур дац. Ткъа кху чу ца веача, ша реза вацахь, кху чу ца веача, волуш вуй, Ӏад Ӏийча. Цхьаммо нуьцкъала ийзош вуй кху чу. Вац, вац, дукха иза тӀаккха шуьга ду-кх иза. Шуьга цхьа хӀума защищать далур дац тӀаккха. Нуьцкъала цхьа хӀума ца бохуш, Ӏад Ӏийча ву тӀаккха. Тхоьга, хьажа, тхоьга, кху чохь разный нах, юха цхьа секта йо кхунах. Секта йолуш санна кху чохь. Цхьаъ ма вуй кху чохь. Ву, со цхьа ма ву бах, цхьа кхеча. Хьажал, собар дин, собар дин, кхеча мо ара ду шуьга шу аьлла, хьо а хир ву цу юкъахь, кхетий, цхьа кхеча мо мила ву ца волу Султан, Султаниг соьга чу ма ву бах, тӀаккха тхо ши чу ца веача, ас ца боху хьоьга чу ма ву, ас хьоьга чу ма ву ца боху. Хьоьга вообще ас хӀума ца боху. Ас хьоьга дина дерг хаттар ду, Султани поведение. Цо лелорг муха хета хьуна? Хьо шен хууш, шен хууш, кху чохь дерг хууш, шен цхьа хӀума кху чохь чекх а дар дац, и конфликт хир юй, и шега дуьйцур дуй, и ша дерг, и кхин чӀогӀа ирча дийцийта гӀерташ лелош санна, го-кх суна и сурт. Преднамеренно, специально. Иштта хила мега, иштта ца хила мега. И ахь бохург дуй. Специально дийцийта шуьга чу волуш хила мега. Я шена хаа а ца хууш, шен иштта адам хир дуй я. Кхетий? Я шу кхетар дац те бохуш лелаш хир ву. Иштта ду. ТӀаккха. Ну, ну что, хьажа, кху чохь Пабло Эскобар ву, Гранит ву, Орга ву, Обарг Зелимха ву, С ву, М ву, Точка ву, Лили ву, Грет, Горец ву, Лол ву, масни ву кху чохь. Дийнахь, сарахь, цӀера ден мел чу аре волу кху чу. Дукий, хӀой чохь со ву, суна ма хаьа, Султан соьца ца бахий. Цо хьаьнга баха шена хаьа хӀора. ХӀора хаьа ма хаьа, цо баьхча хӀума чекхдолуй цунна. Дика ду делахь, халифе. Ахь бохучу тӀе тожо ши. ХӀума хьалха тӀехь долуй цунна хӀума. Халифас бохучун, халифе долуй чекх ца долу. И ду ас дуьйцург. Шен чекхдер доций, цунна долахь ца долахь, ладоьгӀуш нах ма буй, нахана хаза ма хези. Ай, Султан ма хеза нахана хьо воцург, Дукий. Султан нахана ма хеза. Султан хеза, дера хеза, дукха дика хеза. Халифа шениг дуьйцу, цо Султанца дийца мегаш дац шена хетарг. ХӀорам шена хетарг, шена хетарг, цу тӀехь дегги разница йоккха ма ю, Къуръан тӀехь Аль-Бухарис, цара яздинарг, цу тӀехь дегги, Султане моьттарш ду, две большие разницы. Туьйранаш, хьуна дуьйцуш долу туьйранаш, цу тӀехь яздинарг, две большие разницы ю? Ю. Хьо хьан а ву вай кхузахь, хьайн туьйранаш дуьйцуш, ахь шу малло йира элар бохуш. Малло элларг, цу тӀехь яздинарг йоккха разница ю? Ю кхузахь дуьйцург. Чохь ладугӀуш нах ма буй, кхузахь буьйцуш аьшпаш ма бац, цу тӀехь дерг ду шуна дуьйцург. Аша дуьйцурш туьйранаш ду. Молло эларий, оцо эларий, Межиевс эларий бохуш. Хьан а веана, цо до Кушкен чохь ма до, шура яьккхина цунна, яьккхина шура ма лийна бохург, ас тӀехь целый раздел ю, кормление грудью бохуш. Аьшпаш биттар ду иза. Телевидение хен метте халкъана хьаэцна аьшпаш биттар. Йоккха разница ма ю иза. Вай доцуш долу дин дац, цунах цхьа хаза дан гӀерташ, цхьа хӀума дуьйцуш, там. Вайна дийцинарг дуй, ещё при советской власти России, царской России чудоуьйтуш, советской власти чудоуьйтуш хилла дин дуй, леладо бохуш, лелийна вай баккхийчара лелош хилла долу дин дуй, цӀена леладеш вай лелийначара, хьан дена хилла до, султанство йолуш хьан цигара дин, Турцехь до, султанат йолуш хьан цигара хьан деана долу дин ду. Имам Газалис яздинарг дуй? И цхьа а дин дац, дин и цхьа кхаьчнарг ду. Ахо шаьш туьйранаш дийцича. Имам Газалис яздинарг, цо яздинарг ма Ага, имам Газалис яздинарг дин ма дац, ещё раз говорю, шен дин оцу Къуръаний шен хозяин ву. Аль-Бухари цигара ду, цунна яздина ду, Аль-Бухари цига Мухьаммад пайхамаран цига яздина хӀумаш ду уьш, цара лелийна хӀумаш ду уьш. Имам Газалис цхьа шайн султанство цара захватить дина, уьш кара а берзина, тӀаккха цара яздина хилларг ду имам Газали, смесь христианства и мусульманства. Смесь боху ю хаьа? Зороастризм ю цу юкъахь. Да, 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 и смесь ю цига яздинарг цигахь. Сан хаза деш. Христианство боху хӀун ду хаьа хьуна? Смесь цис христианство хьаэций, кхузаре хьаэций там. Хаза деш, хаза яздина хӀумаш дац цигара. Уьш ду цига ма хьан чудийнарш вайна. Хьан баьхкина, хьан дахьаш шайна вайна, дин дахьаш шайна, цигара хьан деана, ма дуй хьан деанчу шайна, хӀун ду цигахь, оха хӀун дан деза аьлча. О, чӀогӀа, шу дегга дохуш ду, хӀумма дан а ца дезаш, эцу шайн ламаз дичхьаний, шахадат тайна ламаз дичхьаний, марха кхаьбчхьаний, закат делчхьаний, хьан аьтто балахь ду, ХьажцӀа вогӀа веза. Со кхин хӀумма дац аьлла, хьан деана хилла долу дин ду вай лелийна баккхий нах лелийнарг. Цхьа а хӀумма девзаш бацара, хууш бацара. Оцу Къуръан, собар де ас, Къуръан оцу хуй, цӀен эцна долу гатан юккъе хьашта лакха хьалтӀе диллина, Ӏуьллуш дара, цу тӀехь хӀун яздина хууш саг вацара. И хьан вогӀуш волу молла вуй, хьан воуьйтуш волу. Эцу контролировать, хьан бохкуш советский власть бара-кх уьш хьан йогӀуьйтучу молланаш, юкъабахкийтина молланаш бара-кх. Хьан вогӀу, цхьаммо боху, байа хӀунда бойгӀара, хьажа еш ши, уьш ши байа хӀунда бой. БойгӀара, шайца болх бийр боц аьлларг вуьйш вара. Царская Россия убивала. Цу тӀехь кхеташ, цу тӀехь хууш верг вуй, раз подтянуть твой будешь работать на нас, олий. Ты отказался работать на них, хьо дӀавоккхуш вара. Так, ша болх бийр бу аьлла, куьг таӀийнарг хьан воуьйтуш вара, он по ушам ехать дан. Хьо вукхуза хьан во по ушам ехать деш. Айца хоттур ду ас, хьо хӀумма хууш вац. Хьан султан цхьа хууш ву, Ӏарбо ву, хьан юкъабахкийтина, в своё время Ермолов волуш хьан юкъабахкийтина. Ша скрывать ца деш, ша Ӏарбо вуй. Султан хӀунда ца воуьйту шу чу? Да нахер он нужен? Хьой султанний, хьо ца кхеташ волу, хӀумма тотакхий, султанний, важа мила варий до, мила варий вай, чу ца воуьйтуш вай кхузаг? Катаямернаг. Труба. Айо. Бамба. Да, да, да. Бамба, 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 ва. Дин дойш ву, цхьа а хӀуманах тешаш вац ша. Чисто атеист ма ву иза. Цхьанна а хӀуманах тешаш вац, и диларш чу йиташ лелаш ву. Хьан вайта. Шен кӀанте чу ца ма ец, чу ма ца ец цо и диларш. Шен кӀантега доьшуьйтуш ду. Ша Москве где-то базить деш лелаш ю, гайша ма яра. А де до, а болх беш лелаш ву, шен зарплату получает, шен болх беш ву. Чу хӀунда ца воуьйту, цуьнга вист хӀунда ца хуьлуьйту? ХӀунда хуьлуьйтуш ву и вист? Сийсара чу веанарг мила вара до? Вайн чу веана хилларг сийсара мила вара? На, Степан мо, Степан мо вацара мила вара? Сергей вара, мила вара? Саня вара? Иза юха цхьа ФСБшник ма ю, цу къамел деш хезаш ма ю, натуральный ФСБшник ю. Хьан боху, Ӏийса, нийса 5 минутехь со хьан вогӀу дӀа ма гӀо вала, цхьа серьёзный, цхьа къамел чекхдоккхур ду, дуьйцу, дистхила шу, со цхьа 5 минутехь хьан вогӀу. Лё, хьоьхаш веги белла ву кхадним со. Хьо масти цхьа белла ву. Боху, оцу Европе тӀехь бахкийтина. Ала сан иза, просто цӀераш йогӀу сайн метте вуьйшиг. Муслим СС. Церан белла вогӀу. Хьала царна до, хӀу иза, мила ву Масхадов волуш хенахь, цунна и хӀора шариатский судехь хилла волу, Ӏаш волу, Ницце Ӏаш волу молла вац Басхан. Ну, массо а молланаш боху уьш, Басханара волу ас царех. Шариатский судехь хилла волу Гази хьуна. Ас вайн нохчийн зудабераш хьаэцна ас метте, пакистанчу, афганистанчу, массаьрга дӀа, маре дӀа а догӀуш, Ӏаш волу Гази ша гучуяьллачу хенахь, ас и са бехк баций бохуш, ахьа кху суна оправдываться дан гӀиртина йолу. Иза, хьала царна до, мила ву уьш, вай до, городской телефонной сети болх бинарг вац, мила ву ма хаьа хьуна, хаьа хьуна. Наш брат Шмаков бохуш верг вуй. Шен ваша а эцна, шайн нана а эцна, типа бойда бахана бу ерш бохуш, Европе дӀа а вахийтина, Ӏаш ву болх беш волу. Дика болх бу цунна, вешигара кехаташ хьадаьхна. Скоро ара кхосса мегаш ю, Газа йист ца хуьлуш Ӏаш ма ю хӀинца. Хьалха чуьра дӀайолуш яцара, интернет чуьра молодёжан по ушам ехать деш. Кехаташ хьа ма даьхкина, дӀасеца. Тумсика а дӀасеца. Щас уже я не, я просто политический блогер ву ша бохуш, лелаш, юьле лелаш ма ю Газа. Судья вац федеральный, нах чу бохуш, бехк боцчу берашна хьадалийна долу етта а йиттина, царна тӀе хӀумаш лоцуш, тӀе по 25 лет лухуш чу бухуш лело. федеральный судья ши кӀант вац хьавайтина волу. Типа нана чувоьллина ю кхера, хьийзеш ю кхера бохуш. Муьлш бу уьш ба, Янгулбаевар. Уьш шайн ФСБ шуьйра хууш ма ю уьш. Путинс кехат подписать дина, удостоверение долуш. Пенси ма яхна, газ. Хьукхун кӀентий блогерами решили стать. Европе дӀабахийта йош. Цхьаъ Пятигорске Ӏаш ю, цхьана дӀаяхана ма яций. Яра, чӀогӀа шайца волу шайн до админ хӀоттийна цхьаъ, цуьнга цхьа хӀумаш дийцийтина, накхара иштта дера ала, важа ала бохуш цхьа хӀумаш дийцийтина, и шишана тӀехьа а вайтина и кӀант. Бойда баьхкина бу аьлла, хӀо яра тхан нана а дӀалаьцна ю аьлла. Метта Ӏаш ма ю йош, кху схьаяхкина Европе. Дукха ю и гезаре, хьуна фамилеш хьаяха. Хьалацахь Кутаев. Ду Жовхар волу шайна, яда Москве там, он там, и палки геш лелайолу, и чо, хуй, с России, до, цара бохург деш йолу елла, газа, Масхадовх, ну, дӀахӀоьттинчу хенахь, Ельцин список язйина, йоьрш амнистировать бе, шаьш ахча хьалур ду, кхидерг дийр ду, йоьрш амнистировать бе аьлла, правительство юкъа бахийта йоьрш аьлла. Цу юкъахь ву Кутаев, список юкъахь хилла. Метта Ӏахийна ю, дӀа а яхийтина, хӀинца дӀа а яхийтина, цкъа чу йоьллина бохуш, хӀума лелийна, дӀа а яхийтина, цигахь хьаяйтина кхуза Европе. ГӀазкхашна оьшург дуьйцуш лелаш. Хьала юххе яьлла мила ву иза? Вай Англерниг вац, Закаев вац, цунна юххе яхийтина. Юха хьийзаш ма ю. Аса куьйга элира, сан чуьра армера связи ма ваьлла, цхьаьнгга яра котамашша метте, яра важий метте, яра езарш юкъе ма озае бохуш. ДӀагойтуш ма ю шуна иза. ДӀагойтуш ма ю шуна уьш, хӀун ю уьш. ЦӀераш йохуш, цара лелийнарг дуьйцуш. Ты приходишь, метте яра иштта ма даций, яра ма даций. Вай молла аьлларг дац, дӀавала кхуза метте, хьо вац, хьан ван вен, цхьа а ма ца бусалба дин дуьйцу, аш цхьа хӀума йийца гӀерта хьо. Хууш хӀума дац хьуна, хьайн Ӏамийна хӀума яц ахь. Цара бохург деш йолаелла шу йош кхузахь зарплату получаешь, пенсии прибавку получаешь, лазийш ду. Цхьа хӀума юьйцу моттийча. ДӀалела аьлла вега хьайна мел, по той ла косить деш. Сон я цхьаъ валеш, важа валеш, сон хьаяло ца веш, шош. Реклама ца веш. Болх беш ву там, рейсера хьавогӀуш ву, дӀавогӀуш ву, мичахь ву, цхьана рейсера вогӀуш ву. Болх ца деш, болх беш лелаш ву на трёх каналах. Чош. Да, болх беш, хьан сила а душ, хьан тӀе а болх ца деш. Яра йийваш аьлла, йийваш аьлла, и аьлла, вай цхьа дин дарий, и дин дӀалелийчхьана. Вай ца хилча, хьан бух ца хилча, хӀун дин лело гӀерташ ву? Цара хьан боху вай метте хьуна, мила ву иза? Хьан дуьйцуш ма ду хьуна, Дугинс хьан бохуш ма ду хьуна, муха хьан дера шаьш, и дин настоящийниг чу а тоьхна, хӀун дира шаьш? Оха чу бахийтина, хӀинца цкъа а царех нохчий хир бац бохуш Ӏаш бу. Муха дин шаьш уже дин даьлла, дегга дина шаьш уже, всё, нохчий уже, нохчий хир бац аьлла. Шайн майра а бойла, хьадийца ма дуй цара, муха дира шаьш. ХӀун дира шаьш. Ша вай кхузахь каждый кхуза умничать дан гӀерташ, государственный канал чу а хаийна, бамба чу а хаийна Ӏаш болу нах бац, цийсар хьабаьхкина суна. Умничать тоже там шлангами прикидываться деш, арабохур бу шаьш хеза ма-кхеттинехь Европе. Гучуйла йоьрш, коьрташ догӀур дуй, яра дийр дуй, догӀуьйтур ду шуьга иза коьрташ. шаьш цӀахь болуш санна, майралла кхузахь корталаш даха дезий, ерза дезий, 13 апостолов, Швецехь вовшах етталош, яра къегарчий. Ӏеларе хенаш, аша лебийр болу нах лебеш, хӀумаш лелийна. 1500 маьждиг дина хойшина. Цу чу шайн молланаш ховшабина, зарплаташ хӀоттийна царна. Цхьана меттехь деш дац. 17 тысяч квадратных километров яц вай цига территория. 1520 чем-то маьждиг ду-кх. Ши месяца четыре, ну, 1550 маьждиг ду-кх цига уже дин лаьтташ. 400 населённых пунктов яц. ДӀакхоьссича по три, минимум по три там на каждый.